เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอหน่อยสิโอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะทุกคนสวัสดีครับมันดูได้เลยใช่ไหมว่ามีคนมาแล้วจ้าสัญญาณมาแล้วจ้าขึ้น YouTube มาแล้วเย่ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่งาน I/O Extended นะครับวันนี้เป็น Viewing Party นะฮะก็เดี๋ยวก็จะมี Keynote ประมาณเที่ยงคืนแต่ว่าวันนี้เรามารวมตัวกันนะฮะ ไปด้วยพร้อมๆกันแล้วก็ตอนนี้มี GDE มาอยู่หลายท่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอเชิญแต่ละคนแนะนำตัวก่อนนะฮะเริ่มจากพี่ตีก่อนเลยครับพี่ตีครับสวัสดีครับจิรวัตรกรณวิทยาการครับน่ารักเรียบร้อยพูดน้อยเรียนเก่งจริงใจไม่ใช่นักเลง ชอบเสียงเพลงและดอกไม้ทั้งตัวก็มอบหัวใจให้กับ Firebase เพียงผู้เดียวครับผม สุดยอดครับผมจบแล้วผมไม่กล้าแนะนำตัวต่อเลยผมจะไปสู้พี่ตีได้ไงวะเนี่ยสวัสดีครับเอกครับผม Android GDE ครับผมไม่มีคำคมแบบพี่ตียาวๆขอโทษด้วยที่มันต้องผิดหวังที่คุณเบนเลยครับเบนหน้าค้างไปเลยครับเบนครับผมไม่มี GDE เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าอยากมาจอยครับผมอยากมาเป็นโค้ชเลยครับขอบคุณครับคุณเบนต่อที่คุณตั้งครับตอนนี้สวัสดีครับตั้งครับเว็บ GDE ครับ Web and Assistant GDE ครับแต่จริงๆไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ Assistant มาเป็นปีแล้วครับครับโอเคแต่บ้านคุณก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะที่เป็น Home Assistant นะมันไม่ใช่เกือบเว้ยมันสมบูรณ์แล้วมัน perfect แล้วสุดยอดสั่งเปิดแอร์แต่ว่าไฟติดแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเห็นเหมือนว่าในเว็บมันมีอะไรอัปเดตขึ้นมาหรือเปล่าครับมันเขียนว่าให้วอทเราลองเข้าไปดูได้แล้วแสดงว่าพรีมันเริ่มแล้วป่ะคุณโอจริงๆพรีเริ่มประมาณ 5:40 แต่เดี๋ยวเราลองเข้ากันไปดูก่อนคือผมอยากไปเดินเล่นในงานผ่านออนไลน์มากเลยเห็นเขาแชร์มาไปเดินเล่นกันมั้ยจริงๆแล้วไอ้ตัวเดินเล่นเนี่ยมันเคยเอามาใช้ตอนงานโคมเว็บซัมมิตไปแล้วทีนึงนะครับใช่แต่ว่าคนเล่นน้อยมากผมจำได้ผมเข้าไปแม่งมีแบบไม่ถึง100คนน่ะนั่งเล่นอยู่คุณตั้งลองเปิดแชร์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้กำลังหาอยู่ครับโอเคถ้าเราเจอตั้งเราสามารถทา PVP ในนั้นได้ไหมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เกม RPG คุณดูระหว่างนี้เรามาพิจิตรกันไหมว่าแบบว่าอะไรน่าจะเปิดตัวคืนนี้บ้างได้ครับก็แน่นอนครับ Android ตัวใหม่นะครับคุณเอกครับผมคิดว่าคืนนี้จะเปิดเป็นแบบเป็น DP ใช่ป่ะเอกเบต้าละเพราะว่า DP มาหลายเวอร์ชันละแต่ว่าปกติก็เขาจะชอบขยับมาเป็นเบต้าในช่วงงาน Google I/O นี่แหละอันนี้เดาได้ไม่ยากแล้วฝั่งเว็บน่าจะมี Android ขอโทษไม่เป็นไรต่อเลยก็ได้คิดว่าน่าจะมี Android Studio ตัวที่มันยังเป็น Arctic Fox อยู่อะที่เป็น Canary Build อยู่อะอันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะขยับมาเป็น Release Candidate ได้แล้วหรือยังคุณเบนมีอะไรเสริมเกี่ยวกับ Android ไหมครับหรือคนลิ้นจริงผมก็รอลุ้น Android 12 อยู่เหมือนกันว่าจะออกเป็นยังไงเพราะว่าเท่าที่เห็นข่าวก็ได้มีเรื่อง privacy ทั้งหลายอยากรู้ว่ามันจะมา adopt กันไงกันบ้างถ้าเป็นแบบ iOS ก็คือจะแบบเราก็จะลำบากกันหน่อยที่ว่าเปิดแอปขึ้นมาก็ต้องมี permission ขอ privacy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่า Android จะทำมาเป็นประมาณไหนขอเสริมเรื่อง Android อะครับคือบางคนไม่ได้ใส่ Android ไงจะงงว่าแบบ developer preview แล้วมาเป็น beta แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะคือของ Android แบ่งสเตจไงว่าแบบมันจะมี developer preview คือให้ developer ไปลองใช้ไปลองเทสเนาะไปอ่านด็อกไปลองดูนั่นนี่เพื่อดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แล้วพอมันเข้า state beta แปลว่า API มัน stable แล้วประมาณนั้นครับนั่นหมายความว่าแบบเรานักพัฒนาทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็คือเริ่มไปลงเพื่อลองใช้ได้แล้วผู้ใช้ทั่วไปก็ลองลงเวอร์ชันเบต้าเพื่อจะลองใช้งานจริงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือมัน stable ประมาณนึงกลับมาที่คุณตั้งครับสำหรับเว็บครับจริงๆต้องบอกว่าเว็บมันมันเปิดตัวมาเยอะพอสมควรแล้วในช่วง คือต้องบอกว่ามันเคยมีงาน Chrome Dev Summit เมื่อปลายปีที่แล้วเนอะแล้วมันก็เปิดตัวมาหลายฟีเจอร์แล้วแหละแล้วก็คิดว่าอันนึงที่น่าจะถูกพูดวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นDigital Goods API มันคือคอนเซปต์ว่าคุณสามารถไปดึงข้อมูลของ Google Play Store ผ่าน API บนเว็บได้เหมือนแบบไปดึงได้ว่าไอเทมนี้โดนซื้อไปแล้วหรือยังใน Play Store อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเรียกว่า Digital Goods API นอกนั้นส่วนใหญ่มันเป็น API ที่เป็นของMicrosoft อ่ะแบบพวกPWA ที่ล็อกแบบทำให้ run on login ได้หรือว่าพวกเปลี่ยนหน้าตา UI บนที่มันเป็น desktop อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ามันก็อาจจะพูดซ้ำก็ได้คือถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วอ่ะปีที่มันยังมีอยู่เนอะปีล่าสุดเนี่ยก็เหมือนรีพีทงานไอ้โคมเดฟซัมมิตเลยอ่ะไม่มีอะไรใหม่เลยเหมือนแค่พูดอีกรอบซึ่งโคตรน่าเบื่อเลยตอนนั้น จริงๆก็ Google I/O ปีที่แล้วมันโดนสคิปไปนะฮะก็ไม่มีงานจัดก็มาจัดปีนี้จริงๆเหมือนเรารอไป2 ปีแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบก็คือช่วงนี้มันยังเป็นโควิดอยู่ก็บางอย่างมันอาจจะยังแบบถูกเก็บเอาไว้หรือว่าบางอย่างอาจจะยังแบบเอามาฉายซ้ำอยู่ใช่ไหมครับทีนี้เห็นว่าบางอย่างยังมีอะไรที่น่าจะเป็นสิ่งใหม่แล้วก็น่าจะมีอัปเดตด้วยอย่างเช่นพวก assistant อย่างเงี้ยครับคุณตั้งคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าจะแบบผมว่า มีอะไร assistant คงเอาเรื่องทั้งปีเข้าไปขยายมากกว่าเพราะว่าในระหว่างปีก็มีการประกาศนู่นนั่นนี่มาเยอะสิ่งที่น่าสนใจคือในปีที่ผ่านมามันออกตัว Home Hub ตัวใหม่ออกมาซึ่งมีโซลิมาในตัวด้วยคราวนี้เนี่ยผมมีความเชื่อเล็กๆว่ามันน่าจะมีฟีเจอร์บางฟีเจอร์ที่จะถูกปล่อยในงานก็คือ launch ในงานเลยแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีไหมหรือก็แค่อาจจะบอกว่าเราขายแล้วนะจบอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่า Google จะมามุมไหนเหมือนกันแต่ถ้าเราสังเกตปีหลังๆ Google จะค่อนข้างขายของเยอะมันจะมีแบบพวกฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เช่น Subscribe เห็นว่ามันมีอะไรนะครับ Sleep Sense หรืออะไรที่เป็นวัดใช่ด้วยจริงครับพี่ตีบ้างไหมพี่ตีครับครับไฟเบสมีอะไรเขาคิดว่ามีอะไรจะมาขายไหมครับปีนี้ก่อนที่จะพูดถึงไฟเบสผมขอพูดถึง Android 12 หน่อยได้ไหมครับคือ Android 12 เนี่ยผมมีโอกาสได้ลงdeveloper preview 1นะครับไปแล้วนะครับกับเครื่องของภรรยาผมจะไม่ใช่เครื่องตัวเองเด็ดขาดนะฮะได้ลงที่เครื่องภรรยาผมเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเฮ้ย DP12 DP1 ของ Android 12นี่มันดีนะก็คือว่ามันไม่มีบั๊กที่ทำกระทบกับการใช้งาน Android แบบทั่วไปเลยก็คือใช้งานได้ดีเลยครับผิดกับปี2018ปีนั้นผมไปที่อเมริการ่วมกับคุณโอคุณเอกคุณตั้งแล้วผมก็ท้าทายในงานนั้นมากโดยการลงเบต้า1แล้วเป็นไงฮะจำได้พังเละเลยนะครับผมคือบั๊กกระจายมากจนแล้วความลำบากลำเค็ญของผมก็คือว่าผมดันไปทำ two factor authent อ่ะ two step authent อ่ะคือผมไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะกลับเข้ามาใช้งาน Android ผมได้อ่ะงานเกือบเข้าอ่ะผมไม่ได้แบบเปิด roaming ไง SMS ไม่ได้อ่ะล็อกอินไม่ได้อ่ะครับคุณสุดท้ายโชคดีที่แบบว่าตอนนั้นไปถอด two step login ที่เผื่อใครไปต่างประเทศแล้วเจอปัญหานี้นะคุณต้องพกแล็ปท็อปไปนะแล้วคุณsign in ในแล็ปท็อปคุณให้เรียบร้อยแล้วคุณไปถอด two step authent แล้วคุณก็จะใช้งานได้นั่นเป็นเวิร์กราวพี่ต้องบอกว่าไม่ควรอัพ developer preview ตอนไปต่างประเทศไม่ควรอัพ
คือมันรู้สึกว่าเขาประกาศบนเวทีลั่นแบบรู้สึกว่ามันมีพลังแล้วก็อยากจะลองมากไงอยากจะลองมากงานเข้าเลยกลับมาที่ Firebase ครับก็ Firebase ก็ตัวที่ใครได้ไปแอพพลายโปรแกรม Alpha เนี่ยหลายๆตัวจะเปิดในงานนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เขาโลเอาท์มาแล้วถ้าใครไปสังเกตFirebase Document หรือว่า Firebase Console เองเนี่ยจะเห็นเมนูใหม่ๆโผล่ขึ้นมาแล้วต้องลองแอบส่องดูเองนะครับซึ่งวันนี้ก็รอตื่นเต้นอยู่ว่ามันจะมีอะไรใหม่มากกว่านี้อีกแน่ๆเลยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าอีกนาทีนึงใกล้แล้วครับเดี๋ยวผมขอพัก ใครเข้าไอ้นี่ได้บ้างอ่ะใครเข้าตัวออนไลน์ใช่ไหม Adventure ใช่ไหม ตัว Adventure เราเข้าไม่ได้มันเริ่มป่ะเข้าแล้วมันหน้าดำไปเลยเพราะว่าตอนนี้ประตูเข้างานปิดอยู่ฮะเอาจริงๆมันจะเป็นโมเมนต์ที่ตอนที่เราไปที่งานแล้วก็ยืนมองอยู่หน้าประตูทางเข้าป่ะใช่ใช่คือต้องบอกว่าแก๊งพวกเราเนี่ยก็ได้ประจนภายใน I.O. มาติดกันหลายๆปีก็เอาตรงๆก็คิดถึงความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันความรู้สึกที่แบบไปยืนต่อคิวคือต้องไปก่อนวันนึงเพื่อไปเอาบัตรใน I.O. คิดถึงอาหารที่ตั้งชอบกินที่นู่นใช่ไหมใช่เฮ้ยแต่เราไปอ่านมาแล้วว่าอาหารมันมีความเป็นแคลิฟอร์เนียนน้อยมากเลยนะเพราะมันไม่มีอะโวคาโดเท่าไหร่เลยใช่เขาบอกมันมีสแตทว่าแบบคนแคลิฟอร์เนียต่อปีเนี่ยกินอะโวคาโดเฉลี่ยเดือนละ6 ลูกมั้งถ้าจำไม่ผิดต่อคนโดยสแตทใช่แม่งบ้ามากนี่มาแล้วพีโชว์ครับมาแล้วครับพีโชว์มีอะไรครับเสียงออกอันนี้มันเป็น watch party ในกลุ่มหรือมันเป็น public นะโอ้ที่เนี่ยว่าพับละเป็นพับดิเดี๋ยวมันกระตุกปะทุกคนเห็นจอมันกระตุกปะเดี๋ยวผมรีเช็คให้ได้ครับโอ้ปิดเสียงดีกว่าไหมแบบเบาเสียงโอเคนะเบาจริงเสียงควรจะเบาหน่อยอ่ะเพราะว่าเหมือนให้มันเสียงเป็นเสียงแบ็คกราวด์อะไรอย่างเงี้ยแต่กระตุกฮะมันกระตุกว่ะอันนี้แชร์จอแบบเลือกแชร์จอแบบไหนอ่ะเลือกเฉพาะบางหน้าต่างปะใช่เดี๋ยวหรือให้เครื่องคนอื่นแชร์ไหมครับพอดีเครื่องผมอาจจะแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ไม่ดีขนาดนั้นเดี๋ยวเราขอลองก่อนถ้าเครื่องเราไม่กระตุกก็โอเคตอนแรกว่ามันกระตุกแค่ในไลฟ์อย่างที่ผมเจอคือถ้ามันโปรแกรมบางตัวเวลาแชร์เฉพาะโปรแกรมอ่ะมันจะกระตุกมันจะบังคับให้แชร์ทั้งหน้าจอก็มีเช่น OBS เรามีจอเรามีให้เอกจะแชร์หรือให้เราแชร์ดีเรามีจอว่างจอนึงอยู่พอดีลงป่ะงั้นฝากตั้งแชร์ดีกว่าผมใช้จอเดียวเรามีจอว่างอยู่จอนึงพอดีบางทีผมใช้แล็ปท็อปนะไม่ได้ใช้เดสก์ท็อปแต่คอมเราไม่รู้จะไหวเปล่านะเพราะ CPU เราเต็มแล้วเหมือนกันโอเคไม่น่าไหวแล้วดูจากตั้งค้างไปแล้วคุณเอกครับ Android Studio มาพร้อมกับ M1 แน่ไหมครับรอบนี้มาไหมฮะจริงๆถ้ารอบนี้ก็มันจะอยู่จริงๆมันอยู่ในตัว Arctic Fox ก็เป็นเนาะถ้ามันจะซัพพอร์ตได้คานาลี15ซัพพอร์ตแล้วเฮ้ยทุกคนใครเดี๋ยวผมสตรีมให้คุณสตรีมน่ะคอมผมแค่เปิดจอนึงไม่กระตุกแล้วแบบสตรีมย้ายกระตุกไปเลยเชื่อเมื่อกี้ทุกคนนั่งดูตั้งค้างอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เปิด YouTube อีกสักครู่นะใครเอาไม้มาให้ตั้งหน่อยนะครับตอนนี้ทำไมฮะตั้งค้างครับผมเดี๋ยวเอาไม้มาสอยเดี๋ยวอันนี้เราสตรีมไปใน Facebook ด้วยปะโอ้โหหรือเราสตรีมไปในแค่ YouTube อย่างเดียวทั้งYouTube อย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สตรีมในเฟซเดี๋ยวลองเปิดกันในเฟซพี่ตีหน้าจอนุ้งเอกมาแล้วเอาไหมเข้าไหมอันนี้ก็ได้เข้าไปที่เพจแล้วก็ไลฟ์ผ่าน OBS เข้าไปที่เพจลื่นกว่าว่ะลื่นกว่าลื่นกว่าว่ะเอกช่วยคอมมานด์บวกให้หน่อยคอมมานด์บวกได้พี่แป๊บนึงผมก็กดฟูลสกรีนดิพี่ได้ป่ะไม่น่าจะไม่ได้ป่ะน่าจะลองดิ
ได้ครับถ้าฟูลสกรีนแล้วผมจะดูยังไงอะพี่ผมจะดูกล้องคุยกับพี่ไง อ้าวเกมมีจอเดียวเหรอ ว่ะ ใช่จะเป็นจอเดียวที่เป็นจอเดียวด้วย เอกก็เสียสละ อ๋อ ดิปิดหน้าจอตัวเองแล้วก็สตรีมอย่างเดียวสตรีมจอ I/O อย่างเดียว โอ้พี่มันผมคุยกับกำแพงอ่ะ อย่างเงาอ่ะ แต่ลื่นขึ้นเยอะลื่นขึ้นเยอะ อือฮึไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องมาสตรีมให้ไหม ได้ เนี่ยอันนี้ลื่นแล้วนะอันนี้ลื่นแล้วนะ สักครู่ อันนี้เสียงไม่ออกใช่ไหม โอ้ ลื่นกว่านี้ก็ต้อง เสียง เท เสียง แป๊บ เข้า ลง ป่ะ พื้นละ ถ้าเสียงไม่เข้าเดี๋ยวจัดให้ เอกร้องแทนผู้หญิงคนนี้เลยร้องออกมา ได้ เดี๋ยว โยนละมาให้นะพี่ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยว forward เสียงมาให้ครับหล่น เดี๋ยวต้องบอกว่า อันนี้มันเป็นเหมือนทำเนียมใน I/O หน่อยๆเนาะที่ตอนก่อนเปิดงานเขาจะเอามาเล่นใช่แล้วเนี่ยน่าจะตั้งแต่2019แล้วมั้งที่แบบจะเป็น machine learning driven คือเหมือนกับเพลงนี้จะถูก compose โดย machine learning แล้วเขาจะมาเล่นสดให้เราฟังกัน ตอนนี้มีคนดูเกือบประมาณ60 กว่าคนนะฮะสวัสดีทุกคนที่ทางตามาดูไลฟ์แล้วก็ร่วมกันกับพวกเรานะมีหน้ามาเต็มเลยครับในคอมเมนต์ ลองฟังเสียงหน่อยว่าได้ยินไหม ได้ยิน มาแล้ว โอเคได้ยินแล้วนะ มาแล้วครับ โอเคครับ อันนี้ เอกช่วยทำเสียงเหมือนผู้หญิงคนนี้หน่อยดิ ผมว่าพี่ตีน่าทำเก่งกว่าขอโทษทีพี่ เอาเบนเชิญท่อนนี้เลยครับ ยากเลย คือผมจะเล่นมุกแต่ว่าผมกลัวว่ามุกที่เล่นมันจะไม่ควรเล่นที่นี่ อันนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขาไลฟ์ที่ออฟฟิศใหม่ปะหรือมันยังไม่เสร็จนี่ออฟฟิศใหม่ใช่ปะ เราว่าน่าจะเสร็จแล้วนะยังไม่เสร็จหรอก เหมือนจะยังนะไม่นั้น Google ก็คงต้องพูดอะไร something นั่นแหละ เราเดาว่าถ้าเกิดเสร็จก็คงเปิดตัวในงานปีนี้ถ้าไม่เสร็จก็ปีหน้า ต้องเล่าเรื่องออฟฟิศใหม่ก่อนไม่รู้ว่ามีออฟฟิศใหม่ พี่ติครับโอ้อยากให้พี่ติช่วยไลฟ์ Facebook หน่อยครับโอ้ถามว่าไลฟ์ยังไง ไม่ถึงเปิดจอ Facebook ของพี่ตีใช่ป่ะแล้วพี่ตีก็เล่น Facebook ให้ดู ใช่คนเลว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใช่ผมก็กำลังศึกษาอยู่ ผมชอบไปตัวข้างหลัง4 ตัวว่ะ มีความน่ารัก เรารู้สึกว่าเวลามันมีมัสคอตอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเอามาเล่นเยอะนะมันมีปีนึงที่มันมีมัสคอตที่มันเป็นตัว I กับตัว O ตอนแรกก็คิดว่าจะมีแบบมีซีนมากกว่านี้ในงานก็มีแค่ในวิดีโอกับเอามาขายสติกเกอร์ทำ2 อย่างจำได้พอปีต่อมาก็เปลี่ยนมาสคอตตัวเก่าก็ไม่มีใช้อีกเลยก็ไม่มีอย่างอื่นปะก็มีแค่มาสคอตธรรมดาดูนะครับ เดี๋ยวผมระหว่างนี้เดี๋ยวผมเซตคอมเครื่องให้จะได้ไม่กระตุก จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่กลุ่มนักพัฒนาไทยที่ไปในงาน I/O ครับเพราะว่าเราจะไปสอยตัวตุ๊กตา Android ฟิกเกอร์กันไปเยอะอ๋อใช่มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่นั้นจะเอาขึ้นมาให้ดูเลยโอ้ครับพี่ติจะบอกโอ้ยังไงดี ในโอเคเดี๋ยวพี่ติบอกในห้องลับของเราเฮ้ยห้องลับแชทแชทของตัวระบบไลน์วันนี้คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับสามารถขอเพลงได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์แต่เขาไม่เล่นให้ใช่ไหม
พี่เอกไอตัวข้างหลังมันชื่อว่าบล็อกโอเปร่าครับ มันมีชื่อด้วยโอเค เดี๋ยวเราขอลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์หน่อยเรารู้สึกว่าโคมน่าจะกินแรมเราหนัก รบกวนโอเอา ครับ เอาอีกจอขึ้นนะพอดีผมเอาขึ้นเข้ามาให้เดี๋ยวรอสักครู่ หมายถึงให้ผมเอาอีกจอหนึ่งเปิดเลยใช่ไหมครับ ใช่แต่รอสักครู่กำลัง อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ อีก9 นาที ตั้งเราว่าอันนี้มันเล่นอยู่ที่แฮงก้าของ Google มันจะมีแฮงก้าอยู่ ที่เอาไว้จัดพวกงานอีเวนต์แบบสตาร์ทอัพหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เปิดตัวพวก Google Product บางปี จำได้เอ้ยโอ้เดี๋ยวเราจะออกฝากสลับเอาอีกจอนึงขึ้นหน่อย ได้ แป๊บ ครั นึ บ ง ได้ครับ ผมก็แอบสงสัยว่าทำไม Google Chrome ของคุณเอกเนี่ยหน้าจอ Google I/O ถึงเป็นสีดำนี่ไปเปิดแฟลชที่มันเป็น Dark Mode นะสิ อ๋อใช่แสบตาพี่ สุดยอดนะฮะอันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งที่เผื่อผู้ชมกำลังดูอยู่นะฮะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนคุณเอกนะฮะเข้าไปง่ายๆสุดก็คือเข้าไป Google แล้วก็บอกว่า Dark Mode Google Chrome นะครับผม แค่นั้นเองนะเดี๋ยวมันจะบอกให้ไปเปิดแฟลชตรงไหนเองนะฮะอีกอันนึงที่ผมชอบตอน Google I/O ผมมีโอกาสได้ไปตอน2018นะครับก็คือเขามีแจกของด้วยปี2019เขาแจกของมาฮะบนเวทีแจกปี2018นี่เขาให้เล่นเกมไงให้เล่นเกมเพื่อจะได้วันแรกอ่ะถ้าเกิดไม่เล่นเกมก็จะไปเอาวันที่2อ่ะอ๋อจำได้ไหมฮะจำได้2018มันเป็นคล้ายๆ ป๊อปฮันป่ะครับใช่ที่เราก็ไปทีละส่วนไปโซนดอกไม้ไปโซนนู้นโซนนี้อันนั้น19ป่ะฮะหรือว่าอะไร19ผมจำได้ว่าเขาแจกกับดื้อๆหรือเปล่าที่แจกไอตัว Nest Mini อ่ะ Google Home Mini ใช่ไหมอ๋อเป็นของแจกที่ไม่มีใครอยากจำหรือจำไม่ได้อะ เป็นปีที่ทุกคนทราบที่สุด จำได้ว่ามันแจกโฮมมินิติดกันแบบมันมีปีนึงป่ะที่เราไปได้ Google Desktop มาจากงานอะไรสักงานหนึ่งแล้วก็มาได้ที่นี่ที่เฟซใช่ไหมเหมือนมันได้แบบคือปีนั้นจำได้ว่า Google Home แบบเต็มบ้านนะคือแจกกูขนาดนี้เลยเหรอวะคือแบบจำได้ตั้งโพสต์บนอยู่เรื่องนี้ จริงๆไปน่าจะไปวางที่แบกระเด็นแถวเจขายได้เลยนะตอนนั้นตั้งอ่ะ แต่สุดท้ายก็เหมือนแบบด้วยความที่มันใช้เยอะพอดีก็กลายเป็นว่าพอใช้ในบ้านพอดีควรเปลี่ยนจอให้หน่อยมันมีขับเข้ามาแล้วก็เอาจอขึ้นทีครับตัวนั้นจะได้ตอนนี้ผมเตะออกเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมปิดจออีกจอนึงก่อนได้ยินเสียงอยู่ไหมถ้าแจ๋วยังได้ยินเสียงอยู่แต่ผมลองโอ้อันนี้อย่างลื่นเลยได้ยินเสียงอยู่ไหมแจ่มครับเสียงหายหรือว่าเสียงหายครับผมเสียงหายงั้นลอง
ครูครับเดี๋ยวปิดแชร์จอแป๊บหนึ่ง ผมปิดแชร์จอเหรอครับโอเค แชร์จอตัวเครื่องนั้นสักครู่ ได้ เดี๋ยวเสร็จให้ เอาออกรีโมทโอเค โอเค สักครู่ครับ จริงๆแล้วเซสชั่นนี่เรามีทั้งหมด3 วันใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นเวลากลางคืนหมดเลย แล้วก็ ใช่ คีโนตกลางคืนหมดเลย แต่ถ้าเราดูในเอเจนดาเนี่ยมันจะมีรีแคปซึ่งเขาจะพยายามเป็นรีแคปอีกไทม์โซนหนึ่งประมาณบ่าย 3บ่าย 4อะไรเงี้ย5 โมง 6 โมงเย็นซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะมีรีแคปไว้ทำไมใช่ไหมเพราะเดี๋ยวจบตอนเที่ยงคืนตอนตี 3มันก็จะมีเซสชั่นโผล่ขึ้นมาอยู่ดีจริงๆก็ดูได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าเขา คือจริงๆ แบบ ยังไม่รู้เลยว่าเซสชันอ่ะจะโผล่เหมือนแบบสมัยตอนไปต้องได้ไปดูที่ I.O. หรือเปล่าที่แบบนั่งแบบพอเหมือนตอนแรกดูเหมือนมีเซสชันน้อยๆแต่พอคีย์โน้ตจบปุ๊บแม่งแบบเซสชันโผล่ขึ้นมาเต็มเลยคือปกติแล้วเนี่ยต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าเซสชันเนี่ยมันมักจะซ่อนเอาไว้ เพราะว่ามันมีอย่างบางปีเนี่ยมันเป็นเซสชันที่รีเลทกับโปรดักที่จะ announce มันก็กลัวจะลีก่อนงานคราวนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็จะดูเหมือนมันมีเซสชันโหว่ๆเช่นในช่วงเวลานั้นทำไมมีอยู่แค่เซสชันเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหรือแบบ2เซสชันแต่ในความเป็นจริงแล้วพอเขา announce ทุกอย่างเสร็จเขาก็แบบเปิดเซสชันเพิ่มอะไรเงี้ยเหมือนแบบเข้ามาโชว์เพิ่มอะว่าแบบเนี่ยมาดูต่อได้นะอะไรเงี้ยมาฟังเรื่อง development ได้นะแต่นั้นมันก็ต้องมีเคสที่เปิดของใหม่ๆจริงๆนะโดยปกติแล้วแต่ถ้ามองตอนนี้ครับพี่ดิสำหรับปีนี้เขาหลังจาก Developer Keynote นะครับเขาจะเปิดเซสชั่นให้ไปดูแบบ on demand ได้ใน YouTube ได้เลยนะฮะในตามหน้าของ I.O. ก็ได้หรือ YouTube ก็ได้คือตอนนี้เขาเซตพรีเมียร์ไว้หมดแล้ววิดีโออ่ะคือหลังจาก Developer Keynote จบปุ๊บนะเซสชั่นแต่ละสายเนี่ยมันจะออกมาหมดเลยให้เราไปเลือกดูตาม on demand ได้เลยแต่ว่ามันจะมีเส้นหลักที่เป็นไลฟ์อยู่เส้นหนึ่งอ๋อโอเคแต่ก็ไม่รู้ว่า on demand จะเพิ่มไหมนะเพราะว่าถ้ามี product ที่มันยังไม่ announce ใช่ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเปิดAndroid 12 จริงๆเนี่ยก็คงจะมีเซสชัน What New in Android 12 ตามสูตรแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเซสชันนั้นอยู่เซสชัน What New in Android 12อ๋อครับรบกวนเช็คให้หน่อยว่าไมค์อีก account นึงผมเปิดอยู่ปะไม่หรอครับไมค์ของอีกอันนึงเรารอขึ้นมาดูก่อนนะครับรอขึ้นมาก่อนไม่รู้ว่าถ้าไม่ขึ้นมันจะไม่มีเสียงปะแต่มันคิดว่าน่าจะมาแล้วครับเสียงมาไม่เราไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมตอนเนี้ยได้ยินบางๆไม่รู้ว่าเสียงจากไหนได้ยินบางๆใน YouTube ไม่ได้ยินใช่ไหมมาอยู่นะครับมาอยู่นะพี่เอกลองมิวใน Safari ดูเดี๋ยวทำไมประเด็นคือผมเองไม่ได้ยินงงไหมถ้าอย่างเงี้ยทุกคนได้ยินเสียงของในวิดีโอมันเป็นเสียงจากเครื่องเอกหรือเปล่านั่นแหละประเด็นไม่เสียงไม่ได้สะท้อนเข้าไมค์เสียงไม่เหมือนกับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เสียงไม่ออกครับพี่เสียงวิดีโอไม่ออกใช่เสียงวิดีโอไม่ออกคือเราอีกaccount นึงเข้าไม่รู้ว่ามันมิวไมค์อยู่หรือเปล่าครับงงไหมงั้นเดี๋ยวฝากเอาจอลงก่อนได้ครับแต่เราเหมือนได้ยินเสียงเพลงนะไม่ใช่ว่าเปิดไว้คนละแท็บกันใช่ไหม ผมไม่ได้เปิดผมไม่มีข้างบ้านเปล่าข้างบ้านได้เหรอพี่อีก1 นาทีนะคุณเอกจบแล้วโออยู่ไม่งั้นผมเอาเครื่องเดิมขึ้นก็ได้นะเอาเครื่องเดิมขึ้นก่อนไหมคุณเอกได้ครับเอาเครื่องเดิมขึ้นมาเลยครับได้เลยนะครับเปล่าเครื่องผมแล้วคุณก็ลด resolution ก็ได้มันจะได้ไม่แบบเอาคุณเอกทำเวลาครับ1 นาทีครับผมกดดันดันจัด10 วิสุดท้ายครับคุณเอกใจเย็นดิพี่
เขายังไม่เข้าดาวน์ใช่ไหม ผมกำลังจัดรายการอยู่พี่ เฮ้ยผมขออ่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ยตอนนี้ สักครู่ Thank you soได้ยิน much ยัง to Lab Opera for performing with us. ได้ยินครับได้ยิน You're all beautiful. ได้ละ โอเค Thank you to Google Arts งั้น and เดี๋ยวผ Culture ม for แช having ร์จอ us. อันนู้นให้ And we just hope you have a wonderful I/O. Thanks. เริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยใจเย็น เริ่มแล้ว ไม่นะ Please remember to fill out your evaluation form and leave it at the collection bin in the back of the room. Yeah, that's a big help for people to figure out just how bad our talk was. Yes, we do have a limited supply of CDs. It's great to be here. I'm going to be talking to you today about HTML5. Nothing brings joy to my heart more than robotic androids dancing and ได้ singing. ไหมเอ่ยได้ยินกันไหมเอ่ย Good morning. This is Google I/O. I am thrilled to be At here. the Shoreline Amphitheater. This is the coolest thing. Excited about the future and what's coming. You can build with the community. We want to give you the tools to create entirely new technological capabilities. This is the tattoo. Good, right? There's always endless discoveries. It's great to have a platform you can get the new outcomes. Things previously thought to be impossible Finally, I'm here. may in fact be possible. I hope you all find some inspiration to keep building for everyone. เขาจัดตรงสวนเลยอ่ะ เฮ้ย ใช่ปะสวนตรงกลาง ใช่ Good morning, everyone. It's great to be back at I/O. We are coming to you live from our campus here in Mountain View. Of course, it's not quite the same without our developer community sitting here in person. It's another reminder of the times we are living in. The pandemic has brought us together in a shared experience for more than a year. But now we are seeing that common experience diverge. In some places, people are beginning to live their lives again as cases decline. Other places like Brazil and my home country of India are going through their most difficult moments yet. We are thinking of you and hoping for better days ahead. COVID-19 has deeply affected every community. It's also inspired coordination between public and private sectors and across international borders. At Google, we launched products and initiatives to help one another through this time, to help students and teachers continue their learning from anywhere, to help small businesses adapt and grow, and to get emergency relief and vaccines to communities in need. We work closely with many nonprofit organizations around the globe, and you can go to the link behind me to support their excellent work. At Google, the most fundamental way we help is by providing access to high-quality information. Authoritative information from 170 public health organizations around the world, including the CDC, the FDA, and the WHO. We're also focused on helping people find accurate information about vaccines, including the hours and locations for vaccine sites in many countries on Google Maps and search. COVID-related information has been viewed hundreds of billions of times across our products and platforms. It continues to help people make decisions and keep their families safe. I/O has always been a celebration of technology and its ability to improve lives. And I remain optimistic that technology can help us address the challenges we face together. So in that spirit, let's get started. At Google, the past year has given renewed purpose to our mission to organize the world's information and make it universally accessible and useful. We continue to approach that mission with a singular goal, building a more helpful Google for everyone. That means being helpful in moments that matter. And it means giving you the tools to increase your knowledge, success,
health, and happiness. Sometimes it's about helping in little moments that add up to big changes. Recently, we added 150,000 kilometers of bike lanes in Google Maps. We're also introducing 2 new features. First, new eco-friendly routes. Using our understanding of road and traffic conditions, Google Maps will soon give you the option to take the most fuel-efficient route. At scale, this has potential to significantly reduce car emissions and fuel consumption. Second, safer routing. Powered by AI, Maps can identify road, weather, and traffic conditions where you're likely to have to suddenly brake. We aim to reduce up to 100 million of these events every year. อันนี้เคยประสบเลยนะทางสั้นแต่ขึ้นเขาใช่ไหมเบนที่เราเดินขึ้นเขากันทางสั้นชิบโป่ง Sometimes it's about helping in the big moments, like helping 150 million students and educators keep learning over the last year with Google Classroom, or keeping students connected with affordable laptops. Chromebooks are now the #1 device globally in K-12 education. In Japan, 40% of local governments chose to deploy Chromebooks to every child in grades 1 through 9. And here in California, we worked with the Department of Education to provide thousands of Chromebooks to students in need. One of the biggest ways we can build a more helpful Google for everyone is by reimagining the future of work. We have seen work transform in unprecedented ways, and it is no longer just a place. Over the last year, offices and coworkers have been replaced by kitchen countertops and pets. With so many people now working from home, access to collaboration tools has never been more critical. In 2006, we introduced Docs and Sheets to help people to collaborate in real time. A year later, we added Google Slides. All of this is now part of Google Workspace, which builds on more than 15 years of creating ways to work together. Today, we are announcing a new experience in Google Workspace to enable richer collaboration. We call this Smart Canvas. And to tell you more, here is Javier. น้องทำให้เหมือนในงานดิเราต้องตบมือด้วย Thanks, Sundar. And good morning, everybody. With Smart Canvas, we're bringing together the content and connections that transform collaboration into a richer, better experience. For over a decade, we've been pushing documents away from being just digital pieces of paper and toward collaborative, linked content inspired by the web. Smart Canvas is our next big step. Let's see how a distributed team uses Smart Canvas to plan an important marketing campaign. The launch date is just 2 months away, so Adu starts a document and quickly adds a brainstorm table. With app mentions, he pulls in the right people and generates a checklist to assign action items. These simple actions connect the team's plan to people, dates, and tasks, making their collaboration richer and more effective as they drive toward their launch. Now that he's shared the document, everyone starts dropping in their ideas. As they continue to brainstorm, the assisted writing feature suggests that they change the word chairman to chairman in the document. ดูเหมือนปีนี้จะมาในทีม work from home ล้วนๆเลยนะ New assisted writing capabilities in Google Workspace offer suggestions so you can communicate more effectively. จะไม่มี product launch เลย Not only are we helping with language suggestions, we're also making it easy to bring the voices and faces of your team directly into the collaboration experience to help them share ideas and solve problems together. Up to now, Adu and his team have been collaborating in the doc and scheduling separate Google Meet calls to review their progress. But starting today, you can easily present the doc, sheet, or slide you're working on directly into a Google Meet call. Now Adu can join his colleagues with just one click. And this fall, we're excited to bring Meet directly into docs, sheets, and slides for the first time.
This will enable teams like Adoos to actually see and hear each other มันบิว while อิน they're เข้าไปใน collaborating. ตัวโปรแกรมได้เลย Now, they'll never skip a beat. And to keep that collaboration flowing in the meeting, แต่ตอนนี้ที่เรา the อยากได้ team คือ used the new เวลา responsive คุย voting Google Meet table อยาก to เห็นจ see อ which ideas for the campaign เคย are ใช้ the สลัก most ใช่ป่ะ popular. เราจะเขียนจอไฮไลท์ได้เวลาคุยกัน With all the progress they've made together, Adoos initial document has evolved into a highly interactive, always up-to-date, actionable plan. And the team stayed connected every step of the way. That's the power of Smart Canvas. 2 months later, it's time to launch the new campaign. Adu and his team are joining from offices, from home, and everywhere in between, connecting across time zones and continents. To help both office and remote teammates remain an equal part of the conversation, no matter where they are, we're launching Companion Mode in Google Meet. ผมหิวอ่ะ Companion Mode gives each of Adu's teammates in the office their own video tile, so they can stay connected to their remote colleagues and everyone can participate in polls, chat, and Q&A in real time. Companion Mode is coming to Google Meet later this year. Teammates can also be heard wherever they work with noise cancellation powered by the best of Google's AI. สักที And machine หลัง learning จาก in กูกับ Google พีแม่ง Meet เสียงลมเข้ามา automatically adjusts camera zoom and lighting, ensuring that everyone can be seen across all environments. ปรับแสง We've ให้ด้ว also ย made it easier to customize views and share content so teams can focus on what matters most in the moment. This means that when Adu presents to the rest of his team, he can easily arrange people's faces to gauge their reactions while staying focused on his content. And his colleagues across the globe can follow along with live captions, even translations, into their native languages. When Adu finishes his presentation, he doesn't feel separated by time zones or languages or the devices his team is using. Instead, with Google Meet's immersive experience, he feels connected and in the moment. คือเข้าใจได้นะว่าเขาน่าจะขาย workplace เป็น With หลัก Smart Canvas and these powerful enhancements to Google Meet, we're transforming collaboration in Google Workspace to help people succeed at work, at home, แต่ and จ in ริ the งๆก็ classroom. พูดไม่แปลกใจนะเพราะว่าตัว Previously, Google Product the fully ที่มันเป็น integrated แบบ experience in Workspace Google อะไรเงี้ย Workspace มัน was เข้าถึง available ง่ายนะ only to our สำหรับยุคเนี้ย customers, คน but it will เข้าไป soon ทำ be อะไรมัน available ก็ to สะดวก everyone, อะ from college students to small businesses to friends and neighbors wanting to stay connected and get more done ผ together. มซื้อแค่ Stay tuned for more Chromebook details in the coming weeks. เพราะเขาทำงาน And ที่อ now, อนไลน์อ่ะ I'll hand it คือ back คน to ที่ Steve. ทำงานเปเปอร์อะไรเงี้ยมันก็แบบสะดวกเลยนะเราเวลาแบบเซตอัพมันไม่ต้องเซตอัพเนี่ยปัญหาคลาสสิกอ่ะคือถ้าแบบเราใช้ Chromebook โอ้โหจริงๆตัว place release Thanks, ที่ Javier. Google ส่งให้ Those were exciting แบบมัน examples เห็น of แบบ how computer Gmail science เวอร์ชัน and ใหม่ AI can make เหมือน us จะเป็น more Gmail helpful ที่มี detail across มาก our products. Google Search was built on the insight that understanding links between web pages leads to dramatically better search results. We've made remarkable advances over the past 22 years, and search helps billions of people. And to improve search even further, we need to deepen our understanding of language and context. To do this requires advances in the most challenging areas of AI. And I want to talk about a few today, starting with translation. We learn and understand knowledge best in our native languages. So 15 years ago, we set out to translate the web, an incredibly ambitious goal at the time. Today, hundreds of millions of people use Google Translate each month across more than 100 languages. Last month alone, we translated more than 20 billion web pages in Chrome. With Google Assistant's interpreter mode, you can have a conversation with someone speaking a foreign language, and usage is up 4 times from just a year ago. While there is still work to do, we are getting closer to having a universal translator in your pocket. At the same time, advances in machine learning have led to tremendous breakthroughs in image recognition. In 2014, we first trained a production system to automatically label images, a step change in computers' understanding of visual information. And it allowed us to imagine and launch Google Photos.
Today, we can surface and share a memory, reminding you of some of the best moments in your life. Last month alone, more than 2 billion memories were viewed. Image recognition also means you can use Google Lens to take a photo of a math problem. Wish I had this when I was in school. เดี๋ยว Lens is used more than 3 billion times each month. We can now be as helpful with images as we are with text. Machine learning has also improved how computers comprehend and communicate with human voices. As Javier shared, that's why we can caption conversations in Google Meet, and why live caption on Android can automatically caption anything running on your smartphone ผมชอบอัน locally. นี้คือแบบ It generates เมื่อก่อนแบบช่วงที่แบบเราไป 250,000 hours BTS อะไรอย่าง of งี้ใช่ไหม captioning ไม่อยาก every เปิด day. เสียงไงเอาบางคลิปมัน Breakthrough technology from เราก็เปิด DeepMind called WaveNet ไลฟ์แคปชั่นเอา increased the quality of computer-generated speech, leading to more natural and fluid interactions. WaveNet allowed us to create and deploy 51 voices across Google Assistant. Together, the advances in AI I just spoke about across translation, images, and voice improve the search experience for billions of people. They also enabled us to make a huge leap forward in how computers process natural language. In 2017, we first introduced the world to transformers, a novel machine learning approach for better natural language understanding. นี่ผมกำลัง Transformers นั่งไล่ became ดู the foundation for ข่าว many หรือ other อะไร breakthroughs, บ้าง like AlphaFold and BERT, ส่วนผม which กำลัง we introduced นั่ง in รีเฟรชหน้า 2019. Android 12 กับ Google Store BERT considers the full context of a word แต่เมื่อกี้ by มาแล้ว looking นะ at the words that come Flutter before and after, จริงเหรอ leading to one of our Flutter ปล่อย most ตอนที่ significant Google quality Play improvements เมื่อกี้เลย across Google search, and enabling us to respond to queries with more helpful answers. In this case, realizing that the question was about parking on a hill without a curb. We have revolutionized the ability of เฮ้ย computers to understand ผ natural มชอบ language. หน้าเว็บ Android Yet, despite ตัวใหม่ the incredible power of computers, มาแล้วเหร there อ are still มัน moments มัน like ปรับ this. มันปรับดีไซน์ใหม่ Sorry, I don't understand. ลองเปิดดู This is because language is แล้วก็ชอบ endlessly มันจะมีแบนเนอร์ complex. ข้างบนเลยว่าแบบต We อนนี้ use it I/O to tell 2021กำลังเริ่ม stories, crack jokes, and share ideas. We continuously pull from concepts we've learned over the course of our lives. The richness and flexibility of language make it one of humanity's greatest tools and one of computer science's greatest challenges. If someone asks me if the temperature in the room is okay, and I say I'm freezing, they know that I'm very cold, not literally freezing. Or if someone says, "What's the weather like today?" I don't respond, "It's 70 degrees, sunny, and a 12% chance of rain." I'd probably say, "It's starting to feel like summer. I might eat lunch outside." Sensible responses keep conversations going and allow them to end up in a completely different place from where they started. Even if I began by talking about the weather, we may end up talking about football. Today, I'm excited to share our latest breakthrough in natural language understanding, Lambda. It's a language model for dialogue applications, and it's open domain, which means it's designed to converse on any topic. And while it's still in research and development, we've been using it internally to explore novel interactions. For example, say you wanted to learn about one of my favorite planets, Pluto. Lambda already understands quite a lot about Pluto and millions of other topics. Let's listen to a conversation the team had with Pluto a few days ago. I'm so curious about you. I sense your excitement. Ask me anything. Tell me what I would see if I visited. You would get to see a massive canyon, some frozen icebergs, geysers, and some craters. It sounds beautiful. I assure you it is worth the trip. However, you need to bring your coat, because it gets really cold. I'll keep that in mind. Hey, I was wondering, have you ever had any visitors? Yes, I have had some. The most notable was New Horizons, the spacecraft that visited me. That must have been exciting.
Wow. The team that created New Horizons was very excited to see me. I also sent them back a picture of myself since I had not been seen up close before. That's so great. What else do you wish people knew about you? I wish people knew that I am not just a random ice ball. I am actually a beautiful planet. Well, I think you're beautiful. I am glad to hear that. I don't get the recognition I deserve. Sometimes people refer to me as just a dwarf planet. Don't let it bother you. You're amazing. Thank you for the kind words. I appreciate it. Thanks for talking with me. อาศัยออก Anytime, I am always open for people to chat. I hope you have a great day. ไม่รู้ว่า in the real world ไม่จะขนาด มันแอปสำหรับเราเลยนี่นะ I spent some time with my son conversing with Pluto. It's magical. We had a lot of fun learning about space together. Let's break down what made it feel so natural. First, learn concepts. As you saw, the model talked about the New Horizons spacecraft and the coldness of space. Lambda synthesized these concepts from its training data. These concepts were not hand-programmed in the model. Because none of the responses were predefined, Lambda answered with sensible responses, keeping the dialogue open-ended. Natural conversations are generative, and they never take the same path twice. And Lambda is able to carry a conversation no matter what we talk about. You can have another conversation without retraining the model. Let's see what happened when we talk to a paper airplane. What's it like being thrown through the air? It's quite the experience, actually. The wind blowing against you, and the trees flying past are quite the sight. You never know where you'll land either. What's the worst place you've ever landed? That would have to be in a puddle. I was just barely still intact, so I was stuck there for a few minutes. It was quite annoying. Oh, that sounds awful. Were you able to fly again? Thankfully, I was. I had a few minor injuries to my wing, but you can't really tell unless you know what to look for. What's the secret to a really good paper airplane? Well, my good friend, I must first ask you to specify what you mean by good. Some may think it's how far it goes, some may think it's how straight it goes, and some may think it's how flat it lands. So what do you think? ตอบยากแล้ว I care the most about distance. Then I would have to say a nice wide wingspan is what you'll want. Also, the paper needs to be really firm. What's the farthest you've ever flown? I've flown over about 1,500 feet. The wind was perfect that day. Wow, that's really far. That must have been quite a throw. It was. I was actually thrown from a hot air balloon, believe it or not. That's so cool. What did the world look like from out there? It's actually a lot different than it looks from the ground. The world is so large with its vast oceans and mountains. It really puts things into perspective. Yeah, it's important to keep perspective. Hey, I'm wondering, do you have anything you want to share with the people that are watching at home? I do. I just want them to know that if the wind is perfect and you're made of the right materials, you can go absolutely anywhere. What? ก็ใช่แหละ ก็ถูกวันนี้ เอาสองตัวมาคุยกัน It's really impressive to see how Lambda can carry on a conversation about any topic. It's amazing how sensible and interesting the conversation is. Yet, it's still early research, so it doesn't get everything right. Sometimes, it can give nonsensical responses. มันจะมีตุ๊กตาฉลามมีเกียร์ Imagining ป่ะ Pluto doing flips or playing fetch with its favorite ball, the moon. Other times, it just doesn't keep the conversation going. ถ้าเราให้มันเลิร์นการเป็นคนคนหนึ่ง At ขึ้นมา Google, we've been researching and developing language แต่ models จริงๆ for เข้าใจ many ว่าการที่ years. เขา approach เป็นเครื่องบินกระดาษ มัน We ก็ have focused on ทำให้ ensuring เรารู้ Lambda สึกว่า meets ไม่ our incredibly ไม่น่าก high ลัวประมาณ standards นึงนะมันดู on เป็นสิ่งที่ fairness, แล้วก็ไม่รู้ว่า accuracy, แต่ไม่รู้เลยว่าขอบเขต and ขอบเขตมัน privacy. คืออะไรขอบเขตใน So การ from คอนเท concept กต์ของการ all the คุย way to การเรียน design, รู้ของมันคือระ we ดับ are ไหน making sure it's developed เมื่อกี้ consistent ใน with our AI ใน principles. ใน Twitter มีคนบอกว่าแบบ it's We scary believe Lambda's natural conversation capabilities have the potential to make จริงก็สแก information แหละเพราะว่าเราคุยกับเครื่องบินก computing ระดาษคือไม่รู้จะกลัวกับคนที่คุยหรือกลัวจะกลัวเครื่องบินกระดาษดี
we look forward to incorporating better conversational features into products like Google Assistant, Search, and Workspace. We're also exploring how to give capabilities to developers and enterprise customers. Lambda is a huge step forward in natural conversation, but it is still trained only on text. When people communicate with each other, they do it across images, text, audio, and video. So we need to build models that allow people to naturally ask questions across different types of information. These are called multimodal models. Let's say we want a model to recognize all facets of a road trip. That could mean the words road trip written or spoken in any language, images, sounds, and videos, and concepts associated with road trips, such as weather and directions. So you can imagine one day planning a road trip and asking Google to find a route with beautiful mountain views. Wow. You can also use this to search for something within a video. For example, when you say, "Show me the part where the lion roars at sunset," we will get you to that exact moment in a video. It's still early days, but later on in the keynote, you'll hear from Prabhakar about the progress we are making towards more จริงๆผมชอบ natural งานนี้อย่างหนึ่งนะ and คือมันไม่ intuitive ได้เป็น ways แบ of บ interacting with search. production raw อ่ะTranslation, มันคือแบบไลฟ์จริงๆอ่ะ image recognition, สัง voice เกตจาก recognition, การ text to speech, action ของคนในการพูด transformers. อะไรเงี้ย All of this work laid the foundation for complex models like Lambda and multimodal. Our compute infrastructure is how we drive and sustain these advances, and tensor processing units are a big part of that. Today, I'm excited to announce our next generation, the TPU V4. มาใหม่ These are แล้ว powered by the V4 chip, which is more than เฮ้ยแต่มันเป็ twice น as ลิควิด fast ปะถ้าดู as จา the ก V3 chip. น่าจะเป็นลิควิด TPUs are connected ที่ together เอาไว้ into ลบปากกา supercomputers ที่เราเขียน called ผิดอะนะ pods. A single V4 pod contains 4096 V4 chips, and each pod has 10x the interconnect bandwidth per chip at scale compared to any other networking technology. This makes it possible for a TPU V4 pod to deliver more than 1 exaflop, 10 to the 18th power floating point operations per second of ผมชอบ computing ความรัน power. เลขศูนย์ว่ะ Think about it this way. If 10 million people were on their laptops right now, then all of those laptops put together would almost match the computing power of 1 exaflop. This is the fastest system we've ever deployed at Google, and a historic milestone for us. Previously, to get an exaflop, you needed to build a custom supercomputer, but we already have many of these deployed today. And we'll soon have dozens of TPU V4 pods in our data centers, many of which will be operating at or near 90% carbon-free energy. And our TPU V4 pods will be available to our cloud customers later this year. It's tremendously exciting จริ to ง see the ๆสง space สั of ยขนาด innovation. ของตัว V4 As we look further into the คือ future, คน there ผู้ are ชมทางบ้านอาจ types จะนึก of ไม่ออกไหมว่า problems แบบ that classical ใส่มัน computing จะขนาด will ไง not คือ be ตอนที่ able เรา to ไปที่ solve งาน in a อะ reasonable ตอน time. V3 แล้วอะ V3 อะ Quantum คือ computing มันไซส์เนี้ยกับภาพที่เราเห็นเรานึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นชิปแค่นี้เว้ยแค่ท่อมันใหญ่มากอะตอนแรกเรานึกว่าสาย and ไฟ gives ไง us the best แต่ chance ก็ of PC เครื่องนึง understanding the natural world. พอไปดูของจริงคือ Achieving มัน our ใหญ่มาก quantum อะ milestone was a ตัวหนึ่ง tremendous accomplishment, but we are still at the very ขอบ beginning คุณ of สำหรับ a แฟนคลับผม multi-year นะครับ journey. One problem we face today is that our physical qubits are very fragile. Even cosmic rays from outer space can destroy quantum information. To solve more complex problems, our next milestone is to create an error-corrected logical qubit. It's simply a collection of physical qubits stable enough to hold quantum information for a long period of time. We start by reducing the error rate of our physical qubits, then combining 1,000 physical qubits to create a single logical qubit, and then scaling that up to 1,000 logical qubits. At which point, we will have created an error-corrected quantum computer. ชอบความอธิบายด้วยภาพที่ Today, มัน we ทำ are ให้คนนึก focused ภาพ on ออก enabling scientists จริ and งเหรอ developers to access กูยังนึกไม่ออก beyond classical ก็ประมาณนึง computational อ่ะ resources. คือแบบคือมันไม่สามารถ But we มันอธิบายได้ hope to ยาก one day มากเลยนะเว้ยว่าแบบ create มัน how an it work อ่ะ error-corrected quantum computer.
And success could mean everything from increasing battery efficiency to creating more sustainable energy to improved drug discovery and so much more. The roadmap begins in our new data center, which we are calling the Quantum AI Campus. Let's step inside. Michael, are you there? Hey, Sundar, how's it going? Yeah, I'm here, and I'm excited to learn why I'm here, and I'm guessing that's why he's here. Hey, Michael. Hey. I'm Eric, lead engineer here. I'd like to welcome you to one of the most powerful quantum computing facilities in the world. Oh, thank you, thank you. What's this? Can I touch it? Yeah, that's a quantum processor. And inside ชอบความจำเหมือนของเล่นอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ Qubits โอ are เค the โยนทิ้ง fundamental อะไร building blocks of quantum computers, but they're incredibly fragile. Oh. Even the tiniest particles can disrupt their operation. Right. Which is why we work so hard to create the optimal environment to keep them stable. Right, and I'm guessing the optimal environment doesn't include like Cheeto dust. So I'm just going to put this no, puppy it doesn't. right back. Thanks. Let me show you where the clean ones go. Cool. แต่ว่าตัวนี้ So มั we นไม่ได้ built เชื่อ this มต่อ campus อะไร to เนี่ย inspire all of our quantum mechanics and to show the world what the future of computing looks like. Good ต่อ for ให้ทำ you, อะไร dude. ไป Look มันก็ at ไม่ you, เกิดอะไรขึ้น dude. ถูกไหม That's a cool lamp. It's not a lamp. This is ไอ actually ตัว a ที่เขาจับเมื่อ cryostat, กี้ and you're คื looking อ at the ก็มันไม่ inside ได้ of the ทำงาน quantum. มันไม่ได้มี particle อะไรหรอก Wow, cryostat. I love that word, เพราะ cryostat. มันไม่ I'm guessing มันไม่ people สามารถ wanna คง know ตัว what สเต makes ท a ของ particle ได้อะ cryostat. ถ้าไม่ได้ทำงาน Well, everything you see here, from the wiring to the aluminum, copper, and gold metal stages, have been chosen to create a cold and quiet environment for our quantum processors to operate. Right. And in English? It's a fridge for our qubits. Right. And how cold are we talking about? We approach near absolute zero, 10 millikelvin to be precise. Wow. Which means that parts of our lab are some of the coldest places in the universe. Wow, colder than Canada? Yeah, colder than Canada. Well, it's not just temperature that's important. In fact, we want to remove all distractions from our computers, including unwanted electrical and magnetic signals. Yeah. Who wants that, right? Well, let me show you what the final product looks like. Is this a cryostat? No, that's not a cryostat. What about this? Is this a cryostat? That's not a cryostat. This is a cryostat. Nice. In fact, this is a fully assembled quantum computer. Yeah? So where's the keyboard? Well, there's no keyboard, but it contains everything you've just seen inside and custom control electronics, all of which were designed and built by our team here at Google. Wait. Is this a Bob Ross? Is he on the team? Tell me he's on the team. He's not on the team. Okay. But this mural is our homage to Mother Nature. See, quantum is the language of nature, and we're learning to speak it here. It will enable us to run precise simulations of the natural world, unlocking answers that would otherwise remain unknown. Okay, so let me see if I get this right. Okay, so these qubits are really smart, right? But they're really picky about their work environment. So you got to put them in a lamp, right? But even then, they're like, no, I don't want anybody eating any Cheetos around me. And they're like, I'm sorry. Okay, I didn't know, right? So then you got to wrap them in like this Bob Ross blanket of love, right? And then you keep them there until they can tell us how to think like the Earth. Am I right? Yeah, pretty close. Okay, you know what this is? This is the power button. I want to start it. We're not quite there yet. I'm glad you're on board. Okay. To date, we've reached the first milestone, beyond classical computational capabilities. This is us. Yeah, we're here. Everything you've seen here today is what we need to go to our next milestone, an error-corrected logic computer. Right. And from there, we'll tile thousands of those together to reach our ultimate goal, an error-corrected quantum computer. Right. That's my goal too. Well, you're in luck. We're building a team to assemble all the right ingredients, all right here at Quantum AI Campus that you just helped us unveil. So thank you very much. No, you know what? Thank you. And thank you for everyone that's joining us. I want to leave you with a couple of my favorite words that I just learned. One of them being qubits, cryostat, right? And melon chilies. Sundar, it was a pleasure doing science with you. Close it up. It was a pleasure doing science ก็ with you เหมือนเรา too. จะแต่ We เราก็ไม่เข้าใจ recognize อยู่ that ดี building an error-corrected quantum computer will be incredibly challenging. But solving hard problems and advancing the state จ of ริง the art ก็ is ต้องรอ how we ที่ build เขา the จะ most ทำอ helpful อกมาเป็น products. product ที่คนจับ At ต้อง Google, ได้ปะ we know that our products can เพราะว่า only อย่าง be เรา as ก็นึก helpful ภาพไม่ออกไปแล้ว as they ว่า are safe. มันจะอะไรยัง And ไงได้ advances in computer science and AI are how we continue to make them better. We keep more users safe by blocking malware, phishing attempts, spam messages, and potential cyber attacks than anyone else in the world. And our focus on data minimization pushes us to do more with 2 years ago at I.O., I announced Auto Delete, which encourages users to have their activity data automatically and continuously deleted. We have since made Auto Delete the default for all new Google accounts. Now, after 18 months, we automatically delete your data unless you tell us to do it sooner.
and this is now active for over 2 billion accounts. All our products are guided by 3 important principles. With one of the world's most advanced security infrastructures, our products are secure by default. We strictly uphold responsible data practices, so every product we build is private by design. And we create easy-to-use privacy and security settings so you are in control. I'd like to invite Jen on stage to share some examples of how we apply these principles and make every day safer with Google.เออชอบวิชวลแบบนี้ว่าสวยดีนะ Thanks, Sundar. We believe that protecting your privacy starts with the world's most advanced security. It seems like every day we hear about another cyber attack that puts emails and personal data at risk. To keep our users safe, everything we build is secure by default. Each of our products is protected with advanced AI-driven technologies. In fact, every day, Gmail automatically blocks more than 100 million phishing attempts. Google Photos encrypts 4 billion photos. And Google Play Protect runs security scans on 100 billion installed apps around the world. But the single most common security vulnerability today is still bad passwords. Consumer research has shown that 2/3 of people admit to using the same password across accounts, which multiplies the risk. Ultimately, we're on a mission to create a password-free future. That's why no one is doing more than we are to advance phone-based authentication. And in the meantime, we're focused on helping everyone use strong, ใช่ unique ไม่แต่ passwords ปีล่า for สุดก็เป็น every แบบนั้น account. อยู่แล้วปะมันก็โยนไป Our password manager creates, remembers, saves, and autofills passwords for you. It's already used by over 500 million people. But we want to free everyone from password pain. That's why today we're announcing 4 new upgrades that make our password manager more helpful. First, we're making it easier than ever to get started with a simple tool that imports passwords saved in other password managers. Next, we'll have deeper integration across both Chrome and Android, so your secure passwords go with you from sites to apps. Third, automatic password alerts will let you know if we detect any of your saved passwords have become compromised in a third-party อันนี้ breach. ฟีเจอร์ใหม่เหรอ And lastly, what I'm especially จริงอัน excited นี้เป็น about, ฟีเจอร์ที่ a มีอยู่ quick แล้วนะ fix feature in Chrome, where the ไม่รู้ว่า assistant ใหม่ will หรือเป help ล่า you แต่ navigate บนโคม directly to your เรา compromised มันใช้มา accounts สักพักหนึ่งแล้ว and change your ใช่ passwords ใช่ in ถ้าบันคมจ seconds. ริงๆหลายคนน่าจะเห็นแล้วเนาะเพราะว่ามัน Our เริ่มแจ้ง continued เตือนแล้วว่า investment แบ in บ our อันนี้มัน password manager makes it just one of the อัน many เดียวกับ ways ที่เคยลีกอะไร Google เงี้ย is the safer way to sign into anything online. หลังๆเราก็พยายามให้มันเจนให้นะพาสเวิร์ด Another core เพราะว่าเราก็ขี้เกียจ principle is จำ ensuring แล้วก็ that แบบ each of our ใช้เยอะ products อะไม่อยากจะรี is ยูพาสเวิร์ด private แบบ by design. ในบางที่อะไรเงี้ย This means continuously making thoughtful decisions about when, how, and why data is used in our products, including data that's used for ads. Our principles drive us to draw a strict แต่ว่า line ติดแค่ว่าเรื่อง between อี what's โคซิสเต็ม in เนาะเพราะว่า and what's ถ้าเรา out. ใช้โครงกับ Android อ่ะ For จบ example, แต่ว่า we ถ้า never คนใช้ sell your อีโคซิสเต็ม personal อื่นก็จะยากหน่อย information to anyone. อืม We never use the content you store in apps like Gmail, Photos, and Drive for ads purposes. And we never use sensitive information to personalize ads, like health, race, religion, or sexual แต่ว่า orientation. ยูเซอร์ทั่ว It's ไปจะต้อง simply off แยกระหว่าง limits. ฟิชชิ่งกับตัวของ Google ให้ได้ And while we've always believed that ads play an important role in supporting a free and open web for everyone, อย่าง we're ของเรามี equally ปัญหา committed อย่างเรื่อง to ข making อง the web more private คือใช้ and มือถือ secure. Samsung ไงแล้ว Samsung เขาจะมีแบบ Samsung Through the Pass เนี่ย Open Source ซึ่งมัน Privacy สามารถ Sandbox store ตัว initiative, password ได้ we're แต่มันก็ติด collaborating ปัญ with หาว่าถ้าเราไป publishers, โซนในนั้นน่ะ content แล้ว creators, โครมที่อยู่บนคอม advertisers, เราอ่ะ and ที่ไม่ใช่ industry Samsung อ่ะ organizations มันก็ like จะไม่ได้ฟีเจอร์ W3C to develop ก็จะ new มีปัญหาแบบพวกนั้นอยู่ privacy-preserving solutions that will shape the future of online advertising. Making our products private by design also drives us to build groundbreaking computing technologies that enable personalized experiences while protecting your private information. One technology we've been pioneering is differential ที่โน้ต privacy, หนึ่งมันจบกี่โมงนะ which allows us to use มันชั่วโมง large ครึ่งปะ aggregated data sets while guaranteeing that your individual มันก็เลท data ตลอดปะ can never be identified as 2 yours. ชั่วโมงครับ จำได้ No ว่า one มัน has จะแบบ scaled the use of นานระดั differential บแบบ privacy more อยาก than ลุ we กไป have. ฉี่รอบนึงอะ To help developers everywhere use differential privacy,
We มันคือ created โม the เมนต์ world's ที่เรา largest open source ดูเสร็จ library ลุกขึ้นไป of กินข้าว differentially แล้วก็กลับ private มาดู algorithms, developer keynote ใช่ which ปะ has advanced so many important fields, from cancer research to census analytics. Another important technology is federated learning, แต่เอาจริงๆพวกเราจะอยู่ invented ถึง here at developer Google in keynote ไหม 2016. ผม It ไม่ไหว enables แน่นอน machine ผ learning ม models to be trained ตี centrally สองสำหรับผมนี่ without ก็ถูก any raw มาก data leaving your จ device. ริงๆเราควรไปงีบตอนนี้นะ And since building in a Gboard and messages, we've saved people countless hours of typing. จริง with จริง helpful เพราะว่ามัน suggestions. เป็นแบบ consumer product This ซึ่ is ง just one of the เฮ้ย ways เดี๋ยว we นะ build for คุณสัง privacy เกตป่ะว่า everywhere หน้า that แชทมันดู computing แปลก happens, both in the cloud and on device. คือแบบ ห แอ น้า ป แช แช ท ท มัน ตัว ดู ใหม่ แปลก And speaking of ๆคือยังไม่รู้เลย devices, แอปแชทตัวไหนตั้ง to make ดู billions จะ of แปลกไงวะ Android phones private by design, we developed Android's private compute core. It's uniquely open source and designed to privately process and protect sensitive data. It powers features like live caption without sharing คือ audio ถ้า data เอาจ with ริงๆ Google แบบ or ถ้าจะ any บอกกับ other พวกเรา apps. ไม่ได้สุดก็น่าจะเป็น developer No keynote นะ one else เพราะว่า offers แบ this บ kind of มันจะ technically enforced, มันจะล verifiable งไปใน privacy. คอนเทนต์ของแต่ละ And the ส่วน Android team will be coming up in a bit to share more. มัน45 นาทีเอง These are just a few of the ways we're building the most advanced privacy-preserving technologies ไม่ into ใช่อะไร our ของ Android products ชอบ to keep your data ชอบเชฟ private, แพทเวลา safe, เขาพูด and ตลกดี secure. We know that a big part of feeling safe online is เรา having ว่ามันเป็น control over your data. ของปีอะเรื่อง privacy อะ Privacy กูก็ is ต้อง personal. ขยับตัวนิดนึงไม่นั้นก็โด So น we ตุ๋ build ยแบบ powerful privacy and security settings แต่คน that อื่ let น people choose what's right for them. You can find them in your Google account, which saw over 3 billion visits last year. ผมก็ได้อะไม่น่าจะมาอยู่ใน keynote We also know that some controls are most helpful when they're built right into the app, like when we เพราะว่ามัน added ก็ an ต้อง incognito เราอาจจะ mode ไม่ได้ in ยินเสียง search, โอ maps, and YouTube. ได้ยิน Today, เสียงโอ we're ไม่ชัด announcing อะ a few new controls that you'll see in our most popular apps. For example, เราคิด people ว่า tell มัน us they sometimes wish they could easily delete the last thing they searched. And we heard you. So now, just tap your profile picture to access your menu and immediately delete recent search history from your account. We're also working to make ไม่ privacy ได้หรอก controls more ช่วงนี้ accessible in โดน maps. Apple ตุ๋ยไปทั่ว Now, when you see places you've visited in your timeline, we'll remind you that it's because you turned on location history, which you can easily turn off right there on your timeline. And lastly, we're rolling out locked แต่เอาจ folder ริง and ก็ photos. ไม่รู้นะโดยส่วน First ตัว on ไม่ Google ได้คิด Pixels ว่า and coming to Android more มีปัญหา Android เรื่อง devices privacy throughout ข the นาด year. นั้นนะเพราะว่าส่วนมากมันเป็น Photos you add to thisมัน passcode user protected เองมาก space กว่า are saved separately, so they won't show up as you scroll through Google Photos or any other apps on แต่ your ก็พูด device. ยากการที่เราจะ approach ตัว This feature would have privacy been ให้helpful for me user last year when we มาก surprised our เข้า kids ใจ with มาก a ได้ new มาก puppy, ที่สุดอะมันไม่ and ใช่ we เป็น needed ง่าย to hide the photos before we brought เรา Splash home. เราว่าตอนนี้สิ่งที่ Google พยายามทำคือทำฟีเจอร์ As Sundar said, there's เพื่อไม่ให้ nothing more important than keeping you safe online. มันควรจะเป็นแบบ feeling แบบ Building enable by products default that อะไร are อย่างงี้ใช่ไหม secure by default, private by Log design, history ใน location and that give นี่ you control ถูก is ใจ how we พี่ติ๊กใช้บ่อย ensure ใช่ไหม that every day พี่ติ๊กใช้บ่อยใช่ไหม with Google. ถูกใจพ่อบ้านใจกล้ามาก Just as we've engineered advanced computing solutions to protect your privacy, แต่จริงมันก็คือฟีเจอร์ we ที่มีอยู่แล้ว continue to think about แค่ future เอา advances จาก in เซตติ้งใน AI ลึกสุดออก and มา their ข้างนอก potential for making our products even more helpful. ใช่มีอยู่แล้ว Not surprisingly, so much of what we do starts with search. ข่าว And หลุดออกมา next, แล้วอ่ะ you'll hear more about Android this 12 from Beta Prabhakar. GSI ไลฟ์ไป เราได้ไม่ยาก โหมีครบเลยว่ะ ARM 64 X86 ก็มีว่ะ เมื่อกี้เราไปดูเพจ Bit Studio ที่เขาทำพวกแซนด์บ็อกซ์อะครับเหมือนเขามีแซนด์บ็อกซ์ออนไลน์ด้วยนะแชร์ลงไปในเพจนี้แล้ว จริงๆต้องเล่าก่อนเนาะว่า Bit Studio อ่ะเป็นบริษัทของคนไทยเนาะที่ได้เชิญไปออกโปรดักต์เป็นแบบตัวโชว์ในภายในงาน เป็น ด้วย เป็นแซนด์บ็อกซ์ติดต่อกันหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่เราไปแล้วล่ะ our ปีที่เราไปล่าสุด advances อะ in AI ก็ไป are enabling us to understand the world more deeply than ever before, opening up helpful experiences for you across Google Search, Maps, Shopping, and Photos. Let's start with search. 20 years ago, Google was just 10 blue links, connecting people to the information they needed in the แต่ว่า millions of ตัว web pages. Android out there. Studio มันก็ Since then, we've continued to innovate release candidate to ตอนนี้มันเป็น understand new 4.2 ก็เป็น forms of ซึ่ง information ตอนนี้มันเป็น like stable images, release ไปอยู่แล้ว videos, places, and ที่ more. นั่นหมายความว่าก็มีโอกาสที่ตั All ว of this is in pursuit of our Static mission Fox ที่ support to make จะขยับ information มา accessible เป็นตัว and useful. release candidate
เป็นไป As ได้ Sundar mentioned, ดูไม่ใกล้เคียง early research with ไม่รู้ Lambda and ถ้าจากที่เบน multimodality เจอก็ไม่ใกล้เคียง is แต่ pushing ว่า the ถ้า boundaries ถาม of โดยส่วนตัว natural รู้สึกว่าเขา language ต้องรีบปล่อยออกมา understanding. ปะเพราะว่าแบบ Today, ตอนนี้ I'm มันก็มีคนที่อยา excited ก to จะใช้ไง share how we'll be bringing some of these Seventeen. research advances to Google Search คือ with คือ a ส่วนตัวเราก็ลังเลอยู่ไง multitask unified เรา model, ก็อยากจะรอให้มัน or แบบ MUM ซัพพอร์ตเต็ as ม we ที่ like อ่ะ to call ถึงจะ it. เปลี่ยนไปใช้อะไรเงี้ย Like BERT, it's built on the transformer architecture, but it turns ปี up นี้ the ดูกลับ dial. มาขาย AI หนักมากเลย See, นะ MUM is 1,000 times more powerful than BERT. But what makes this technology groundbreaking is its ability to multitask in order to unlock information in new ways. Here are a few tasks it can handle at the same time. It can acquire deep knowledge of the world. It can understand language and generate it too. It can train across 75 languages at once, unlike most AI models, which train on one language at a time. And then, what makes MUM even more amazing is that it's multimodal, which means it can simultaneously understand เหมือนปี different ที่เปิ forms ด of ตัวไอ้เนี่ย information, อะไรนะ like text, Google Assistant มา images, ที่ and แบบ video. โอ้โหขน AI กันมาแบบโอ้โห We've already แทบว่า started some internal pilots ปี to ก่ see อน the ก็เอา types เจฟ of ดีน queries เดิน it ขึ้น might บ be น able เว to ที solve อะไรเงี้ย and the billions of topics it might ที่ help ไม่มี you อะไร explore. แบบ Let me show you AI what I mean. Let's say you're an avid hiker planning your next adventure. You might ask, I've hiked Mount Adams, หรือว่า I want to and now I want to talk hike Mount with Fuji next fall. paper pen What should I do differently to prepare? เดี๋ยวคุยกับเครื่องบินกระดาษ เอาอีกแล้ว This is a question you could casually ask a friend, but search engines today can't answer it directly because it's so conversational and nuanced. MUM is changing the game. With its language understanding ก็คือ capabilities, มัมจะไปปีนให้ you เรา will know you're looking to เราจะได้ prepare ไม่ไป to ปี a นเขาเอง mountain, and also understand that prepare could include things like fitness training for the terrain and hiking gear for fall weather. Then, it's able to surface useful insights based on its deep knowledge of the world. Here, it's highlighting that Mount Fuji is roughly the same elevation as Mount Adams, but fall is the rainy season on Mount Fuji, so you might need a waterproof jacket. ในเชิง AI มันคือผลจากการ It would ทำ also give you NER pointers to go แบบ deeper on ม topics, หาศาล like how to prepare the right gear, NER with มันคือ articles, name entity videos, and images from across the web. Now, a huge limitation of accessing information is the language it's written in. If there are insights about Mount Fuji in Japanese, you might not know they exist if you don't search in Japanese. But MUM can transfer language across multiple languages to give you a richer, more comprehensive answer. But it doesn't stop there. Because MUM is multimodal, จะ it ดี can มากเลยอะถ้าแบบ understand มี different types คอน of เทนต์เกี่ยวกับการ information เขียนแอป Android simultaneously. เราจะได้ไม่ So ต้อง now เขียนบทความ imagine ละ taking a photo of your hiking boots and asking, can I use these to hike Mount Fuji? MUM would be able to understand the content of the image and the intent behind your query. Let you know that your hiking boots would just work fine, and then point you to a list แต่ of จริงๆเข้าใจ recommended ได้ gear เพราะว่า in a Mount Fuji ไม่รู้ blog. นะจำของปีที่เราไปได้ไหมคือมันจะมีหลายจอแล้วจอตรงกลางก็จะยาว While we're in the คือมัน early จะดูแบบ days of ยากประมาณหนึ exploring ง this new technology, ถ้าโดยส่วนตัวมองว่าอันนี้มันดู we're ง่าย excited about its potential to solve more หมายถึง complex จอเล็กกันนะ questions, no matter how you ask them. หมายถึงยังไงวะ But we're already finding โอ้ other พูดว่าอะไร ways นะ to apply ปีนี้ AI to bring you new information. ถ้าดูพวกรูปอะมันจะใช้ Take Google Lens, which lets you search what you see from your camera, your photos, right from your search bar. Around the world, people use Lens to translate over 1 billion words every day. เผื่อแบ This บมันจะได้ translation พูด feature อะไร has แล้ว been เสียง especially useful for students. ปรับเสียงเราให้เบาลง Many ใช่ of ปะ whom เรา might พู be ดเบา learning ไม่ the หมายถึง language เสียง they're less วิดีโอ comfortable. จะปรับเสียงตัวนี้ป่ะ So now, thanks to our Lens team in Zurich, we're มาลง rolling ละ out a new capability โอ that เคหรือยัง combines visual translation with educational content from the web. ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ Help people learn in more than 100 languages. ได้อยู่ก็คือได้อยู่สิวะ You can easily snap a photo of a science problem, and Lens will provide คือมันดูเหมือน learning แบบ resources อีกนี่เป็น in เรื่อง your ของการอัป preferred เกรด AI language. นี่ผ่านไป Let's take a look 48 at นา how a ที student แม่ง in อัปเกรด Indonesia AI ไปครึ่ง is แล้ว using this new ว่ะ feature. จริง เหมือนเอา ไปถึง ทุกอย่างมาต่อยอดกันไปเรื่อยๆเลย เหมือนอัปเดต AI ไปทั้งครึ่งโปรดักต์ค Nama รึ่งโปร aku ดักต์ Siti Nurtisa di Mambai. Aku kelas 9 SMP. Tentunya aku ingin menjadi ahli bahasa, seorang dosen bahasa Inggris.
Tapi kegiatan belajar di masa pandemi ini untuk aku sendiri agak lebih susah. Orang tuaku juga tidak bisa bahasa Inggris. Jadi, mereka tidak bisa bantu aku kalau kesulitan. Dia tanya ke orang, ibu kurang paham. คิดว่าจะมีประเทศไทยบ้างไหมครับในวิดีโอ Keynote Google Lens memudahkan kegiatan belajar di rumah. ปีนี้ไม่น่ามี ไม่น่ามี Misalnya aku mendapat tugas pelajaran matematik yang Jing-jing, bertuliskan pi bahasa kon-kon Inggris.เคยมี Gak hanyaที่เป็น translate, dari situ aku juga bisa terhubung dan langsung AI mencari ที่ tahu เกี่ยวกับสุข apa ภาพ terjemahan dan solusi untuk mengerti อ๋อ pelajaran ใช่ใช่ที่ matematika. ทำกับจุฬาปะ เหมือนราชวิถีแต่จุฬาด้วยเปล่าเนี่ย Untuk saat ini aku sedang ตรวจหา berusaha เบาห keras วาน untuk ด้วย belajar รูป lebih ม่านตา tekun, lebih rajin. รูปตา Saya mau menggunakan pengetahuan saya untuk membantu masyarakat. จริง Saya mau jadi anak yang membanggakan orang tua. Google Net Mini ก็ Made in Thailand เอ้ยไม่ใช่ดิ Ya, senang, ใช่ senang sekali. Net Jadi Mini belajar Home tidak Chat pantang menyerah โฮม gitu. แคสเน็ตมินิเมนไทยแลนด์นี่พวกนั้นนะ แต่ไม่ได้ขายในไทยแลนด์ ชีวิตมันก็เศร้าอย่างนี้แหละ Inspiring to see stories like Mamai's. And it brings to life the power of visual information, especially for learning. That's why we brought augmented reality to search 2 years ago at I/O to help you explore เอ concepts อมันดูแบบ visually กู up อัปเกรด close สิ่ง and นั้ in น your สิ่งนี้ face. อัปเกรดอันนั้นอันนี้ You might มันไม่ค่อย remember เป็น Prashad joined us on stage. รอว้าวแฟกเตอ Last ร์รู้สึกปีนี้ when ไม่ many มี of ว้าว us first started sheltering in place, แต่ก็พูดยากเนาะเพ families ราะว่า around the world ไม่ค่อยจำกัดการงานโควิด enjoyed in AR. From tigers to cars, people interacted with this feature more than 200 million times. Now, we're bringing some of the เพราะ world's จริงมองในมุมมองหนึ่ง best ก็คือ athletes แบบ to มัน AR. ไม่ใช่แบบ So you can see นิว how they นิว perform เทคโน some โล of ยี their ใน most ขนาดนั้นนะมัน impressive เป็นแบบเทคโนโลยี feats ที่มี right อยู่ in แล้ว front ที่ of มัน you. จะแอพพลายเข้ามาในชีวิตประจำวัน Beginning มากขึ้น today, อะ you can see how Megan Rapinoe joggles a soccer ball แต่ AR นี้ or ไม่ how ไม่ Naomi ไม่ไม่ไม่ Osaka pulls off a เราไม่อินกับ 120 การเปิดดู AR ในนี้ ปีที่แล้วที่ตั้งนั่งดูปลาฉลามนะปีนั้น เออใช่ที่ปีที่แล้วเรานั่งดูในปลาฉลาม We recently caught up with จริง Simone ๆ มัน to มี get บาง her อย่างที่ reaction ว้าวโดยไม่ต้องเป็น to the เปิ AR ดตัว version of itself. Let's take a look. มันมี Keynote ปีหนึ่งที่ประกาศว่า First you're gonna จะ go ล to ด the ราคา search, Google Cloud and search อ๋อ yourself. ว้าวจริงว้าวจริง ผมไม่งงมากตอนนี้ And then you're gonna view in your space. You gotta scan the floor. Let's scan the area. Ooh, and she's here. That's yourself. Oh my gosh. She goes for the triple double. This is very accurate. I see all the details that I need to get back in the gym and work on. Nails it. That one, yeah. Simone Biles double dismount. Pops up anywhere. Wow, look at that. Let's turn her so we can see it from the front. It sounds just like you're in the arena. Go down to 5%, little one. เนี่ย Oh, ถ้ามันสามารถเจนแบบ itsy เป็น bitsy ตัวละครด้วยใบหน้าเรานะ เราก็จะได้ That's เล่น the smallest triple double I've ยิม ever นา seen. ยิมนาสติกแบบทิป We need to start competing in AR. น่าจะว่าเล่นยิมนาสติก It's much simpler. Saves the เออ nerve. คือเปลี่ยนเป็นหน้าเราเอง ยูสเคสก็สนใจนะแบบทูทอเรียลทำอาหารอย่างเงี้ยแล้วเป็น AR โผล่เข้ามาเลย อ๋อเออ ก็ได้อะแต่ว่าถ้าคนลองทำอาหารน่ะ เราจะไม่ได้ถือมือถือหรือแท็บเล็ตไงเราจะต้องตั้งไว้อาจจะไปโชว์แบบ Nest Hub อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีกล้องข้างหลัง Lens and AR are part of หล่อ our นก็ quest เดิมอีก to make นั่นสิ information more helpful. But information is only helpful if it's trustworthy and reliable. คือมันดูเหมือนปีนี้มันทำให้ AI มันดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม Getting เยอะ access เลย to reliable information is จริง particularly critical เออเหมือนแบบ during times like the pandemic or breaking เหมือน news. ถ่ายหนังผีที่ไม่มีผี It's ไง in ไม่รู้ these moments, and so many others, จริง that ก็ people พูด turn ยาก to เน ตัว อะ อย่าง เพราะว่า Terminator at our foundation. This is design our starting of Terminator prioritize high quality content. And for critical topics like COVID, we elevate แต่เอา information จริง from คน expert ส่วนใหญ่ sources. ก็กลัวเกินที่มัน People ควร come จะ to เป็น Google ปะ to เพ evaluate ราะว่าไม่ claims ได้เข้าใจ from ว่า Google, ทำ whether เปิ that's ด in อะ conversations แต่ with ที่เห็น friends, ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าถ้ามัน speaking out practical online. ในระดับที่แบบคือ very Over the past practical แล้ว year, ว่าก็แอบหลอน searches for is it ก็ true ถ้า that เป็นแลมด้าแล้วมันแบบไปเชิงของ word case อันนั้นน่ากลัวจริง that's saying something given last year's ไม่คือเรารู้สึก sour ว่า grades. ลำด้าก็ไม่ได้แบบ We're ไม่ได้ building เบาเหมือนกันนะ features that make ฉัน it จะเลิกเป็น easier for you เครื่องบิน to กระดาษแล้ว evaluate the ฉันจะเป็น credibility of information ตัวร้าย right ของ in โล Google ก search. อะไรอย่างเงี้ย ต่อไป มิเช ฉัน ล จะ และ ไป บัญ ข ชี อ What are we doing if we're doing this? ได้อยู่ About
this result. หมูหมาหมู A หมา feature หมู we หมา launched หมูหมาขนมปัง earlier แถว this year that makes it easier to check the source. Just tap the 3 dots next to the search result to see the details about the website, fact check including encryption, อืม when it was first indexed, and whether your connection to the site is secure. อ๋อ This context is especially important if it's a site you haven't heard of and you want to learn more about it. This month, we'll start rolling out about this result in all English results อัน worldwide, นี้มันช่วยเฟกนิว all languages to come. And later this year, we're going to add even more detail, like how the site describes itself, what ก็จะสง other สัยว่าแบบ sources are saying จะรู้ about ได้ไง it, ว่าแบบ and related articles to check out. เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของจริง มันไม่ได้บอกว่าเป็นเฟกมันแค่ให้ไซส์ จะบอกว่าซอสมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า Quality of เฉย results อ่า and help you คือถ้า evaluate ซอสปล่อย น่าเชื่อ ข่าว ถือ ผิด เฉย มันก็เฟกนิวอยู่ดีอะ อืมใช่ไหม When we understand information, we can make it more helpful to you, whether that be information on the web, from your camera, or from the billions of places in the physical world. And to hear more about how AI is powering our most helpful map ever, here's Liz. น่าจะร้อน ดูแล้วน่าจะไม่อ่ะถ้าดูจากแดดนะดูจากแสงอ่ะ ดูสิ คนนี้คือใครลิส Thanks, Prabhakar. We're constantly working on new features to make maps more helpful for the more than 1 billion of you who use it every month. Advances in AI are helping us reimagine what a map can be. This year alone, ไม่ we're on เป็น track VP to of work on Engineer เลยนะ 100 คนนี้ AI-driven ลิส improvements ไลน์ to give people richer and more contextual information about the world around them. Let me share just a few examples. We've seen how helpful AR can be to see how athletes perform the most impressive feats. 3 years ago, with Live View and Google Maps, we were the first ones to use AR at scale to help see where to go, with signs and arrows overlaid on the real world. Today, we're still the only company who has AR navigation and maps in more than 100 countries, from โอ้ big โห cities to คน rural นี้คือ towns. อลิซาเบธไลส์ So far, though, เป็น Live VP View of has been Engineer focused ของ on Google navigation to help you อ easily ยู่ get Google มา from point 17 A ปี to point B. ก็คือเรียนจบ But ที่ now ดัชมอล you ล์ can แล้ว also ก็ use it เข้า to ทำงาน explore Google the เลย world around you. You'll be ตั้ง able แต่ to ปี access 2003 Live View right from the map and instantly see details about the shops and the restaurants around you, นี่เหมือนจะเป็น including how ใช่ busy เอน they จิเนีย are, ร์ผู้หญิง recent คนแรก reviews, and photos of Google those ไม่ชัว popular ร์ dishes. This is possible because we match what your camera หายาก sees นะคนที่อยู่ with นาน millions of businesses sharing rich information on Google Maps. In addition, there are a host of new features coming to Live View later this year. First, we're adding prominent virtual street signs to help you navigate those complex intersections. Second, we'll point you towards key landmarks โอ้ and เป็น places แฟร์ใจ that are มาก important for you, like the direction of your hotel. Third, we're bringing เอ in อใจตรงอินดอร์มาก help เลย you get อะว่ามัน around some of ทำได้ the ยังไง hardest ถึ to งแบบขนาด navigate นั้น buildings, อินดอร์มันใช้ไอ้นี่ไง Wi-Fi transit stations, and malls. ก็ใช่แต่ Indoor ถ้า Live View will ใน start เค rolling ส out เรา in อยู่ top ใน train สถาน stations ที่ and นั้นถ้า airports ไม่ได้ in ใช้ Europe Wi-Fi this ก็แปลว่า week, จบเหรอ and will come to Tokyo next month. Data source มันต้องเยอะอะ Data source มันเยอะ เขาถึงได้เทสกับอเมริกาไงแต่พอในไทย But ฟีเจอ AR ร์เราก็ isn't ได้ the หาย only ไป way we're bringing a มัน whole new ใช้ได้ level บาง of ห้างปะ information เรา to ว่า maps. ใช้ได้บางห้างหรือปะ We've heard คือ from ก็ส่วน many ตัว of ไม่ you ขอเลยมาก about more ขอไม่หลง granular ทางในเซ็นทรัล about เวิล your ด์อะ surroundings. That's why we're bringing you the most detailed street maps we've ever made. Take this image of Columbus Circle, one of the most complicated intersections in Manhattan. โอเค You can now see where the sidewalks, the โค crosswalks, ลัมเบีย the หรือโคลัมบัส pedestrian เซอร์เคิล islands เนี่ยอยู่ตรงหัวมุมของเซ็น something ทรัล that พา might ร์ be incredibly helpful if you're taking young children out on a walk, or absolutely essential ที่ if มี you're พวกร using ถขายฮอตดอกขายเยอะ Thanks to our application of advanced AI technology on robust street view and aerial imagery, we're on track to launch detailed street maps in 50 new บอก cities ไปกระทั่ง by ที่ the ข้าม end ถ of น the น year. ทางมาได้ Having access to rich information is useful, but it can also become overwhelming. So คิด we're ว่าเราจะ making ได้ the ใช้ไหมครับ map อันนี้ more dynamic and ใช้ more แต่ tailored, Data จะ useful หรือเปล่า highlighting the most ไม่เรา relevant จะใช้ทำไมในเมื่อเราข้ามที่ไหนก็ได้ Being able to will display the coffee shops and bakeries more อย่าไปข้ามทางด่วนพอดิ while at 5 p.m. เปิดแบบมาเป็นทำอะไรทั้งแผ่น You can see which places you've been to and get more suggestions for similar spots with just a single tap. And if you're in a new city, we'll make it easier to find those local landmarks and tourist attractions.
right on the map. You'll start seeing this more tailored map in the coming weeks. And as you're planning your day, people have found it really useful, especially during this pandemic, to see how busy a place is before heading out. Now we're expanding this capability from specific places, like restaurants and shops, to neighborhoods with a feature called Area Busyness. Say you're in Rome and want to head over to the Spanish Steps and its nearby shops. With Area Busyness, you'll be able to understand at a glance if it's the right time for you to go, based on how busy that part of the city is in real time. And as you heard before, we use our industry-leading differential privacy techniques to protect anonymity in this feature. Area Busyness will roll out globally in the coming months. So that was a lot. To recap, we are expanding our live view capabilities, making maps more detailed and tailored, and showing you how busy certain areas are to help you make sense of the world all around you. All of this is possible because of our deep, deep commitment for over 16 years to build the world's most helpful map for people everywhere. That means mapping roads across more than 60 million kilometers, listing more than 1 billion buildings, creating a community of over 150 million local guides, and finally, applying the most advanced AI technology, all so you can have the most accurate, comprehensive, and detailed map wherever you live in the world, on any device, Android or iOS. Access to rich information is crucial, whether you're exploring a new neighborhood or trying to get things done. And over the past year, that's increasingly meant turning to Google to help you shop. To tell you more about how we're making it easier to shop online, from inspiration to action, here's Bill. Thanks, Liz. พร้อมเสมอ How we're innovating to understand information and make it more helpful for you. We're doing this in a big way for shopping. More than 1 billion times a day, Bill people are Ready shopping ตำแหน่ง across เป็น Google. President of We're E-commerce constantly working to make that experience better. ของ Google Whether you're browsing for inspiration or ready to buy. President of Commerce Now, let's talk about all the ways we're innovating in shopping. Many of you are familiar with our knowledge graph, which revolutionized structured information about people, places, and things. We're now introducing the shopping graph, our most comprehensive data set for billions of products and the merchants that sell them. นี้มันอยู่โซนไหนของ Building on the knowledge graph, the shopping graph brings together information from websites, ไม่ prices, ออกไม่คุ้น reviews, เลยอ่ะ videos, มัน and ดู most เป็นตึกไม่ important, สูงแล้วก็ต้นไม้ product เยอะ data we receive from brands and retailers directly. Because the shopping graph knows about so many products, we can connect users with over 24 billion listings to buy those items from millions of merchants across the web, helping you find more of what you're looking for from a broader range of sellers, and giving you just as much or more choice in the digital world as you have in the physical world. The best part is that the shopping graph spans across Google, making it easier to go from inspiration to purchase, no matter where you are. Let's see how this comes to life across shopping moments, from Lens to Search, Photos, YouTube, and Chrome. As we all know, shopping inspiration often strikes when we see something we like in the world around us. And for these moments, Google Lens is awesome. It turns the world into your own personal showroom. For example, I was eating outside at a restaurant recently and really liked their patio furniture. So I opened my Google app, and right from the search bar, I could use Lens to find the exact set I was looking for, and similar items too. I showed the patio set to my daughter, but she didn't love it. So it was back to the drawing board. We did a bit more browsing together, starting with the Google Images tab on search, where we see ล hundreds อง of เปิด millions แอ of ป Google shopping ตอนนี้ searches มี each ไอ month. คอน Google Lens โผล่ขึ้นมาเห Thanks มือน to the ที่เขา shopping โชว์จริง graph, ด้วยว่ะ we could explore options from ได้ไหน across นะ the พี่ web to find what we มือถือ like, ใช่ไหมครับ Google App อะ see that it was in เปิด stock, ในมือถือ and check out เปิ with ด the แอป retailer. แอปที่เป็นชื่อ I have Google this เลย habit though. I'm มีอะไร constantly เหรอ taking screenshots of products I like. มันจะมีไอคอน Usually Google end Lens up อยู่ขวา buried in สุด my ในช่อง photos. เสิร์ชอ่ะ Here's one I've saved for a pair of sneakers I saw. จริง But now, Google to เรียน solve for ผม this, ใช้อยู่ when you view ระยะห any นึ่งนะ screenshot ช่วง of ที่เล่น Google เกม Photos, Animal there'll be a Crossing suggestion to search the photo with ดูไว้ตัว lens. นี้ชื่ออะไร You'll see ไอ้มัน organic search มันจะมี results แบบ to ขาย help you find that pair of ขาย shoes แบบงานศิลปะ or browse แล้วไม่มี similar ของปลอม styles. พี่
Then แล้วผมไม่รู้ว่างานศิลปะนั้นน่ะชื่ออะไรก็เลยเอากล้องไปส่องแล้วก็ไปดูเทียบกับของจริง earlier this year, we shared that we're building a เรา new เคยเจอ experience แบบ to make อยาก it รู้ easier เฮ้ย to ดูฟีเจอร์นี้ดิ แม่น เชี่ย That เอกดู experience ฟี is เจอร์ in นี้ pilot now, so stay tuned for ไหน updates. ก็คือต่อไปเราสามารถแบบในวิดีโออ่ะมันสามารถแท็กโปรดักที่ But I จะ often ขายได้ jump เลย around from site to site when I'm comparing ไม่ได้เห็น products. ด้วย And if I get distracted หมายถึง or ใช้ close any Google เรียนเหรอ tabs, it can be hard ไม่ to keep track ไม่ of ใช่ what เมื่อ I กี้แบบ found. YouTube เหมือนแบบสมมติถ่ายอะไรอยู่ Soon สัก on อย่างหนึ่ง Chrome, แล้วเราก็ when we open a new เหมือนแท็ก tab, ไปได้ว่า we'll แบบ be able ไอ้ to โปร see ดักที่ open กูกำลัง carts รีวิวคือ from โปร the ดัก past อะไร couple แล้ว of คน weeks. ก็กดได้เลย For example, I'm reminded that I've still got a shirt in my อ้าว Tentry cart and a เริ่ few ม things in my กลายเป็น local cart. คอมเมอร์สโตร์แล้วนะ We'll also find you promotions and discounts for your open carts if you choose to opt in. Here, I can see Electronic Express is offering 10% off. Your personal information and what's in your carts are never shared with anyone externally without your permission. Now, once you're done researching and are ready to buy, we also want to help you get the best value. Coming soon, we'll use your favorite loyalty มัน programs for ซิง merchants ค์ขาด that ของ support แต่ your ละเว็บ market. นี่นะ มันเหมือนมันพยายามซิงค์คาร์ดของแต่ละเว็บ In this example, since you're a Sephora Beauty Insider, you already Yeah, qualifyมัน for a promotion. อืม And if you're not ready to เหมือน buy, you ทำ can opt account in for linker price drop แล้วก็ notifications. track price ก็คือมัน Taking a ทำ step tooling back, เพื่อ these Google experiences are only for possible shopping because of our vibrant เยอะมาก community of retailers on Google. We're proud to take an open ecosystem approach that helps มันคือ any merchant, e-commerce both OTA big อีกชั้น and หนึ่งเลย small, get discovered. แต่มัน And that gives you more shopping แบบ choices. ใครจะทำ e-commerce This ไป has เดี๋ยว been ฉันจะ more ทำ important than ever ที่ in แบ what's บ been a tough time for cross data businesses. ไปมาแต่มัน That's เหมือนมัน why ต้องลิง this ก์ก่อน past ปะ year, มันไม่ใช่อยู่ we ดีๆน่า accelerated จะ our ใช้ได้ plans เลย and made ใช่ it free for merchants to น่า sell จะ their ต้องลิงก์แหละ products across แบบ Google. เว็บนั้นต้อง support Google Pay อะไรอ Since ย่างเงี้ย then, we've seen an 80% increase in merchants on Google, with the vast majority being small and medium-sized businesses. And today, we're making it easier than ever for merchants of all sizes to get on Google. Together with Shopify, we're excited to launch a seamless integration so that the more than 1.7 million merchants on Shopify can reach more consumers in a matter of minutes. คิดเดียวใช้ With just Shopify a เลย few clicks, these retailers can sign up to appear across Google's 1 billion shopping journeys each day. ยังเศร้านิดหน่อยก็คือเราน่าจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้ในไทย and YouTube. ไม่แน่นะ We believe you deserve the most choice available, and we'll ยาก continue to เพ innovate ราะว่า with แบบ shopping along every step of the way. ไม่เพราะ Shopify มันมี บ้านเราก็แบบ You've heard many of the ก็ ways ใช่ we แหละ use แต่ว่า AI to make ถ้าถาม information more ตั้ง useful ก for ด you. สั่งของใน Shopify ป่ะ AI ล่ะ can also help us revisit our favorite memories and moments, especially this past เฮ้ย year when ข many อง of us หลายๆอย่าง feeling ต่าง nostalgic. แต่ว่าโอเคก็ Shopee Also, แหละ new innovations, Shopee กับ new Shopee photos, here's Shopify คือจากที่สัง เรา เก ว่า ต วัฒ อ่ะ นธรรมไทยมันใช้ อันนี้ใครอ่ะอ๋อเป็นวิดีโอเหรอ Thanks, ใช่ Bill. It's great to be back on campus talking with you all about Google Photos. We capture photos and videos so we can look back and remember. They help us เรารู้สึก feel ว่าคนที่ connected. มาพูดปีเนี้ย And เป็นหน้า today, ใหม่ there are more than 4 trillion แต่แปลกก็คือ stored in เป็นห Google น้าใหม่ Photos. ที่เลเวลสูงหมายความว่า But having so เป็น many ตัว photos บิ๊ก of ๆทั้ง loved นั้นเลย ones, screenshots, ซึ่ง selfies, แอบต่าง all จาก close ปี together, ก่อนๆ makes ที่ it hard to rediscover เป็นหน้า Google. เก่าๆ แต่เป็นตัวเล็กๆหมายถึงว่าไม่ได้เลเวลเนี้ย The vast majority of photos in เออ Google เหมือน Photos เรา are เรา never viewed. ถ้าเราจะมองในมุมเรารู้สึกว่า And คุณ we've ย่า heard พ from ยายาม you ให้ how หัวหน้าแต่ละค powerful น it is to ล rediscover ง a มาออก memory that คีโน helps ตเพื่อ you แบบ tell your story and reconnect. เหมือนเป็นแบบ So พุช today, ยอ I ด want ขาย to show you แต่ละ new ทีมว่าแบบเนี่ย features หัว that หน้า use มีออก AI มาแล้ว to ลูกน้อง recreate ต้อง meaningful ใช้ยอดเซลล์ moments ให้ได้ and นะ bring your memories to life. All เหมือน while เราว่า giving you more ปีที่ control ผ่านๆมา so you can เรา choose พวก what you want. Executive ของ Google แบบ Soon, we're launching a new way to look back that we're ไม่ได้ calling ออกมา Little Patterns. Little patterns show the magic in everyday moments by identifying not so obvious moments แต่ว่ารู้สึก I.O. มันแบบ evo การเป็นงานแบบ marketing ไปแล้วอ่ะ I'll show you how this จาก works. หลายๆปีก่อน This feature ไม่ก็ helps นั่นเป็น learners สาเหตุไง translate ที่มันแยก photos into a developer series of Keynote ออกไปไง and เพราะมัน then ต้องการให้ compares แบบ how visually or conceptually similar these ใช้ images are. ใช้เป็นแบบ When we ทั้ง find ส a อง set ทั้ง of สอง 3 or purpose more photos with แต่ similarities เวลา such คน as ที่ shape ไป and มันเป็นเด color, ฟหมดเนี่ยนะถ้า we'll เกิดว่า surface them as นึ a กภาพ pattern. คนที่เป็นเดฟเป็นพันคน When we มานั่ง started ทำอะไรพ testing วกนี้ little patterns, ทุกค we นมัน saw ก็เอา some ผล great ออกมา stories come to life.
Like how one of our แต่ก็ engineers ต้องเข้าใจอย่าง traveled ห the นึ่ง world คือ with their ปี favorite ที่ boring ผ่าน job. ๆมามันโมเมนต์ให้ Or how ของ our พวก product manager, มาร์เก็ตติ้ง Christy, ซีนน้อย had มา a กเพราะว่า habit มัน of เป็นโควิด capturing objects of similar ปีนี้ interest มันก็เลยพยายามจะแบบ Or for me, I received a pattern of my เพราะ family โควิดด้วยแหละ hanging มัน out ไม่มี in ประโยชน์ house ที่จะ over พุช the แบบ years. development product ออก We มา have เยอะ so many fun memories there, but I didn't realize how many pics คือ I ถามเราว่า snapped มันก็ไม่ได้ until I มาร์เก็ตติ้งจ๋าขนาดนั้น แต่ว่า These photos on their own wouldn't necessarily มัน be ก็ meaningful, but มัน when ก็ they're เป็น pieced ซีนให้เรา together, เรื่อง they tell a story that's uniquely หรือว่าจริง ยาก ๆ ๆได้ ว่างานคราวนี้ As always, these memories are privately วันนี้มาก presented to you and are only visible to your คือ digital awareness มัน photos. เยอะละ In addition to using machine learning to better curate คื your อฟัง memories, เพลินๆก็ we ได้ also นะ want to bring these moments to life with cutting-edge effects. Last year, we launched cinematic photos to help you relive your memories in a more vivid way. พูดถึง Google Photo แล้วอะ I want to show you ปกติใช้กันอยู่แล้ว how ใช่ไหม innovative on this feature ใช่ with computational มันจะ เพราะเรา power ถ่ายตามอยู่แล้ว full photos ล่าสุด even เห็นป่ะ more เวลาเราแต่งรูปอะมันจะ When we take พยายาม a photo, บิวให้เรา most of จะ us ซื้อ actually ตัว take 2 to 3 photos of the Google same One shot. อย่างเช่นแบบ Just to เราแต่ง make รูป sure อยู่ we อะ get the มัน right จะมี one. แบบปรับค่า HDR ซึ่งพิ Any เศษเฉพาะ parent who tries to get คน all ที่ their ใช้ kids Google One smiling and looking at the เอาไว้ camera at Google the One อยู่ same time will know what I mean. แต่ว่า คือใช้อยู่อะ Cinematic moments will take these near duplicate images and คือ use เวลาเข้า neural ไปใน networks Google Photo แล้วแบบ to แต่ง synthesize รูป the อีดิท movement รูปอะไรเงี้ยมันจะ between มีแบบ image A อันเนี้ย and ใช้ได้ image นะ B. ถ้าคุณใช้ And we กับ interpolate the พวก photos อันนี้ and fill in the gaps by creating new frames. The end result is a vivid, เหมือนเราเป็น moving แอคเคา picture. บริษัทอยู่แล้วมั้งมันเลย And ไม่ the เป็นไร cool thing about this effect is it can work โห on any อันเนี้ย parameter, ไม่ง่ายเลยนะ whether they were เปลี่ยน captured on วิดีโอ Android, iOS, เฟร or มเรท scanned ปก from a ติ photo ให้กลาย app. เป็นสโลโม Creating this effect from scratch would take professional animators hours, but by applying machine learning, we can automatically bring this experience right to your gallery. And we know that ได้ใช้ looking เลยไหม back ครับ is ลอง never เปิด a ดูกัน one-size-fits-all solution. It's more meaningful when you can look back on content that's personalized to you. หาวิดีโอปะ So later this year, you'll see new types of memories that are relevant to the moments you celebrate, whether that's Diwali, Lunar New Year, or something else. For me, my family celebrates Hanukkah, so I can look back on a collection of Hanukkah moments right in my photo grid. In addition to providing personalized content to look back on, we also want to give you more control. We heard from you that controls can be helpful for anyone who has been through a tough life event, breakup, or loss. นี่เปิด Google Play Store เรื่อย Specifically, we heard from the ยังไม่มีอะไร transgender อะ community that รอ resurfacing certain photos can be ๆ ไม่ painful. ความตล So ก we ก็ are คือ working directly with our หรือ partners เรา at GLAD กำลัง and รีเฟรช listening ไป to อย่าง feedback to understand how we can ไล make ท์ reminiscing แบบ more มันไม่มีอยู่แล้วอะที่มันไม่หลุดออกมาเพราะ These ไม่มี insights inspired เนี่ย us โด to น beautifully โดนแคชชิ่งอยู่ไปเรื่อย different people or time periods ไม่หมายถึง from ว่า our memory. เราแค่คิดไปเองว่ามันจะเหมือน ๆก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม You'll ที่ be หลุด able to remove สุด a ท้าย single ก็คือ photo ไม่ from มี a อะไรจ memory, ริงๆคือไม่มี rename the memory, or remove it entirely. We're making all these controls easy to find, so you can make changes in just a few taps. And so, this summer, you'll be able to uncover little patterns, rediscover meaningful memories, or immerse yourself in a cinematic moment. And you can do it all on your own terms with new controls. Looking back is an important part of the human experience, which is why Google Photos is making it easier than ever to relive your memories. Thank you. ยังดีนะที่ไม่มีสตอรี่สามารถแชร์ให้เพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว Google จะทำด้วย ขอเถอะ ขอ ไม่ไหว เถอะ แล้ว ยังดีเลย AI. As you've heard today, we're using AI เราจะมี advance ส our ตอรี่ไปกับ understanding of information ทุกแอปไม่ได้ get more helpful experiences across Google Search, Maps, ให้ภาคคุณใช้ Shopping, Google อะไรบ้าง Workspace ตอนเนี้ยที่มีอ่ะแล้วก็มี Next, สตอรี่ you're going to hear about innovations in our computing platforms. We're excited to show you all of the improvements to Android 12, the newest releaseถึง of เวลาแล้ว our open platform, starting with a fundamental change to how you experience it. I'll hand ที่นั่งอยู่แม่งคือสปีกเกอร์ทางนั้นเลยวะ รอขึ้น รอ ชอบ ขึ้น ชอบ เฮ้ย อันนี้คือทำเพื่อแค่ถ่ายรูปเลยใช่ปะ ผมว่า ไม่อ ใช่ ยู่แล้ว
ซีนเหมือนแบบหนังแบบแบ็คมิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ใช่อ่ะ Design has made computers more helpful คนนี้มากับ by ทรงผม making them ทรงใหม่ easier to use, more ชุดใหม่ทรง personal. ใหม่ In 2014, we introduced ผมจำเขาไม่ได้หรือว่าผมไม่เคยเห็นเขามาก่อน the explosion of คนที่เขา mobile ใส่ phones. แจ็คเก็ตตัวใหญ่ It set a new standard for ยาก Android ละโอ้ apps. And for Google, it rationalized our products simply and เสื้อ beautifully. ลายดอกนี่ซื้อที่ไทยปะเนี่ย But today, the challenge is even bigger. Now we're at a moment where computers are showing up in places that we never imagined. It's also a moment where people are yearning to express their individuality and demanding control from their technology. We believe this is a challenge for the whole industry. To acknowledge that emotion is essential and that beauty is personal. To face this challenge, we ชอบ have to ชอบ question คอมเมนต์หนึ่ง everything. ไม่ว่าแมปจะพาไปใกล้สุดแค่ไหน โอ้เราเอาขึ้นมาข้างบนก็ได้ Followed feeling. ๆตอนกูก็มี Instead of Google Blue, คน we imagined Material U, AT a new design that includes เอาแล้ว you as ดิ a วเมทัลดีไซน์ co-creator, ประเทศดีไซน์ letting you transform the ใช่ look ใช่ and feel of all นี่ส your วย apps นะ ออกโค้ดไปแล้ว by นะ generating personal material palettes เหรอ that mix color science with a designer's มี eye, เซสชั่นมีคำบอก engineering UI elements to respond in real time. We can เรา delight รู้สึกว่า every มันแบบ style. A จี new นมัน design that can flex มั to นมี every ความเป็นแบบ screen and fit พยายาม every ทำตลาด device. จีนนะ Your apps adapt comfortably ไม่ to แต่ว่ามัน every พูด place ยาก you มัน go. มันเป็น pop culture A ทีนี้ new มัน design ดู that pop never compromises on accessibility. แต่ว่าเขาจริงคือแบบ material design เดิมก็พยายามปรับไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแบบเอาเข้าจริง แต่ว่า ไม่ได้ มันแอบดูการ์ตูน ไง นะมันแอบดู Material การ์ตู can นนะ satisfy every need. ก็ดีแล้ว No longer มันเหมือน defaulting มี to UI one มากเลย size อ่ะ fits all. มี Material U is a radical new way to think about เลิกใช้ design. Shadow แล้วกลับไปแฟลตเหมือนเดิม We invested years แต่ into มันแบบ too advancing flat UI หน่อยสำหรับ engineering, เรารู้สึกว่า making it possible for คำถามคือ anyone, ถ้าเราต้องการ not just แบบ Google's, ไลท์ shadow เหมือน blend เดิม in มัน their ยัง user ทำอยู่ในปะละ styles อะไรเงี้ย and ผม stay คือถ้าเป็นทางเลือกมันโอเค unique ไง and เพราะว่าบางเจ้าบอกว่าฉันไม่ต้องการ shadow As designers, sharing control แต่ of อันเนี้ยมันมี every ปัญหา pixel ที่ is ประเทศดีไซน์เก่าอะเขา leverage ขึ้นมาให้เป็น That material leap ธี of มใช่ไหม faith สำหรับ branding is แต่เนี่ย revolutionizing ยกระดับมาเป็น design สำหรับ across personal แล้ว branding จะ For หาย the ไป first time, we can consider the details of devices together CI with บอกว่า the เนี่ยต้องสี pixels เขียว on บ their ริษัทนี้ต้องสี screens. เขียวเจอ overlay สีแดงเข้าไป Unify everything that Google makes through ก็ common พอดี proportions, ผมย้ายมือถือ textures, เครื่อง and ผมเป็น shapes. สีแดงสีเขียว We give you tasteful ผมก็เลย choices, overlay เป็น ไป ดี แล้ว ไซเนอร์ blending กาก into เลือด your อยู่คนหนึ่ง homes กับพี่เอก and complementing your wardrobes. More than choice, คือเรารู้สึกว่ามัน we ไม่ค่อยใส่ uniquely shadow เพ tailor ราะว่า your มันจะไป Google อยู่ในพว products ก for the smart screen ไป perfect เยอะ fit. เขาเลยทำให้ Beyond light shadow and dark, นี่ไงยังพอมี shadow อยู่บ้าง every mood. These selections can จัด travel อะ with your account เพราะว่า across น่าจะว่า every app shadow มัน and ดูยาก every อะมันไม่ device. accessible เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็น color Material contrast U มันง่าย comes กว่า first. จ The Google ริง Pixel ๆชอบ this fall, ชอบตรงเชฟคือ including เขาแบบ all พยายาม of จะ your ไม่ใช้แบบ favorite สี่ Google เหลี่ยม apps. มุมมน And over the กล following มๆอะไร year, อย่าง we เงี้ will ย แต่รู้สึกว่า continue มัน ทำ raw เชฟ ไปหน่อย bringing มัน into มัน the มัน web, มันโค้ง Chrome ไปหน่อย OS, material ใหม่ wearables, smart displays, and all of Google's products. แต่มันทันสมัยได้นะ Material U is a way to design ใช่ใช่แต่ differently. ความหมายคือ Can't default wait look to see visual what ใหม่ brings you joy ซึ่ง and what you ซึ่ง find ส่วนตัวเรา beautiful. รู้สึกว่าพอมันโค้ง Next โอ are เค the ละมันโค้ง details of มากๆตามหลักการ Android ดีไซน์ 12. คือมันจะทำให้ feeling มันรู้สึ Beyond ก the เข้าถึงง่าย redesigned ขึ้น widgets and your กว่ามัน material เนียม palette, Samir will show you our most เรารู้สึกเหมือนเขา personal ทำลาย OS การที่สร้าง ever. ของใหม่เพราะว่า material design แต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนแบบเอา object material มาวางซ้อนกันจริงๆ ใช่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  เนี่ยมันดูโค้งมันดู less detail ดูนุ่มนิ่มอะ มันพยายามใช้สีที่หลากหลายเพื่อมาแยกเซกชันแทนอ่ะแทนที่จะเป็นเงาเป็นการ์ดอะไรเงี้ย ไม่แต่ว่าถ้าดูจริงๆอ่ะสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือมันตัวพอมัน PR พองาน marketing มันเลือกใช้สีที่อ่อนมันก็เลยดูซอฟต์มากแต่ในความเป็นจริงพอ implement มันแอพพลายยากอะ คือไม่แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวพอมันใช้สีเข้มๆมันก็จะไม่ได้ต่างออกไปจากเดิมมากเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะใช้สีดำที่ไม่ได้ดำมาก ดีไซน์นี่ตรงกับที่ลิงก์ใน Twitter เลยนะ Hi everyone, it's great to be back live at Google I/O.
What you จริงๆ just ภาพ saw แอป was a Google เองอะแอปพลาย the Material cleanest Design นี่ก็ design ยาก change อยู่ to Android in years. And we're going to นี่ go through all Gmail of ร้องไห้ไปแล้วกูเพิ่งทำดีไซน์ I wanted to share some exciting news with you. ไม่แต่ว่า Just this แต่ว่า week, เอาจริง we ๆแล้ว crossed ตัว an ที่ amazing Gmail ใช้ milestone. อยู่ก็ There are now ก็ไม่ต่างกันนะ 3 billion active Android devices แค่ around ไอ the คอน world. ที่แปลกเฉย This would never have been แค่เงา possible เยอะ without the กว่า entire Android ecosystem. ภาพทีม Gmail นั่งดูอยู่ There's so much กำลัง more รอ to ต่อ do. คิวขึ้นแบบ And Android 12 is one เปลี่ยน of ใหม่ our แล้วเหรอ most ambitious releases ever. นี่ไง There มา are แล้ว 3 big themes that มา we're แล้ว focused on. รีเฟรชรอเลย First, smartphones are deeply personal, and we think your phone should แต่มั adapt น to ไม่น่า you, จะใช้แอป not K-Bank ได้ the ใช่ other ไหม way around. คุณ To keep ใช่ your ครับ personal เป็นที่ information third safe, party อ่ะ the OS should คุณ be เทสยังอ่ะ secure by เผื่อ default ได้เลย and private ผม by ไม่เทสหรอก design. ผมรอเบต้าเท่านั้น And third, we แต่ want ปาร์ตี้ก็ all รู้ your เท่าเราเลยแหละ devices, TVs, cars, watches, and more คือจริง work ๆ better third party together มันควรไปลอง with พรี your วิว phone at the developer center. พรีวิวก่อนเลย เพราะว่าเขาเป็น excited to show เหมือน you ต้น more. สายของ So let's development start phase อ่ะ by taking a look at our new UI for Android. อย่างเราแค่รอเบต้าเป็น API main stable ใช่ไหมค่อยไปล From อง the lock screen to system โอ้โห settings, นี่ไง revamping the way we use color, shapes, ก็ light, ก็ and ก็ motion. ตามพี่ลีกอะ Inspired by ก็คือ material มี used. ดี Let สี me show you what we've done with color. เหมือน We've ดู got something new planned for ดี Google ไซน์ของ Pixel มูจิ using what we call มู color จิชอบ extraction. ทำแอปประมาณนี้ Think of it as one part art and one part science. มี Android เวอร์ Watch ชัน what มูจิ happens ป่ะเนี่ย when the wallpaper changes. Like if I use a Sorry, picture sorry. of my kids actually getting along สมูจิ I set it as my background. แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือตัวแพลตฟอร์ม Android มันรองรับอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะเรื่อง Custom streaming อ่ะ palette based on the colors in my แต่ photo. แอปโพสก็จะไม่เหมือนไง ก็ โอ้ อา เจ๋ จ ง จะ ว่ะ ต้อง อันนี้ อาจจะต้องแบบ อันนี้เจ๋งว่ะ ทำเพิ่มให้รองรับได้ แต่ว่าไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าได้ก็คือมันก็ไม่ได้แบบต้องมาแยกเวอร์ชันนะว่าแบบเวอร์ชันใหม่ต้องมาเขียน if else check อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องอ่ะมันแค่ใช้แบบของเก่าในแพลตฟอร์ม It ที่ then ไม่มีมา applies นานแล้ว hues อ่ะ across different parts of the เมื่อกี้ interface. เขาโชว์เหมือนประมาณว่าเปลี่ยน wallpaper แล้วพวก palette สีของไอคอนหรือ The อะไรอย่างเงี้ย result is a เปลี่ยนตาม one-of-a-kind อืม design ใช่ครับ just เจ๋ for งอ่ะ you. ดิ โอ้สวยดี You'll see it first on Google Pixel in the ความ fall. ยากคือถ้าเขามีแพลต This ให้อยู่แล้วอ่ะ UI โอเค is ง่าย more than a แต่ถ้าเรา visual จิ้มสี design. เองเนี่ยมันยากอะ Many interactions have been simplified. คือถ้าอันเนี้ยมัน System ออโต้ spaces purposefully reimagined. แต่มันหลอกได้นะแบบ iOS มันเคยจริงๆฟีเจอร์ iOS ทำได้ Dynamic หน้า lighting. ล็อกสกรีนสีจะเปลี่ยนตามแบ็คกราวด์ข้างหลัง And it lights up from the มันจะ bottom มี of ช่วงที่แบบหลอกได้ ดีไซน์ขึ้นเพราะว่า to มัน wake จะ up มี the พวก phone แบบ instead, and the light ripples out from Ready your คือเรา phone. ว่ามัน too round ไปหน่อยแล้วว่ามันโค้งเยอะมากเลยอะ When you don't ไม่ have รู้ใคร any รู้สึก notifications, it appears larger on the ใช่ lock รู้สึก screen, so you know you're all caught up. มันให้ฟิงซัม คือ ซุง มันกลม Notification ไปหม shade ด is เลย more intuitive, with a crisp, at-a-glance view of your app notifications, โค้งมันเย whatever อะ you're มากอะ currently listening to or watching, ถ้าคิดไปก็น่าจะเกิน16อ่ะ that give you control over the OS with just a swipe and a แต่มัน tap. ดูน่าจะเข้ากับ60 เฟรมเปอร์เซ็นต์ Quick setting space doesn't just look and feel different. ยังไง ไอ้ วะ บ้าใครเขาใช้60 เฟรม per second Google Pay ยกนี้มันต้อง120แล้ว while still allowing มันไม่ for คอม customization. แพทเลยอ่ะ You can มัน have แบบ everything you need right มัน in โล่ง your มันดูใหญ่ หมายถึงเฮิร์ตใช่ป่ะ120 เฮิร์ตใช่ป่ะ Google Assistant by ใช่พี่ long pressing the 120 Hz พี่ power button, making it easier than ever to harness the power of พี่ติ Google. คาดหวังให้ผมตอบอะไรอย่างอื่นใช่ไหม Engineers have done some pretty amazing work on ไม่คือโดยปก performance ติ in แล้ว Android อ่ะ 12. คือพอมันโค้งมันจะเสียพื้นที่ตรงที่มันโค้งอะ ใช่ใช่ We แล้วมันทำให้ greatly reduced lock มัน contention, ดู key อ้วน system คอนเทนต์มันจะกินที่เยอะพอกินที่เยอะเราไม่สามารถเห็นคอนเทนต์ทั้งหมดได้บนหน้าจอหนึ่ง CPU time of Android system server by a whopping 22%. โอ้ Basically, everything's คือเรา faster. รู้สึกว่า There's a มือ lot ถือ to พิกเซล explore อ่ะ in this มัน new จอ design, โค้ง and I can't ของมัน wait โค้ for ง you ใช่ all ป่ะ to แต่ถ้าไป try it ใช้ out. มือถือรุ่นอื่นที่มันไม่โค้งอ่ะมันจะสวย The อ่ะ design isn't the อ๋อ only ใช่ part of จริ the งว่ะ device เมื่อ that กี้จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันโดน visual distortion ด้วยนะคือพอมือถือมันจอโค้งมันคิดว่าไอ้ของที่ เรารู้สึกว่ามันเข้า To tell youใช่ more ใช่ about that, let me hand it off. Google พยายามทำทุกอย่างให้จอโค้งหมดอ่ะสมาร์ทสกรีนนะครับ เอาละ ต้องรอลุ้นพิกเซล6กันแหละ เครื่องโค้งมาอย่างนี้ โค้ง
Hi, everyone. ข้างหลังหมุนเป็นวงกลมนี้เหมือนถือมะละกอเดินไปเดินมาเนี่ยกูว่า We design security and privacy for everyone, no matter how expensive their device is. We built game-changing capabilities for everyone, from file-based encryption to TLS by เฮ้ยพี่ default ตีมีไฟเบสด้วยเหรอ and พี่ secure เห็นปะ DNS. คนละไฟล์นะอันนี้ไฟล์เบส คนละอัน And กัน since 2017, Google Pixel
and Samsung Galaxy have continually received the highest security rating in Gartner's annual mobile OS comparison report. Simply put, the most secure devices run on Android. As well as we're going even further to keep more information safe. Let's start with the common experience. Granting an app access to sensitive information. Turn-by-turn directions based on your precise location are เรา really ว่าเรารู้แล้วทำไมเขาถึงเอา but we คนพวก recognize นี้ that มา this พูด access can also raise privacy เพราะว่า questions. คนพวกนี้ To give พูด people กับ more คนเวทีไม่ดี transparency and ทีเนี้ยมันอัด control, วิดีโอ we've ได้เขา created ก็ a บอก new เอ้ย privacy dashboard. It shows you what type of อ๋อ video เอ is อใช่ accessed บางคนเป็นผู้บริหารบาง This คนก็ไม่ได้ dashboard เก่ง reports on all the apps on your phone, ใจเลย including นะ all of your แม่ง Google apps. ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยมาดูพวกเนี้ย Really easy to คือดี revoke มันดีอย่างเงี้ย apps ที on ฟอร์ your เมชั่น phone เนาะ มันสูงกว่าอยู่แล้ว คนมันเยอะ We've also added an indicator to make it clear when an app is ครับ using your camera or เปิด microphone. หน้าได้ขึ้นมาครับ But Facebook let's เรียง take กัน that นะ a step further. If you don't want any apps to access the microphone or camera, คุ้นๆว่ะ even if แถ you มเมื่อกี้ granted them permission in the past, นี่คือมือถือ แต่ รุ่น ว่า ใหม่ มันอ้วนไปนะ พื้นที่มันอ้วนมากเลยอะ เป็นผลปกติของงานดีไซน์งานโครงเลย So those are a few examples of privacy you can immediately ในภาพผม see. ใส่เซตติ้งได้แค่นั้นนะ We're ได้แค่แตะ excited ตั to ว share more on under the hood privacy. เครื่องที่เขาโช Privacy ว์เป็นพิก that's เซลรุ่นหลัง part of พิกเซล5หรอ Android. Pixel 5 As ที่มี machine การโช vision, ว์ speech ก็ recognition, แสดงว่าไม่ and มีพิก AI เซลรุ่น become ใหม่เปิดตัว increasingly beneficial, มันไม่มี there มา are สักพัก even เลย more นะใน I/O opportunities for the OS to be helpful. 3A เปิดตัวใน ส่วนมากจะ To เปิด make แย it ก easier for everyone to เปิด embrace ตัว A these น่า new จะ innovations, น่าจะเปิดก็เป็น we're 5A อ่ะ combining cutting-edge features เราค่อยเปิด 6 ใน with เดือน powerful privacy. เดือนหน้า เปิดแบบ You ข่าว heard ที่ Sam มี talk มันบอกว่า about 6 จะออก we're building private by design Hang on. technology. Thanks to advances here with Android's private compute core, แต่ถ้า we're มัน able เป็น to เรนเดอร์ introduce จริง new features แม่ง using แอบ our แปลกมาก unique AI โดยปกติ capabilities แล้ว while still keeping เร your นเดอร์ personal แต่มันส information คริปต์มาปะ5มันออกปีที่แล้วเหรอ5ไม่ได้ออก5ออก and ปีที่แล้ว local to your phone. ๆปีที่แล้วนี่ Android's private ตอนโควิด compute เลย core ใช่ไหม enables things เพ like ราะว่าเป็น now ปีที่เรา play. ตัดใจที่จะซื้อ Shows เครื่อง you ใหม่ what ละ song is ที่ไม่ playing ใช่ in พิ the กเซล background. And Smart Reply will suggest responses to your chats based ถ้า on เป็น your ตามที่ personal เรนเดอร์ reply จริงก็ patterns. ไม่ต้องตั้งมือ And ถือ there's ไว้บน more to โต๊ะแล้ว come เอา later ไป this ห้อย year. ที่มอนิเตอร์แทน And by the way, เอาโต๊ะไปตั้งบ all น of มือ this ถือได้พี่ audio language processing happens exclusively ไม่แต่ on ว่า your ถ้า device. ถ้ามันตามที่เรนเดอร์ออกมาจริง Isolated from the มันก็ network แปลกเพราะว่าเรนเดอร์หลุดเร็วมาก ถ้ามันจะลอนช์ And ปลา like ย the ปี rest of Android, ก็ private ถ้ามันออก compute หน้าตา core กัน is จริงอ่ะ open source. ผมก็จะถอนคำพูดที่ว่าเฮ้ยพี่ตีซื้อพิกเซล5จะดีหรอ ไม่รอตัวใหม่หรอไม่ต้องซื้อไปเลยดีแล้วพี่ Android is the เดี๋ยวนี้ first แต่ผมชอบนะ ผมว่ามันดู operating แบบ system ห to วือหวา enable ดีผมชอบเลยหวือ technically หวา enforced privacy like คือ this. ถ้ามันหล่นน่ะไอ้ตรงนั้น And มัน this ฮิ is ต just ก่อน one นะ of พี่ the ways we'll continue to pioneer innovation while also อยากรู้ maintaining จริง the ว่าเคส highest จะหน้า standards ตา of ไง privacy, เคสแม่งจะกลายเป็นใส่แล้วนูนมาถึงตรงนั้นเลย And there's สุ a ด whole ท้าย lot แม่งไอ้ more เหี้ย for เคส privacy and เคส security ต้อง in แถม Android แบบ 12 ไอ้นี่มาแล้วอะ that you power can bank hear อะ about in our คือเป็น What's เคส New ที่ in มีแผ่น Android power bank privacy เนาะก็ session เลย later today. Now I'll hand it back to Samir to talk Ding it. about how we're building for a multi-device world. Android 12 เบต้าเปิดแล้วนะครับ แต่หน้าเว็บทีมกำลังบอกแป๊บนึงกำลังดีพอยอยู่เคลียร์แคชอยู่ Thanks, แล้วติด Suzanne. แคชอยู่เลย Phones have become the center of our digital lives, and they interact with a ton of other devices we use on a day-to-day basis. Laptops, TVs, cars, and more. This next chapter of Android is focused on delightful and helpful experiences ซาเมีย across ซาเมตนี่ all the ตำแหน่ง devices เป็น that are Vice connected President to your of phone, Product Management so เลย that นะ everything just works better together. Let's start by looking at how your phone works with your Chromebook. With a single tap, you can unlock and sign into your Chromebook when your phone is nearby. Incoming chat notifications from apps on your phone are right there in your device. And soon, if you want to share a picture, เฮ้ย one click, มันไม่ช้าเว้ย and you can access your เพราะว่าอะไรป่ะ phone เพราะเราใช้ไปสักพักอะ photos. มันไม่ As another simple example, มันจะไม่ช้าลงถ้ามันไม่เคยเร็ว ไม่ใช่ if your home is like คือ mine, the remote is เวลา missing. เราเล่นคอมบุ๊กอะเราชอบเล่นอะไรแพงๆลงนู่นนั่นนี่แล้วมันก็ผ่านเว้ยแล้วก็รีเซ็ตใหม่ We're building ก็จะเร็วเสมอ remote features directly into your phone. อืม You can use voice Hey. search or even type with your phone's keyboard. ไม่ต้องโหลดแอป Samsung แล้ว Effortless. ดีอ่ะดี For the more than เมื่อกี้ใช้ 80 กับอะไรนะ million devices using ใช้กับ Android คอมบุ๊กปะ tvOS, this will work
work right out of the box. ถ้าคอมบุ๊กมันสั่งปลดล็อกจากมือถือได้อยู่แล้วนะไม่ต้องพิมพ์รหัส to work together, not just ให้มือถือ in พิ your มพ์ phone, Google TV ได้ even your car. อ่า And in fact,
Android Auto เดี๋ยว is อ๋อ available in more than คือเขาทำใหม่ 100 เพราะว่า million ของเดิม cars. มันชื่อ The vast ไอ majority แอ of ป new vehicles Nexus from Remote loved มั้ง brands ซึ่งมัน like เก่ามาก Ford, มันใช้กับ Nexus GM, Player Honda, and more อืม will support Android ตอนนี้มันเป็น Auto wireless. Android TV นะ No more cord. อืม We're also really excited to introduce อะไร support นะ for digital Android car Auto key. Car key will allow you to Digital lock, Car Key unlock, and start คุณ your คุ้นจัง car เลยครับ all from your phone. It เดี๋ยว works นะ with NFC and DMI4 ultra-wideband เนี่ยไม่มีขาย technology, เลยนะ making it super secure and easy to use. DMI4 walk คื up อ to your car, ไฟฟ้าแบบ 100% เต็มที่เป็นซีดานคันแรกของ BMW and if your friend needs to borrow your car, you can remotely and securely share your digital key with them. Remotely control your car Car Key is launching this fall with select มันจอยสติ๊กโฟเข้าไปในแอป Samsung Galaxy smartphones. And we're working with BMW and others across the industry to bring it to their upcoming cars. ให้เพื่อนยืมรถไปใช้ Okay, that was a quick look at Android 12, ไป which ไก will ล launch ๆนะ this หลอก fall. คน But you can check out many of these เอากุญแจ features ออกไม่ in ให้ the เข้า Android 12 beta. น่าจะทิปภาพพวกกับคาแชร์ Try ลิง it แบบ out พ็อ on ปคา phones ร์ from นี่ 11 ไง device เบต้าวัน makers, เบต้าวันครับ ตามนั้นเลย and Xiaomi. สำหรับนักพัฒนาของเราก็คือไปดูว่า To industry-leading API อะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยน privacy and security, and better experiences across all ไม่ the แต่ devices. เฮ้ยอันนี้เราแอปพลาย There's so ไอ้ much transformative ตัวเบต้า technology โปรแกรม coming แล้วมัน to โอ your เวอร์ดี phone แอป this year. ใช่ครับ ถ้าเบต้าเรา OTA ได้เลยครับ Beyond the phone. ไม่แต่ถ้าตามสูตรแล้วคุณเอกก็จะต้องอัปเดตก่อนแล้วก็ลองแอปให้เพิ่ม ผมก็จะกดสินี่ไง กดเลย จิรวัตรจะเอาแล้วเนี่ยจิรวัตรเนี่ย I'm excited to tell you โกโก้ about พี่ตี the biggest update Là what to the Wear áo OS ever. น่าจะเอาโหลดได้แบบเห็นเลย We've been hard at คือ work in เอางี้ three ถ้า key คุณ areas. ดาวน์โหลดแล้ว K-Bank ใช้ได้ผมเปลี่ยนเลย Building a unified เรามันดีครับ jointly เอางั้นเลย with Samsung. หน้าเว็บให้ยังให้เอนโรยังไม่มาเลย Performance and making it เหมือนกัน easier พี่ for developers to build great apps for the watch. Second, a whole new consumer ไงพี่เอก experience, ผมบอกแล้วเขาเป็น including นาฬิกามาก updates to ปี your เนี้ย favorite Google อื apps. มเชื่อ And third, พิกเซลวอช อะไร เป็น world-class เป็น health and เซสชั่น fitness ที่โผล่มาในวันแรกเลยนะ newest addition to the เป็ Google นพิกเซลวอทหรอ ปีนี้ มีคือมันมีอัปเดต iOS ทั้งที่มีอัปเดตมานาน So let's แล้วแบบ get started by มีเซสชั่น talking สอนว่า about our จะทำแอปยังไง partnership with บน Samsung. แอปไอหน้าปัดอะ Samsung and Google have a long history of collaborating. From the early days of Android, whenever we've tackled problems together, ก็คือ we've grown. ก็คือจะเปลี่ยนไปใช้ไทเซน And now we're combining the best of our ใช่ที่ two คุณใส่อยู่ operating systems, Wear OS and Tizen. ไอ้เขาเลือกเราเลือกได้ Focused on เราเลือก faster ได้ performance, longer battery life, and a thriving developer community. อันนี้คือ iOS on Tizen ป่ะ Working together, we've made apps start up to 30% faster, and animations and transitions are super smooth. We're also addressing what consumers always want from a wearable: longer เราเลือกยังไง battery หมายถึง life. ต้องไปแบบตอนซื้อก็ต้อง By เลือกเลย taking ใช่ไหมว่า advantage จะ of ซื้ออะไร smaller, lower เอาน้องไปแฟลชเราเองครับ we can do things like run the heart rate sensor continuously, letting you นึก better นึก track ถึง your activity Android Wear during the day เรือนแรกที่ได้มานี่ตั้งเป็นคนซื้อให้พี่ตีนะ while giving you plenty of battery to เอ้ย spare ของ for the แต่ง next ของ day. มั่นเหรอพี่ ตั้งป่าพี่ตีฝากมันซื้อนี่แหละ นี่ผมใช้ Android Wear อยู่ครับ for Tick Watch all device makers, which means จบแล้ว ช่วงหลังมาไม่ได้ใช้เพราะว่าไอ้รุ่นที่ได้มามันแบตมันหมดเร็วไปหน่อยก็เลยแบบเบื่อขี้เกียจชาร์จบางวันลืมไง through the Google LG Play Store. ของผม Tick ได้ Watch Hear อยู่แล้ว more ประมาณ about สาม our partnership. ได้ LG มา2เครื่องเลยของพี่ตี Privileged to welcome Patrick Chomay, จริง who leads all product and experience at Samsung แต่ Mobile ว่า to Google พูด I/O. ถึงนาฬิกาตอนเนี้ยผมไม่ได้ใช้เลยว่ะมันหลายเดือนแล้วจากการ work from home อ่ะ มีอยู่ ไม่ใช่ มี ว่า แหวนอยู่ที่บ้านใช่ไหม ลองดูเซสชั่นนี้ หน้าตาเหมือน Watch Samsung Watch 4 We strive to create บอกว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรครับ ก็เพื่อล้ม Apple Watch ก็เลยต้องจับ and deliver rich ความจริงผลประโยชน์คือเข้าเรานะเพราะว่าต่อให้มี Pixel Watch ก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วซื้อไม่ได้ในไทย wearables. The Galaxy Watch is already loved by Android smartphone users with our signature designs, cool watch faces ecosystem, an innovative health platform. We are bringing the best ซัมซุงนี่คือแบบ of this เป็นทุก Galaxy อย่าง Watch ให้เธอแล้วอะสำหรับ together with Google Google on a เออ single แบบช่วงนี้ เป็น Google กับ partner ที่ดี Samsung มาก นี่ system for ที่ยับ Google มือ จะ กัน ทิ้ง มาก ก็ทิ้งตอนนั้นน่ะ We work closely to optimize the อ๋อ performance, ตอนนี้ meaning ตอนนี้ป่ะ better Texas responsiveness อะไร and เขาบอกว่า Google You ซิ will ลิคอน also be ตัว able to enjoy Google App ชิปตัวใหม่ services ที่จะผลิต like ก็ Play Store, Samsung ปะ Google ทำให้ Maps, and more หรอ on the next Samsung Galaxy Watch.
I am fully ถ้า excited. Samsung กับ Android ปกติมัน เปิดตัว พาร์ทเนอร์แบบ เปิดตัวแล้วว่า เยอะอยู่แล้ว อันนั้นคือนาฬิกาใหม่มันป้าเห็นทุกคนใส่เหมือน Back กัน over to you, Samir. ใช่ Galaxy Watch 4ป่ะ เพราะว่า by Android Wear Thank ไอ้ you, Wear Patrick. We're ไม่คือ very อยากเข้าใจ excited ว่า about our partnership, and I know many developers will be คำว่าเลือก thrilled ได้นี่คือ about our มี unified สอง platform. รุ่นเนี่ย On ก็ top of ควร this จะ new ป่ะ foundation, หรือแฟ Wear ด is ลงเอง also ที่ getting เป็น a บ big อก update for the เดี๋ยว consumer experience. เถื่อนไป To tell you more, let me hand it off to Björn. คือเข้าใจมันก็น่าจะเป็นแบบเลือกเป็นเวอร์ชัน OS ได้ว่าจะเอาอะไรฟีลลิ่งเหมือนแบบซื้อคอมอ่ะคุณเอาจะเอา Linux หรือว่าคุณจะเอา Windows เฮ้ยมาจอนปะ แค่ เนี่ย นั้นแอปไอเซน มา ได้ จอนปะเนี่ย อะไรนะ Thanks, Samir. Hey, everyone. Over the last 7 years, แต่ we've นาฬิกาเดียว learned กันหมด a เลย lot about what people love most about their smartwatch, and we've built a เฮ้ย whole ลอง new ฟังหน่อยว่า experience มันน่าจะมี with อะไร your ใหม่ preferences in mind. First, our new navigation system เอ้ makes ย it faster เช็ค than แล้ว ever to เขา get บอก things ว่า done ไท on ย your watch. คือ No matter what you're doing, ไทเซน you can น่ะ access มัน shortcuts จะ to เข้ามาอยู่ important ในแพลตฟอร์ functions ม like ของ instantly variable อ่ะ switching to ร another วม app. เป็นตัวเดียวกัน Let's say I'm running with ไม่ใช่ Strava and I'm alternative ละ about to hit that long คือ grueling ยังไง hill. คือมันจะเมิร์จเลยเหรอ Double press to switch to ถ้า my เราไปดู last ใน app, Twitter ของ Google เมื่อ 2 Spotify. นาทีที่แล้วมันบอก Put เลย on ว่า my แบบ most combine the motivating best of song, iOS and then switch กับ right Samsung back Mobile without Tizen missing a beat. into unified It's such a variable simple platform thing for a more มันจะไม่ helpful คุ้นแบบ intuitive experience. ใช่ไหมเพราะว่า People have also แต่ told us ถ้า they Wear มันไป love on getting มันไม่น่าจะ on top tangible ป่ะ pieces of มันใช้ helpful คำว่า combine ถ้ามันไปon information top กัน just ก็ to คือ swipe จบเลย away นะ from their watch face. So we're expanding our collection of tiles. Thanks to the new Tiles API, any developer can create one, giving people many เป็น more API ways ที่ to น่าสงสารนะ customize รู้ their สึกเหนื่อย home ตลอด screen เวลา carousel. ไอ้เหี้ยคนละ Now ท้า I ย can go from checking my next meeting เหนื่อยกับ to the มุก weather ไงพี่เอก forecast to this new tile เหนื่ from อย Tom, มากเนี่ยเหนื่อยกับมุก which helps me พวก relax ก็ต้องมา before เห a นื่อยกับมุก stressful event like presenting at Google I/O. นี่ไงรีแลกซ์ตั้ง We've also been hard at work revamping the wearables app experience with a material design update and expanded capabilities, starting with your favorite ones from Google. This includes things like จอก็เล็ getting ก turn-by-turn แบบเดียว navigation at กัน Google Maps when you leave your phone behind, being able to use Google Pay in 37 countries and more than 200 public transit systems around the world. 37 country not Or in Thailand downloading music from a catalog of more than 7 ถ้ามันเป็ million น songs Samsung แล้ว for offline listening in the YouTube Music app, อะไรนะ even Samsung ก็ without เลิก your ทำไป phone แล้ว nearby. Samsung ไป Samsung ประกาศเลิกในไทย We're แล้ว thrilled about all the ways you'll be able to แต่ยังยิง experience แอดมาอยู่นะ the best of งง Google เลย on your แอป watch. Samsung Pay อ่ะยิงมาอยู่ And speaking of the best of คือแต่ Google, ก่อนเรามี account I'm Google Play delighted แล้วมา to ใช้ welcome ใน the ตอน newest นี้มัน member มู of ล the family เรา to ออก Wear, แล้วว่า Fitbit. นี่ไง Fitbit Health and fitness is essential for wearables, and Fitbit has built a world-class service. So now, I'd love to welcome James to share more about our collaboration. James Park Thanks, Collaboration. Nearly 14 years ago, my co-founder Eric Friedman and I started Fitbit with James the mission Park to make everyone in the world Fitbit. healthier. We've shipped over 130 million Fitbit devices as part of that mission. But over time, we've gone beyond just helping people track their fitness to supporting them in their health journey by providing a range of devices from trackers to smartwatches, along with software and services that give โอ้ย users มีคนเข้ามาดู amazing เพิ่ม health ด้วย and ตอน wellness แรก content, มันน้อยลง rich insights and แต่พอ analytics มัน every น้อย day. คนเข้ามาดู And now that we're part of Google, No, no, no. we're working to bring the best of Fitbit to Wear. We will be making some of Fitbit's most popular เพราะว่า features Android มันเข้า available ถึ on ง Wear ง่ายไง watches, including tracking your health progress throughout the day and on-wrist celebrations to help keep you motivated. In the future, we'll be building premium smartwatches คำแนะนำข based องเรา on ให้ Wear ไปทำก่อน that แล้วตี combine the best of Fitbit's health expertise with Google's ambient Cameo. computing capabilities. All this is just the beginning of how, together with Google, we can do even more to inspire and motivate people on their journey to better health. Back to you, Samir. Thanks, James. I couldn't be more excited for all the updates starting to roll out this fall. Stay tuned for our developer keynote to learn more about new tools and libraries tuned thatจ้า you build great apps for the watch. Developer Keynote ก็บอก เขาบ From อก a ว่า unified Android platform with Samsung ต้องร to อ a new consumer experience and a world-class fitness service from Fitbit. This is a new era for the wearables ecosystem. แปลกนะ Google ไปซื้อ That was a Big lot. Watch มาแต่ก็ปล่อยเป็นซาก Before we move on from Android and ก็ปก Wear, ติ there's นี่จากคน something ที่ใช้ really Motorola important to me personally that I พอ wanted ๆ to กับ share with Fitbit you.
As the world's largest OS, we have a Motorola responsibility to build for everyone.
เหมือน invest As เพื่อ make part of sure our ว่า ongoing ecosystem commitment แม่งจะ to run ต่อ product ได้ we're working to make technology more accessible and equitable. เป็นกูเป็นติ๊กวอตกู One ร้อ of ง the ไห้ most ตายเลย important บริ parts ษัท of แม่ any กูไปจอย smartphone กับ is the คน camera. อื่นไม่ใช่กูเลย Pictures are deeply เขาได้ personal ยินไม่ได้ตอนที่ and ได้ play ตั an งค์แล้ว important role in shaping how เปล่า people จ see ริง you ๆแล้วแบบ and how บริษัท you แม่ see มาคุย yourself. โอเคเรามีโปรเจกต์ใหม่นะครับ For เดี๋ยวเราจะ people เอา of ติ๊กวอต color, เนี่ยมารันบน Present photography has not always seen us as we ทำเองก็ได้ even in some of our own Google products. To make smartphone photography truly for everyone, we've been working with a group of industry experts to build a more accurate and inclusive camera. Let's take a look. เฮ้ยอยู่ดีพูดถึงคาเมล่า Camera X People tend to think that cameras are objective, but a bunch of decisions go into making these tools. And historically, those decisions have not been taking people of color into account. It's still reaffirming this idea that Black people aren't worthy of being seen. So far, we've partnered with a range of different expert image จ makers. ริงๆชอบแบบตัวหลัก We've เทส taken thousands of ของเขา images นะ to คือ diversify our image data sets, คือเขา helped จริงจัง improve มาก the การเขียน accuracy library of our ตัว auto white คาเมล่า balance X อะไร and เงี้ auto ย exposure algorithms, and given มี us การ feedback ทำกล่องเพื่อเทส to แส make ง our ว่าแบบ images for มัน people of ปรับได้ color จริง more แล้วกล่องเนี่ยมือถือยี่ห้อนี้มือถือยี่ห้อนี้มือถือยี่ห้อนี้ กล้องมันมีปัญหากับคนผิวสี ใช่ I can't help but think of my mom, and she still thinks that she's not beautiful because of pictures were taken of her when she's younger. How many little girls are thinking they're not beautiful because they were the darkest skinned person in the photo and they didn't get represented? The work is for us to do. It's not for people to change the way they look. It's for us to change the way the tools work. ผมชอบอันนี้ อันนี้แม่งเสริมสร้างความ diversity แบบสุดลิงก์ทิมประตู Our engineering team is learning a tremendous amount working with these experts, and we're making changes to our มีไม่กี่คน computational photography ที่จะแบบ algorithm to address ใช้ long-standing AI problems. เพื่อ optimize For example, we're เพื่อ making auto white specific balance case adjustments to algorithmically reduce stray light to bring out natural brown tones and prevent over-brightening and desaturation of darker skin tones. We're also able to reflect curly and wavy hair types more เห็นว่าบอกแล้ว accurately ว่ามันเป็น with serious มาก ชอบความจริง that จัง better อันนี้ว่ะ separate a person from the background in any image. นี่ดีมาก Although there's still much to do, we're working hard to bring all of what you've seen here and more to Google Pixel this fall. And we're committed to sharing this fall. everything we learn with the entire Android ecosystem so that together we can make cameras that work fairly for everyone. Thank you. ปิดไปอย่างคม อย่างคม ดูดีชอบ Black มัน Lives เหมือนซีนในแบ็ควิลเลอร์มากเลย ใช่ มันเปิดหนังมา หนังสยองขวัญอะไรสักอย่างด้วยแบบมีเพลงเบา เนี่ยโคตรใช่ มันก็ขับชนคนตู้ข้างบน As Sundar shared, we want to build a more helpful Google for everyone to increase knowledge, success, happiness, and health beyond anything previously possible. Today, I want to bring you inside to see how our recent advances in image recognition are helping to solve some of the world's big health challenges. เราว่าไม่ Let's น่า start จะมี with ใน breast ดู cancer, ๆแล้วเหลือเวลา a แค่18 นา diagnosis ที that 1 in 8 women will face in their lifetime. จริงเรา Mammograms can help เขาอาจจะ catch breast เลท cancer earlier, but half หรอ of all women จริงๆก็เลทนิดหน่อย experience ป่ะ false มันอาจจะไม่ได้แบบ alarm เป๊ะ across a decade of ๆตอนที่เราไปได้ป่ะก็เลทนิดหน่อย So we've been มัน working แบบ to make 5 นาที mammography 10 นาที better. Last year, our research demonstrated AI's potential to analyze screening mammograms with accuracy similar to clinicians. And now we're collaborating with Northwestern Medicine on an investigative device research study to better understand how AI can apply to the breast cancer screening process. Let's hear why this matters. When we found out Grandma had breast cancer, it was in the late 90s, and it wasn't something that anyone talked about. So my first mammogram was nerve-wracking. Waiting for the results. Every thought runs through your head. What if they find something? It was the worst feeling.
One of the greatest anxieties about having mammography is the wait. It may take radiologists days, sometimes weeks, to get through the list of mammograms that need to be read. This is a national problem. We don't have enough people doing what we need to do. With the research study that we're doing with Google, อันนี้เช็ we're คตัว using artificial บ intelligence ล็อก that ของ scans the Google mammogram Developer image. เห็น It แต่ helps ของ flag Google Pay อ่ะ patients that may need additional imaging. แล้วก็เป็น I get an email that อิน says ทิ the เกรต patient has been ตัว flagged, Google Pay and if เข้า I Flutter agree, อ่ะ we take the patient and they take more pictures right away. We're just at the tip of the iceberg in terms of what we can do with artificial intelligence. We ไม่มีพูดถึง like to Flutter เลยนะ see ถ้าสังเกต that we are getting patients faster ต้อง through รอ the system. Developer Keynote If ไง we can show that, then we can Developer ก็ไม่ค่อย potentially มีอะไร change ใหม่เหมือนกัน radiologist operations in such a way that we can prioritize คือ patients ส่วน that หนึ่ง need ที่ไม่ใช้ care first. Developer Preview เพราะว่าแบบ So it will be very exciting to มัน see มัน the ไม่ค่อย results of มัน this ไม่ค่อย study. มีแบบ impact อะไรขนาดนั้นแล้วอะ This is a great example of how we're learning if AI could support clinicians in their work to triage patients. At Google, we want everyone to have the highest quality care. Technology can and should help close the equity gap. That's why we're working to bring this technology to bear on important global health challenges, from diabetic retinopathy to our new work to improve tuberculosis detection using image recognition on chest X-rays. We also believe AI can assist you in your daily health. People come to Google search every day to ask questions about their health. For example, we see billions of queries each year related to dermatologic issues. This is no surprise because derm conditions affect about 2 billion people globally. There are not enough specialists to meet the need. And so we wondered, how can AI help when you're โซลูชั searching นพวกนี้ and สุดท้ายมันก็ asking, ขายไป what เป็นใน is นี่ป่ะ this? ขายไปเป็นเหมือน Meet our AI-powered ก็ขายเป็น dermatology commercial assist ให้ tool, กับโรงพยาบาลหรือ Class หน่วย 1 งานของ CE รัฐอะไร marked medical device มันจะไป that ถูกปลั uses กใน machine telemedicine learning อยู่ดี to help find answers to แต่ว่า common derm มันจะมี issue ที่ conditions. ว่า Right operation from your level smartphone ไม่ or ทัน computer. กับระบบพวกนี้ด้วย From your phone, just upload 3 different photos taken from various angles of the skin, hair, or nail issue that you want to learn about. Answer some basic questions เพราะว่า about สุ your ดท้ายพวกนี้ symptoms. มันทำเป็น free service AI ไม่ได้ เพราะว่า model มัน handles the rest. ไม่น่าจะ In หา a ราย matter ได้ of seconds, you will have a list of possible ได้ matching ง่ายๆป่ะ dermatologic conditions, and then we can แต่ผม help ชอบ you อันนี้ get นะ relevant information to suggest learn condition more. It จะได้ seems ไม่ต้องเสิร์ช simple. แล้วแบบคนว่าตัวเอง Developing เป็น an มะเร็งอะไร effective เงี้ย AI model for dermatology requires the capability to interpret millions and millions of images, inclusive of a full range of skin types and tones. When available, this tool will be accessible from your browser and cover 288 conditions, including 90% of the most commonly searched derm-related questions on Google. We're working to make it 90% available to condition consumers on Google Search in the EU as early as the end of this year. We've just looked at ways we're applying AI to support people and caregivers everywhere. But health isn't just driven by medical care. It's also about our social and emotional well-being. And that's where staying connected comes in. To find out how Google is helping, we pass it back to Sundar. จบแล้วครับนี่ไงซินด้าปิดแล้ว ไม่ได้ยินเรื่อง well-being มาสักพักนะ Thank you, Dr. DeSalvo. It's exciting to see the ways in which AI and image recognition are transforming healthcare. There are 2 additional areas of research where AI will have long-term impact. The first feels incredibly timely. We were all grateful to have video conferencing over the last year. It helped us stay in touch with family and friends and kept businesses and schools going. But there is no substitute for being together in the room with someone. So several years ago, we kicked off a project to use technology to explore what's possible. We call it Project Starline. It builds on the different areas of computer science I spoke about today and relies on custom-built hardware and highly specialized equipment. It's early and currently available in just a few of our offices. But we thought it'd be fun to give you a look at people experiencing it for the first time. Let's take a look.
When I walked into the room, I was a little suspicious. What is this? I couldn't quite understand what was going to happen when that screen lit up. Eddie! So you look beautiful. I could feel her and see her, and it was this like 3D experience. I just saw my sister as if she was right in front of me. It really, really felt like she and I were in the same room. It was like she was here. คือมันมีเดปแล้วมันมีกล้องหลายๆตัวทำให้มันเหมือนแบบเห็นได้ชัดขึ้นปะ Some key advances have made this experience possible. First, using high-resolution cameras and custom-built depth sensors, we capture your shape and appearance from multiple perspectives, and then fuse them together to create an extremely detailed, real-time 3D model. The resulting data is huge, many gigabits per second. To send this 3D imagery over existing networks, we developed novel compression and streaming algorithms that reduce the data by a factor of more than 100. And we have developed a breakthrough light field display that shows you the realistic representation of someone sitting right in front of you in 3 dimensions. As you move your head and body, our system adjusts the images to match your perspective. You can talk naturally, gesture, and make eye contact. It's as close as we can get to the feeling of sitting across from someone. As sophisticated as the technology is, it vanishes, so you can focus on what's most important. With Project Starline, we've brought together a set of advanced technologies with the goal of creating the best communications experience possible. We have spent thousands of hours testing it in our own offices, and the results are promising. There's also excitement from our lead enterprise partners. We plan to expand access to partners in healthcare and media. In pushing the boundaries of remote collaboration, made technical advances that will improve our entire suite of communications products. We look forward to sharing more ways for you to get involved in the months ahead. The second area of research I want to discuss is our work in driving forward sustainability. Sustainability has been a core value for more than 20 years. We were the first major company to become carbon neutral in 2007. We were also the first to match our operations with 100% renewable energy. That was in 2017, and we've been doing it ever since. And last year, we eliminated our entire carbon legacy. Our next ambition is our biggest yet. By 2030, we aim to operate on carbon-free energy 24/7. This means running every data center and office on clean electricity every hour of every day. Operating 24/7 on carbon-free energy is a step change from current approaches. It means setting a higher bar to never emit carbon from our operations in the first place. It's a moonshot, like Lambda or quantum computing. And it presents an equally hard set of problems to solve. First, we have to source carbon-free energy in every place we operate, a harder task in some places than in others. Today, 5 of our data centers are already operating at or near 90% carbon-free energy. In Denmark, we built 5 new solar farms to support our newest data center, complementing existing wind energy on the Danish grid. And it's operated carbon-free 90% of the time since day one. Another challenge of 24/7 carbon-free energy is just that. It has to run every hour of every day. So last year, we rolled out the world's first carbon-intelligent computing platform. It automatically shifts the timing of many compute tasks to when clean power sources are most plentiful. And today, I'm excited to announce we are the first company to implement carbon-intelligent load shifting across both time and place within our data center network. By this time next year, we'll be shifting more than a third of non-production compute to times and places with greater availability of carbon-free energy. To reach 24/7, we also need to go beyond wind and solar.
and tap into sources of on-demand clean energy like geothermal. Geothermal uses the consistent heat from the earth to generate electricity, but it's not widely used today, and we want to change that. I'm excited to announce that we are partnering to develop a next-generation geothermal power project. This will connect to the grid, serving our Nevada data centers starting next year. We believe our cloud AI, combined with the partner's expertise in fiber ใช้พลัง optics จากกีเซอร์ and novel techniques, can unlock flexible geothermal power in a อัน broad นี้ range คือ of พี่ต้องเล่นมุกกลับป่ะ investments like these are ของจริ needed งจั to ง get to 24/7 อ๋อโทษ carbon-free energy. And it's มัน happening ทำยาก right มากเลย here นะ in ไอ้ Bangkok. geothermal We are building our new campus to the highest sustainability เชื่อ standards. ใช่ When ๆ completed, เรากับเบนเรียนรู้ these มากว่าแบบ buildings พลังงาน will อะไรพวกนี้ feature มันทำยาก first of its kind dragon scale solar skin, equipped with 90,000 silver solar panels and the capacity to generate nearly 7 megawatts. มันเอามาทอ They will house the largest 7 geothermal pipe in North America, ขับได้ด้วย helping to heat the buildings in the winter and cool them in the summer. Sustainability is one of the defining challenges of our time, and advances in computer science and AI have a huge role to play in meeting it. So it's a fitting way to end our I/O keynote. I think of I/O not just as a celebration of technology, but of the people who use it and build it, including the millions of developers watching today. Over the past year, we've seen how technology can be used to help billions of people through the most difficult of times. It's made us more committed than ever to our goal of building a more helpful Google for everyone. Thank you for joining us today. Please enjoy the rest of Google I/O and stay tuned for the developer keynote coming up next. I hope to see you in ไป person นอน next ดิ year. ไม่ไหวแล้ว Until then, เฮ้ย stay safe. นี่ผมก็จะอยู่ดู developer keynote เลยนะ ผมยอมแพ้ครับ เพราะว่ามันก็คือช่วงเวลาที่ผม ไม่เป็น พรุ่งนี้ ป ผ ก ม ติ มี เราก็เล่น ประชุม เกมอยู่เวลานี้ป่ะ อย่าไปบอกเขาสิ พรุ่งนี้ผมมีประชุมเช้า เราไม่ได้เล่นเกมจนถึงเวลานี้ แต่ว่าเราอะเรียนรู้วิธีการ เรารีเสิร์ชทางด้านวิทยาศาสตร์ ตอนแหละมึงเล่นเกม ใช่ไม่คือตอนนี้เบนเปิดโรงงานพลาสติกไงเราพี่อะพยายามจะทำโรงงานผลิตมอเตอร์ไงตอนนี้พยายามเชื่ออยู่ เกมเป็นเกมแซนด์บ็อกซ์กัน มันเป็นแบบ factory sandbox อะโอเค15 นาทีเหรอตอนนี้เดี๋ยวนะอีก15 นาทีป่ะ สเกดูมันตี 2:15 ใช่อีก โอเค 15 นาทีเกือบ20 นาที จริงนี่คือพี่ตีปิดกล้องนี่คือหลับไปแล้วนะ ยังอยู่ อ๋อถ้าหลับนี่จะแอบนินทาเลยนะ ยังอยู่ นี่ไอคนที่มาอธิบายเรื่องควอนตัม Google ควอนตัมแทนซุนด้าที่เป็นดาราฮอลลีวูดเพิ่งไปเจอว่าเขาเป็นคนเล่นหนังเรื่องแอนท์แมน ใช่ครับใช่ ฮัลโหลได้ยินนะ ได้ยิน คนนั้นเขาเล่นหนังเรื่องแอนท์แมนอ่ะ เกี่ยวกับ ชื่อว่าไมเคิลปีหน้า beating on the table. Tap, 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 tap. You realize this kid needs some drums because he's always beating up everything. And he had a band, and then life changed. January 9th, 2012. I'll never forget. I used to do subcontract work cleaning อันนี้คือคุณ restaurants ตั้งไปแล้วใช่ไหมครับบ๊ายบาย 2 to 3 jobs a day, go up on the roof, spray down the duct, just like I remember Pink อ๋อ Flash. จริงเราเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันเป็นช่วงรออีก15 นาทีใช่ไหมแล้วจริงเราต้องนั่งคุยอะไรทุกอย่างกับสิ่งที่มันผ่านมาป่ะ ใช่ใช่ เหมือนทุกคนลืมอ่ะ Cried in my arms. โอเคเบนเข้าเกม I'm never gonna โอ้ใช่ amount to anything. I'll never play drums. I'll never จริง be ก็ able to do anything again. in my คือมันเป็นโปรดักต์หมดเลยอ่ะใช่งี้ละกันถ้ามันจะเกี่ยวกับ developer มากที่สุดอะ 3 weeks ขนาด Android มันยังไม่ค่อยเกี่ยวเลยไง I can't คือ take มัน this พูดถึง anymore. แบบ Get my drum เป็น Material แอป design พลิเคชันไปแล้ว Tape the drums Material design to his arm. He did some little รีเสียวิดีโอก่อนไหม I said, you know, ถ้าจะคุย ได้ I think ได้ I can ครับ make something work. หิว เสียงไปเลย หิว แล้วกัน อ่ะหิว พี่ติเราสรุปก่อนดีพี่ ระหว่างหิวกับสรุปอันไหนสำคัญกว่าพี่ กินไปด้วยสรุปไปด้วย
จริงถ้าบอกว่าเขาเน้น AI ก็เน้นถ้าเทียบอัตราส่วนผมว่ามันมากกว่าปีก่อนเลยนะเหมือนกับเอารีเสิร์ชก่อนหน้านั้นมาแล้วก็แบบออนท็อปกันเองไปเรื่อยๆจนได้แบบต้องใช้ว่า on top แหละแต่ว่ามันเป็น on top แบบสไตล์แบบแต่แขนงไปเรื่อยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่ามันคือจะมันเข้าไปอยู่ในทุกส่วนที่มันเป็นไปได้อ่ะใช่เพราะว่ามันก็ไม่มี boundary ของ AI เนาะว่า AI มันสามารถสุดได้แค่ไหนมันก็ได้แค่ expand ไปเรื่อยๆอย่าง Android ก็เป็นสุดไงAndroid มันก็จะแบบโอเคคือแต่ว่ามันจริงๆแลมด้าไหมแลมด้าแลมด้าผมว่าจริงๆเจ้าลันด้านะจริงๆมันว้าวนะผมว่ารู้สึกว่ามันคล้ายหนังมากขึ้นเรื่อยๆนะใช่แบบการที่ทำให้ AI มันเข้าใจคอนเท็กซ์หรือว่าแบบคือปกติมันก็เป็นแบบ sequential เนาะแบบถามมาต่อไปอะไรอย่าง Google Assistant เองก็จะเป็นถามมาต่อไปแต่พอการที่ AI มันเข้าใจคอนเท็กซ์หรือว่าบริบทที่ตัวเองมันเป็นมันทำให้แบบยกระดับว่าการที่มันจะตอบมันแบบมัน endless possibility มากว่าจริงๆมันต้องบอกว่ามันคุมตัวรูปแบบของคอนเทกต์ด้วยดีกว่าไม่ใช่ว่าแบบตอบอันที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันอ่ะใช่มันคิดก่อนที่มันจะตอบแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าแบบมันตอบตามแพทเทิร์นที่ควรตอบมันไม่ใช่แบบว่าผมว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยเรื่องหุ่นยนต์ที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยเป็นจริงแน่นอนผมมองในแง่ว่ามันคือการทำให้ AI สามารถเรียนแบบบทบาทใดบทบาทหนึ่งได้ผมมองว่าไงผมนึกภาพว่าแบบถ้าสมมติประมาณว่าเรามีอินโฟของคนสมัยประวัติศาสตร์เช่นอาจจะแบบยุคสมัยแบบกรีกหรืออะไรเงี้ยเราฟีดเข้าไปเราก็สปอน AI ขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กที่เรียนอยู่สามารถถามคำถามกับคนนั้นได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนั้นคืออะไรแล้วเขาก็สามารถ express ใน AI ก็จะ express ในนามของคนนั้นนี่ไงเบนพี่นึกออกแล้วจำได้ไหมสมัยเด็กที่เราทำข้อสอบใช่ไหมผู้แต่งรู้สึกยังไงแล้วไอ้เรียกว่าคุณได้จะบอกว่าแล้วลำได้จะบอกว่าจริงๆกูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะกูแค่รู้สึกว่าสตอรี่มันคงเป็นอย่างนี้แต่ผมว่ามันดูมันเอาไปใช้ได้แบบเยอะมากแล้วคิดว่าแบบมันน่าทำให้คนทั่วไปเข้าถึง information ได้ง่ายขึ้นผมมองในแง่ถ้าแบบดูไม่น่ากลัวใช่ไหมผมเป็น reception ของห้างบทบาทของผมเป็น receptionist เลยหน้าที่นั้น info ที่มีก็คือเกี่ยวกับห้างตัวเองจริงๆ Google มี product แบบนี้อยู่แล้วนะที่รองรับก็คือ call center API ที่เป็น Google Duo ป่ะที่ตอนนั้นDuplex เปิดตัวตอนนั้นแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยมันร้อนเป็น close นะให้กับ enterprise เอาไปใช้ทำ call center make sense จำได้ว่าตอนที่เขาเดโมตอนนั้นดูไม่ออกฟังไม่ออกว่านี่มันหุ่นยนต์นี่มัน AI หรือมันนี่มันคนใช่ที่จองร้านอาหารด้วยใช่โอ้โหตอนนั้นดราม่าเลยเนี่ยคือแบบคนว้าวแหละแต่ว่าแบบคนมันก็คอนเซิร์นเพราะว่าของในปีถัดไปก็คือเอามาอินทิเกรตกับ call center API แล้วก็โชว์เป็น product จริงๆเป็น help desk ใช่แต่อย่างนี้คอนเซิร์นที่ว่า AI จะมาแทนที่คนไหมพอมันเข้าใจคอนเท็กซ์มากขึ้นมันค่อนข้างหลุดจากการเป็น utility ไปแล้วก็ใช่นะแต่ว่าพูดยากถ้าเรื่องแบบแทนที่คนก็ใช่มันแทนที่ในส่วนที่มันไม่จำเป็นต้องทำถูกไหมแทนที่ในส่วนที่มันเป็นรูทีนแล้วกันอย่างน้อยเพราะว่าจริงๆเราก็ควรทำอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องไปทำแบบรูทีนป่ะก็ใช่หรือภาพที่มี Lambda สำหรับ developer อย่างเงี้ยเราก็ถามเลยโค้ดอย่างนี้เขียนยังไงแล้ว Lambda บอกมันต้องเขียนอย่างนี้โอ้เอาแล้วholy shit ลำดาบอกเขียนอย่างนี้ไม่ดีนะ refer to อยู่ดีก็พูดขึ้นมาโค้ดมันห่วยไม่นะเสียโดน AI ด่าอยู่ดีมาคุยกันเป็นพี่ว่าพี่ไม่สมควรเป็น GDE ว่ะพี่ว่าให้ลำดาเป็นดีกว่า
กำลังสงสัยว่าไออินเทอร์เฟซที่ขึ้นนี่มันคือขึ้นจากจอผมใช่เขาเป็นคนบ้าก็เลยมีเกิดขึ้นปกติจริงๆมันจะมีวิดีโอนี้แต่ว่าเขาจะชอบอยู่ในระหว่างงานเนาะไม่ได้มาปล่อยตอน ใช่แล้วก็จะเชิญคนนั้นมาในงานจริงๆด้วยเนาะได้ดังหันหน้าด้วยคนก็รู้หมดว่าผมเปิดผ่าน Safari แป๊บนึงนะครับพยายามจัดหน้าจอให้มันดูดีมีหัวข้ออะไรน่าสนใจอีกเมื่อกี้ Material Design มาคุย Material Design Material Design จริงพูดยากเขาอยากไม่ค่อยปล่อยอะไรออกมามากครับมันมีเซสชั่นแยกของ Material Design อยู่นะครับผมเหมือนกดไว้อยู่ใช่คิดว่าน่าจะไปเปิดตัวในนั้นมากกว่าแต่เรารู้สึกว่าเขาไม่กล้านิยามไปเลยว่ารอบนี้มันคือแบบคอนเซ็ปต์มันคืออะไรใช่มันเขาได้ฟีด มีโอ แบ็ก กาส เย โด อะ นมิสอินเทอร์พริตว่าแบบนี่คือเทรนด์อะทั้งที่แบบมันเป็นแค่แบบที่เขาอยากลองเฉยๆก่อนเขาแค่พยายามบอกต้องเป็นแบบ personal คือของเก่าเขาก็โดนฟีดแบ็กกลับมาว่าแบบโปรดักต์ทุกตัวหน้าตามันจะคล้ายกันหมดเลยเพราะว่าคอมโพเนนต์ที่คุณทำมาให้อ่ะมันตายตัวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มันจะมีแบบอย่างเช่นแบบว่าเขาจะบอกว่าเขารีเสิร์ชมาแล้วคอมโพเนนต์มันออกมาแบบนี้มันมีที่มาแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่เจอจริงก็อย่างที่เราเห็นน่ะพวกอีคอมเมิร์ซก็จะบอกว่าเราก็ไม่ได้มีแบบ user behavior ที่แบบเดียวกับของ material design อ่ะคือคุณจะมา apply ใช้มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยตามประเทศตามโซนอะไรเงี้ยมันก็แบบมีปัจจัยเยอะเรียกว่า material theming เองยัง apply ยากเลยจริงเพราะถ้าเจอ use case ของแต่ละแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันใช่เห็นตอนที่เขาแบบมีหน้าหนึ่งที่มันรวมปุ่มหลายๆปุ่มอยู่ในหน้ารู้สึกว่าแพดดิ้งในปุ่มมันเยอะไปว่ะมันคือ quick setting ป่ะใช่รู้สึกว่าแพดดิ้งมันเยอะมากใช่ครับแล้วมันดูแยกกันอ่ะมันไม่ได้อยู่ในแบบของหมวดเดียวกันอะไรเงี้ยอันนี้พูดยากต้องไปดูตัว Material Design อีกทีว่ามันสามารถ compact ได้ดีแค่ไหนกับกันครับ customization ได้ดีแค่ไหนดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ดูตอนที่มันปรับหลังๆก็คือมันสามารถปรับเชฟอื่นได้ปรับนู่นนั่นนี่ได้ละของเดิมมันจะแบบมันต้องแฮกหน่อยอ่ะอย่างเช่นแบบอยากจะปรับตรงเนี้ยต้องแฮกแต่หลังๆเขาแบบเพิ่มมาให้เราคัสตอมได้Android ก็ยังไม่อัปเดตครับเศร้าต้องรอมาแล้ว12เบต้า1เย้พี่ตีโกเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะไปครับไปให้สุดเอโลเลยไอพี่เดี๋ยวมาติดเคสไม่เป็นไรผมใช้เครื่องเอโลไปแล้วแอปแบงค์มันจะใช้ไม่ได้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมรอให้ก่อนเก็บป่ะเพราะว่าใช้เครื่องเทสผมเรียนรู้พี่ผมไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปผมไม่ใช่พี่ในอดีตที่งาน Google I/O อีกต่อไปเหมือนเอกเคยบอกว่าเหมือนถ้าอัพเป็นพวกแบบตัวเบต้าตัวอัลฟาตัวพรีวิวอ่ะมันจะมีแอปแบงค์ใช่ไหมที่ใช้ไม่ได้หรือไงเนี่ยแล้วแต่เราได้แต่ปาร์ตี้อันนี้เราได้เพราะว่ามันไม่ใช่ความลับเนาะเพราะว่าตัวลิปเหล่านี้เขาก็จะใช้แบบพวก Obfuscate ที่มันเป็นของ third party แล้วมันก็จะมีไลบรารีของ third party อะครับที่มันจะต้อง initiate ก่อนที่ตัวมันจะทำงานเนาะอะไรเงี้ยแล้วตัวที่มัน crash ก็คือตัวที่เป็น third party ที่ว่านี่แหละมันจะทำให้ตัวทางแอปแบงค์เนี่ยเขา handle อะไรไม่ได้เพราะว่ามันพังก่อนที่แอปเขาจะเปิดอีกประมาณนั้นแล้วก็อย่างของเคสเวอร์ชันก่อนหน้าคือ Android 11 ใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะคือตัวทีมเขารู้อยู่แล้วแล้วก็รอตัว third party ทำซึ่ง third party ทำก็ทำมาก่อนที่จะเปิดตัวได้ไม่นานมากนักอะไรเงี้ยก็แบบสัก2สัปดาห์1สปรินต์เนาะอะไรเงี้ยเขาจะมีรอบที่มัน roll out อีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี operation อื่นๆนิดหน่อยมันก็เลยจะออกมาช้าอีกทีก็คือตอนที่มันรีลีสแล้วเอาเร็วอัปเดตเร็วป
แบบพี่ผมหาหน้า เขา ส่งลิงก์ จอย ให้ ไม่เจอ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ นี่มันคน ปีนี้ ร้อนคอ ซัมซุงไม่จอยพี่เอก ไม่ถึงไม่แฮปปี้ ใช่ใช่ไม่จอยตัวพาร์ทเนอร์ดีไวซ์อะแต่ว่าซัมซุงจอยพาร์ทเนอร์ดีไว้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไงก็ติด Knox YouTube เหรอเดี๋ยวส่งมาในแชท Facebook สิพี่เหรอไม่เอา YouTube คนอื่นให้ด้วยเอาด้วยไงเผื่อมีหนูทดลองเยอะหลายตัวได้จัดมาครับส่วนเรื่อง Samsung เขาไม่เคยจอยอยู่แล้วเพราะว่าเขาติด Knox อยู่ดีป่ะเพราะมันไม่มีตัว Samsung ที่เป็น Android เพียว Android One ถูกมั้ยใช่ไม่มีคือเผื่อคนที่ไม่รู้จัก Knox แป๊บนึงพี่แต่ Xiaomi มีนะปีนี้มีเยอะมากพี่มี OnePlus Oppo Realme Sharp ยังมีเลยคือถ้าอย่างของเคส Samsung คนอาจจะงงว่าแบบมันก็คือแค่เฟิร์มแวร์ตัวนึงถูกมั้ยทำไมมันต้องรอเนาะเพราะเจ้าอื่นมันก็คัสตอมเฟิร์มแวร์ก็ทำได้เลยนี่อะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆเข้าใจฟีเจอร์ของตัว Knox ก่อนนะว่าไอ้ Knox ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัว One UI มันจะแยกมาอีกทีนึง Knox มันจะเป็นแบบเหมือนเป็น security system ประมาณนึงที่มันจะพายอยู่ระดับเฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์มันจะ parallel ปกติเราถ้าเราไปดูตัวโปรเจกต์Treble ป่ะ Treble คือเขาจะพยายามแยกถ้าทีม Android ทำเขาก็จะทำส่วนที่มันเป็นตัวเฟิร์มแวร์เนาะส่วนคนทำชิปก็จะทำส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ใช่ไหมก็จะพยายามแบ่งเลเยอร์กันที่แบบว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมีอินเทอร์เฟซกลางแต่ละเลเยอร์ให้ทำงานไวขึ้นเนาะเลยเป็นที่มาว่าทำไม Android 11 Android 12เนี่ยเจ้าต่างๆเขาสามารถทำอัปเกรดได้ไวเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจว่าไอตัวเฟิร์มแวร์มันตัวฮาร์ดแวร์มันจะคอมแพตแล้วหรือยังเขาสนใจแค่ว่าเขาต่อกับอินเทอร์เฟซที่ Android เขาเตรียมมาให้เรียกว่าอัปเดตคนละส่วนกันใช่ก็เหมือนแบบว่าคุณมาต่ออินเทอร์เฟซเนี้ยแล้วคุณก็รันเทสสูตรของเขาถ้ารันผ่านโอเคคุณมั่นใจได้ประมาณนึง จบก็เลยทำรอได้แล้วของ Samsung มันบอกว่าไอตัว Knox ที่ว่าเนี่ยมันไปอยู่ทั้งฮาร์ดแวร์เฟิร์มแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์แนวตั้งของเดิมคือเราพยายามทำเป็นแนวนอนแล้วก็มีอินเทอร์เฟซใช่ป่ะ Samsung บอกว่าKnox มันอยู่เนี่ยปักเข้ามาเลยแล้ว One UI ก็คืออยู่เป็นเลเยอร์ใช่ไหมอยู่ตรงเลเยอร์เฟิร์มแวร์แล้วก็มีซอฟต์แวร์ใช่ป่ะมันแบ่งได้แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ ไอตรงเนี้ยมันไปเหมือนไปคลอสกับทุกเลเยอร์ที่มันมีมันก็เลยเป็นปัญหาว่าเขาทำอะไรไม่ได้อยู่ดีคือ One UI เสร็จแต่ว่า Knox ไม่เสร็จก็ปล่อยไม่ได้ช้าที่ด็อกเองใช่อันนี้มันเป็นทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันคือจุดชูโรงเขาเป็นไงบ้างเครื่องบลิกได้ยังพี่ผมเข้าผ่านไหนอ่ะผมมันบอกให้ดาวน์โหลดอ่ะพี่เฮ้ยที่ส่งลิงก์ในห้องใน YouTube ไงมันไม่เห็นให้กด opt in เลยพี่ get the beta มั้ยมีอยู่นี่ทำไมมันปิดไปแล้ววะใช่มั้ยผมเข้าไปเลยมันรีเดเล็กไปแล้วบอกว่า Android 11 beta is complete มันปิดแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมเปิดเลยขึ้นมาเลยแต่ผมจะแคปให้ดูก็ได้ผมยังไม่ปิดหน้านั้นยังมีปุ่มอยู่เลยผมเปิดดูนึงกด JavaScript ของหน้านั้นมาก็ไม่ให้ผมเดี๋ยวผมไป inject จริงๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันเปิดมาแว็บนึงเมื่อกี้แล้วปิดไปแล้วอะไรวะไม่ทันน่ะเครื่อง Pixel 5ขึ้นมาเลยอ่ะคือชัดเลยอ่ะทุกอย่างมาพร้อมไม่กดแล้วแต่เมื่อกี้มันลั่นหรือมันลั่นวะออกมาแล้วเนี่ยไม่นะส่งรูปไม่ได้ด้วยเดี๋ยวส่งให้อันนึงเหมือนเขาพี่เฟิร์สใช้ Android Flash 2ไม่อยากรีเซ็ตวันนี้ Flash 2 beta 1อยู่พี่เอกเห็นแล้วแต่ว่าแบบไม่อยากไง อยากได้ OTA ไงนี่ใจปั้มมากเลยนะอัปโหลดรูปให้ดูเลยแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องอัปเดตเวอร์ชันเนี่ย คือมันมีแอปก่อนหน้านั้นที่เจออิชชูที่ซวยมากก็คือเป็นบั๊กที่เกิดขึ้นผมจำไม่ได้ว่า Android เวอร์ชันอะไรแต่สมมติว่า Android เวอร์ชัน10อัพมาเป็น Android 11แล้วแอปพังคือนึกภาพผมเป็นเทสเตอร์อ่ะผมจะทำยังไงอ่ะพี่ผมจะเทสแบบเคสเนี้ยคือมันไม่ได้อยู่ในเคสที่เราจะเทสอยู่แล้วไงกลายเป็นว่าแบบมันพังตอนที่แบบอัปเกรดมาเสร็จแล้วก็เปิดแอปพังเลยกลายว่าขนาดเดฟต้องเทสอ่ะเดฟต้องแฟลชลงเวอร์ชันเก่าลงแอปแล้วก็อัปเดตแล้วก็เปิดแอปถึงจะพังลองดูรูปใน private chat อ่ะส่งไปแล้วได้ครับพี่ตีส่งรูปตัวเองมาทำไมอ่ะ
เราเล่น เฮ้ย เฮ้ยจริงนะมันไปถึงมันมีถึ ไม่ งหน้าไอ้นี่ หน้านั้นนะขึ้นพี่แต่ผมกดเข้าไปแล้วไม่ใช่พี่ ไม่ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมส่งลิ ด้าง น ก์ ล่าง ให้ ด้วย ที่บอกว่า your eligible devices มีอะไรบ้างอ่ะ แต่ผมอยากจะได้กด พี่เอกเข้า ปุ่มก ลิ ด งก์ ห นี้ น้า opt in อ่ะเอ้ยแป๊บนึงนะมันเขียนว่า your eligible device มันบอกว่ามันไม่มีเครื่องที่สามารถ opt in เข้าไปได้ครับแป๊บนะ เดี๋ยว Pixel 3 ไม่ได้แล้วเหรอ 5 ได้ เดี๋ยว Pixel 3 ไม่ได้เหรอได้ดี Pixel 3 ได้อยู่นะ 3ได้ตั้งแต่3 ถึง 5 เฮ้ย ได้ ลิงก์ แต่ มัน ว่าก ลับ หน้า มา จ แล้ อ วเปิดได้แล้วเอกลิงก์มันกลับมาแล้วไม่เป็น11ละ ไม่มันเขียนว่า they are no eligible device associated with this Google account ครับพี่อ๋อลืมเครื่องเทส เครื่องเทสใครจะล็อกอินเมลจริงล่ะพี่ จัดไปดิ จะมาแล้ว ขอโทษครับ อีก2 นาที 1 นาที ใช่ สักครู่นะผมกด opt in ก่อนโอเค โชว์บลิกหน่อย อ๋อผมลืมเปลี่ยน account พี่ขอโทษ เฮ้ยมีแล้วโอเคกดให้ฉันรับสมัครเพราะอัปเดตไม่เอาฉันไม่รับการสมัครฉันยอมรับ จบแล้วมาแล้ว โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดเสียงให้สักครู่ครับพี่ตีมีคนกดเยอะมากมันเออร์เลอร์ เอาเหรอ ใช่มันเฟล จริงๆเมื่อกี้ผมแอบชอบโปรเจกต์สตาร์ เฮ้ย ไลน์ เรียบร้อยแล้วครับ คือเครื่องดับไปแล้ว มาแล้วกำลังมาต้องทำบัตรไลฟ์ สุดยอดไวมาก เฮ้ยไวจริงได้เลย มาแล้ว19แล้ว เดี๋ยวไปแล้ว เอ้ยแบ็คแมน เฮ้ยชอบเสียง ผมชอบเลข 4 ตอนที่ลากเป็นเลข2เมื่อกี้นึกถึงแนโนเลย อินคุณอ่ะอิน ชาติ อยาก เดิม เห็นพี่ตีเต้นท่าแนนโนให้ดูครับ เจสันมาแล้วเจสัน Hi, everyone. ไม่ได้ตัดผม Great to be back here at Google I/O again this year. I'm Jason Titus, and I work on developer relations here at Google. As Sundar said, we all miss being able to get together in person. And while this is a different vantage point than we're used to, I'm glad we get together virtually. We have over 225,000 registered attendees joining us from 181 countries today, with some of our largest audiences from India, the US, Brazil, Germany, and South Korea. Thailand. Many of these communities are going through extremely difficult times at the moment. So wherever you are, we hope you and those you care about are staying safe. This year has been unlike anything I imagined we'd be living through. It's changed so much, including how we live, work, and interact with others. We've had to adapt to working together while physically apart and tackling problems we never imagined we'd have to face, all while dealing with tremendous isolation and loss. But technology has played a significant role in helping us adapt to these challenges, allowing us to do everything from ordering groceries to working from home to staying connected with our loved ones. As we know, crisis doesn't create character, it reveals it. And it's been amazing to see developers like you coming up with solutions to the problems around you. It's in our developer DNA. We're problem solvers, drawn to the hardest problems and using technology to tackle them. I've seen this again and again during the past year. In Kenya, there's the team at Flare who used Google Maps to create an emergency response app designed specifically for places without emergency phone service, like 911 or 112, which has helped save over 7,000 people from previously impossible situations. In Russia, there's Ivan Bakaydov, a 21-year-old self-taught programmer with cerebral palsy who develops apps for other people with speech and motor challenges to communicate. All of his apps are free and open source and helping people around the world. In Texas, there's Mandy Price and her team at Canaries,
We're using machine learning and natural language processing through AutoML to help companies with their diversity, equity, and inclusion efforts. While most companies can measure the representation of their employees, the team at Canaries is using hundreds of data sources to quantify equity and inclusion, uncover structural bias, and drive systemic change. And in Bangladesh, we have the team at Maya, who created a digital assistant so women could get health information and telehealth consultations in their native language. The team partnered with Google to use an end-to-end transformer-based deep neural network to train on their in-house data set, which increased the accuracy of their natural language processing to above 90%. Now their app can provide answers in Bengali to questions on 50 topics, and in the last year, their platform has reached over 10 million users. These are just some of the stories we've heard about developers around the globe who've built and achieved amazing things during incredibly difficult times. You've also found ways to continue to collaborate during this time. Around the world, our Google Developer Group leaders have stepped up in a huge way, figuring out how to host events that work for each of their communities. We had over 16,000 digital events last year, reaching over 3 million developers, which is nearly double the number of developers we reached the year before. That's amazing. And while it's not the same as working together in person, it's helped us support each other when we've all needed it. And we want to continue this support by meeting you where you are to help you solve the problems you care about and build the products of our future. And that isn't easy. We know it's hard to build in today's environment, and not just because of the pandemic. It's challenging to code for multiple platforms. It can be hard to integrate machine learning, and it's complex to manage user data safely and correctly in markets around the world. But across our products, we're working to make it easier so that you can focus on the specific problem you're working to solve. Today, you'll hear the latest on Android, the web, Flutter, Firebase, and machine learning. So thank you for joining us. And now I'd like to pass it on to Jacob, who will start us off with updates from the Android team. I want to connect with people and then just get this conversation that we started here and make it happen all year long. Thank you, Jason. This really has been a year of huge changes for all of us. I remember watching what felt like futuristic video calls in the film 2001 as a kid. Now, my 3-year-old chats with her grandparents every week on Duo. We can't wait to see each other, but it helps us get through a difficult time. With people depending on apps more than ever, expectations are higher, and your jobs as developers aren't getting easier. We want to help. Today, we'll talk about 3 things: Android 12 for developers, building beautiful, high-quality apps with modern Android, and how to bring apps to large screens and wearables. Okay, let's talk about Android 12. As Samir shared earlier, Android 12 is one of the biggest design changes ever, with new experiences that keep people safe, and an all-new UI that is personal, smoother, and much faster. To help bring this to your apps, we're adding a ton of new features. Let's start with user safety. As developers, you know it's crucial that people trust your apps and the platform they're on. To earn this trust, we believe people should understand how apps use their data, have control over how their data is used, and are comfortable it's necessary for tasks that they've initiated. In Android 12, we're adding multiple features to help people understand how apps use their data. To check usage in your apps or SDKs, we're giving you auditing APIs and guidance. And to share more context about your usage, you get a new API, permission intent. To give people more control, we're adding features like approximate location, so they can decide how much they want to share. And help people feel comfortable with the data you're using, we're giving you Bluetooth permissions to scan and connect to nearby devices. No more location needed. Now, we also want to help you build delightful apps. To us, this means that they perform really well and are engaging. ใช่มันจะเป็นเซสชั่นแยกไปเลยวันนี้มี Android แล้วก็ development tool อะไรอย่างเงี้ย Sometimes apps are killed or notifications are delayed to improve responsiveness and battery. We know this is frustrating, especially when it's unpredictable. To help,
Two areas we focused on are standby buckets and foreground services. For example, the new restricted standby bucket lets Android limit background work in ways that you'll find predictable and transparent. แบ่ง Foreground แบ่ง services ตัว help people device interact resource with ให้ apps that are ตาม doing แอป work ตาม in the ความบ่อยของ background, การใช้งาน such as recording your เป็น morning ฟีเจอร์ run. ที่มีมานานละ But sometimes they're misused. อย่างแบบ Now, แอปที่ไม่ได้ you ใช้ can งา only นเนี่ย start ก็ foreground จะไม่ services ค่อย for user เข้าถึง actions รีซอสบางอย่าง or ได้ external เพราะว่า events. แอปคุณไม่ได้ And เป็น for ไม่ได้ background ถู work ก that ใช้ needs งาน to จาก run ยูเซอร์จริง immediately, we're giving you คือเขาพยายามจะ expedited approach jobs. ให้ยูเซอร์ใช้งานแอป To improve app ถึงจะได้ startup, ใช้แบบ writing เซอร์วิส guardrails that ที่เต็ม prevent ที่ apps อะไร from เงี้ย using notification trampolines. Working with Google Photos, it now launches up to 34% faster. And we have new customizable launch animations and splash screens. Startup feels responsive, and you can update it with your branding. จริงปะเนี่ย That was เขาทำไม performance. ได้อะ Let's talk about making your apps engaging. We're improving the experience across Android with things like updated notifications and bubbles. Your apps get this for free, but there's more. We're improving media with a new API to insert content in apps like messaging. พี่ We're ตีกด adding อัปเดตแล้ว support นะ for พี่ AVIF images and เลย HEVC transcoding. To give people a fun way to see when they've scrolled past the end of your content, we're giving you stretch over scroll. And to make widgets more interactive, you're getting เอกไม่ features ต้องนอน like แล้วก็ได้นะ animations and new UI controls. ทำไมพี่ Now, that's เพ just a ราะว่า quick จบ glimpse of Keynote เสร็จเป็น Android. What's New in Android เลย Watch the What's New in Android session เดี๋ยว for more. ดูย้อนหลังก็ได้ Then download the แต่ว่าปก beta. ติอันนี้เว test ลา it with เป็น your apps, เวลาที่ and ผมกับเบ tell น us อยู่ what อ you ยู่แล้ว think. Now, over to อย่าเห Karen มาร to วม see how to build beautiful, แหม high-quality modern อย่าใช้คำว่าเราอย่าใช้คำว่าเรา ใช่ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เรา2 คนใช่ปะมีคนอื่นด้วย มีประมาณ8 คน Thanks, Jacob. คนนี้พี่ติก็เคยเจอ Improving the mobile developer experience, what we call modern เจอ Android ที่อ development. เมริกาเหรอครับ You told us ใช่ครับ keep ตอนไป openness, Android Studio but สมุ become a เจอทั้ง paid 2 คนที่ขึ้นมาเลย right way to do things. And make the right way มา these พูดเรื่อง สมัย แม ที่ ส พี่ติยังทำ Android อยู่ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ We know you need a powerful IDE that can keep up with you, a programming language that enables you to do more with less code, and APIs that solve the อัน hardest นี้เรา problems เข้า on เนาะ mobile, เผื่อคนที่ดู yet ไม่ have ใช่แบบ backward สาย Android Dev compatibility. ก็คือ Modern So we Android brought you Development Android มันคือ Studio, มัน Kotlin, คือ approach ใหม่ Jetpack, ของทาง and Jetpack Google ที่เขา Compose, อยากจะให้เราใช้ our powerful มันจะเป็น UI tool ใน toolkit การ to พัฒนา easily แอป build ที่เป็น beautiful แบบ apps โมเดิร์น for มาก all ขึ้น Android devices. โมเดิร์นที่ว่าก็คือต้องบอกว่า First, แบบ Android มันมี Studio. ทั้งไลบรารี We มันมี want ทั้ง to help you build API higher quality apps หรือ faster, แม้กระทั่งตัว like showing test results across structural pattern multiple ที่เราใช้ devices, ในการเขียนโค้ดอะไรเงี้ย debugging คือ databases เขาพยา and ยาม background ช่วยให้ tasks เรา with the อะ app สามารถเขียน inspector, โค้ดได้ง่ายขึ้น or ส making เกล your มาก apps ขึ้ more น accessible หรือแก้ with ปัญ the หาบาง Android อย่างที่แบบ accessory น่าเบื่อ framework ให้ลดลง inside Android อะไร Studio. เงี้ยอย่างแบบโค้ด And บาง for faster โค้ดบาง build อย่างอะ speeds, we ถ้า have เรา the ไปเขียน Android แยกเวอ Cradle ร์ชันเอง plugin ก็เหนื่อยไง 7.0 อะไร and เงี้ new ย DSL เขาก็เลย layering ทำเป็นไลบรารี APIs. มาให้เขาแนะนำให้เรา You ไป can ใช้ find all of this แทน in ที่จะเขียน Android เอง Studio Arctic Fox beta available เห็น today. ไหมเบต้ามาแล้ว Talking about build เอ้ย speed, we are continuing to push on the เช่น boundaries of Kotlin. โมเดิร์นนี่เช่น Eclipse ได้ไหม Native Eclipse solution to ไม่โมเดิร์นแล้วพี่ Kotlin built from the ground พี่กำลัง up. พูดถึงอะไรก็ไม่รู้ว่า Kotlin มันคืออะไรเหรอ simple พี่ processing is available today and is a powerful and yet simple API for parsing Kotlin code directly. อย่างการใช้ภาษา Kotlin ในการเขียนก็คืออย่างหนึ่งเหมือนกันเขาพยายามจะ approach ให้ With over 1.2 million apps in the Play Store using Kotlin, it is the most used language by professional Android developers, including 80% of the top 1,000 apps, meaning it's a language Canary that's View chosen เปลี่ยน by ไป apps เปลี่ยน that เป็น see millions จาก of Arctic downloads Fox เป็น and Bumblebee need to scale across those 3 billion devices. เรา And ไปก here ด at ชื่อ Google, we love it too. มันเป็นเวอร์ With ชัน over มันจะ 70 ใช้เป็น apps, โค้ดเนมไง including Drive, Home, Arctic Fox เป็นตัว Maps, A and ไง Play. แล้วก็ Bumblebee เป็น B Okay, let's talk about Android Jetpack. We took the ไม่ใช่ hardest, ครับการ most ใช้ตัวอักษร common difficulties and created libraries to ensure your เดี๋ยว apps จะ are เข้าลูป high เดิมแล้วตั้ง quality ชื่ออะไร and ต่อ have ดี backward compatibility. Over 84% of the top 10,000 apps are now using a Jetpack library. And today we're going further. We know that your app performance matters. We're launching Jetpack macro benchmarks อย่าง to capture ตั large ว interactions Jetpack that affect library your ก็จะ app เป็นแบบ startup พว and ก change library ต่างๆที่ before ช่วย your แก้ app ปัญ is หาบาง released. อย่าง อย่างเช่นแบบเรา It's จะ now เขียน in แบบ alpha background and service is อย่าง a เงี้ย perfect complement to ที่มัน Firebase's ทำงาน performance อัปโหลดไฟล์ monitoring รูปอะไร for เงี้ยเขาก็ active มี web library apps. ให้เราใช้จะได้ไม่
ไม่ต้องไปเขียน handle เอง or persisting data more efficiently with Data Store, a new Kotlin Coroutines API, now in beta, and first-class support for Jetpack Compose with architecture libraries, and so much more. And now for Jetpack Compose. We started building Compose in the open 2 years ago today here at Google I/O, listening to your อันนี้ก็ที่ feedback ผมกั to บเบ make น sure เพิ่ง that จัด we ไป really got this right.
with over ก็คือ 35 การ public releases. สร้าง UI บน We Android took ด้วย everything that we learned declarative from Jetpack and Kotlin UI and we brought it to UI development. คือถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงแบบพวก Compose is our modern React native UI toolkit for Flutter Android. หรือ Swift UI คือ Fully เราจะ declarative จะ for ได้เขียน defining แบบ UI ในรูปแบบ so เดี you ยวกัน can ละ build gorgeous apps in way less time. ซึ่งอันนี้มันจะเป็น library ที่มัน on top Interoperable ตัว with existing Android อยู่ดี Android views, so you ไม่ได้ don't ไป need to แทนที่ของ rewrite เก่า a single line of code. It works with your ข้อดีคือ existing มัน code base พอเป็น from declarative day แล้ว one. เขาใช้เป็นภาษา Kotlin เป็นตัว With ตัว the หลัก Compose มัน beta, เลย developers ทำอะไรได้เยอะ around กว่า the world ข have องเดียวที่เป็น created some XML truly beautiful, innovative experiences in half the time. I'm blown away by all of these amazing apps built during the Android Dev Challenge. The first challenge was ส่วนนี้ all ก็คือ about เป็น puppies, อีเวนต์ which ให้ made นั for ก a พัฒนา ton of really cute ใช้ moments in Jetpack our team Compose chat. สร้าง UI ขึ้นมา It's ตามโจทย์ที่ inspiring เขา to ตั้ง see ให้ the ในแต่ละ number สั of ปดาห์ developers already working on ความ production เจ๋ง apps คือ with แบบ Compose like these. คนทำเยอะมาก The New York ถ้า Times, ใครเล่น Airbnb, Twitter แล้ว follow Twitter, ตัว Android Flip, developer อะ Play. จะเห็นว่าแบบผลงานของนักพัฒนา Okay, ทุ but กคน enough อะ talk. จัด Now กั is น a เต็ม good มาก time to hand it to Roman to give you a quick demo to see Compose in action. คุณเอครับผมจะบอกว่าปีนี้เราอาจจะไม่ได้จัดงาน Physical Android Bangkok นะครับไม่นะ Thank you, Karen. ก็ไม่เป็นไร Hopefully อะ makes it มัน a lot easier ทำอะไร and ไม่ได้ also a เนาะ lot more fun to build beautiful แต่ถ้าปี UIs. นี้ไม่ได้จัดเดี๋ยวจะจัดปีหน้า2 รอบแทน How you can add Hey. to an existing app. จะเชย So here's an app I wrote using views. I have a recycle view, and when I click on an item, it takes me to the next fragment. I have a nested scroll view, I have a tab, and a bunch of other views. Now I would like to add Compose to this screen. So let's take a look at the code. I've already set up a เป็น Compose เขา view inside คำว่า my fragment. release candidate ออกไปเลยนี่ And นะ I can call ตัว set Android content Studio on อะ it. เปลี่ยนใช้เป็น And beta that's build pretty แทนไป much เล it. ย That's เข้า all ใจ I ง่าย need ดี to do to start writing Compose code. So we're gonna set up a theme. Then I'm gonna add a list of material cards. And you can see the declarative model of Compose in action. It's simple function calls. We don't have complex XML. We don't have complicated layout params. It's much easier than before. And when I rerun the app and we go back to that screen, you will be able to see our Compose UI in action. And it interacts naturally with the views around it. Now, here's something interesting. In every card, you can see this physically accurate view of the sky that's computed on the GPU using the selected time and location. It uses a surface view. That means I have views inside Compose, inside views. You have full two-way interop. Compose is completely compatible with your existing code and your existing custom views. There's one more thing I would like to show you. The cards are pretty big, and I would like the user to be able to collapse them and expand them. So let's take a look at the code. We're going to add a single line of code เนี่ย around the คือ content of the เขา cards. ใช้ syntax Kotlin เขียนเนาะแล้วก็ build เป็น UI ข้างๆเลย And now when I rerun the ซึ่ง app and I go back to that ข้อดี screen, ของ Android Studio ตัว Artifact ก็คือมัน compact กับตัว Jetpack Compose and เรา collapse สามารถ them เขียนแล้วก็เรนเดอร์ with an เขียนก็เรนเดอร์ด้าน animation. ข้างได้เลย It's that simple. แต่ว่าอันนี้ที่เขาโชว์อ่ะ So Compose is เขาโชว์ completely ผ่าน compatible with your emulator เดี๋ยวนี้ emulator มันสามารถ build in ไปใน Android Studio ได้ And ไม่ต้องเปิด now เป็นหน้าต่าง back แย to ก Karen. จริงทำนานมากนะโปรเจกต์ตัวเนี้ยแล้วก็เขาโคกับทีม Thanks, JetBrains Roman. ด้วยเพราะ That was JetBrains really ก็ fun. ทำแบบบน I แพล love ตฟอ how ร์มอื่นให้ animation is so much easier to do. And every UI component is material by default, so it's easy to build gorgeous UI. Stay tuned for the new Material U components coming มัน later เหมื this อน year อันนี้เลย for อะ both สวัสดี Compose วัน and จันท Android ร์ views. We're building components to make ดาว sure, ดอกไม้ข้าง but also promise that it will scale. The API is fully complete. We are pressure testing the final bits, so Compose will hit 1.0 in July. It's a great time to start, so your apps will be ready to launch. And about that openness, we have just open sourced Compose for Wear OS. The next era of Android is about enabling all your devices connected to your phone, TVs, cars, watches, tablets to work better together. Let's talk more about building across screens. Starting from our largest screens with tablets, foldables, and Chrome OS, there is huge momentum as people are relying on these devices more to stay connected as family and friends, ชอบความ go อัน to หลัง school, ใส่เป็น or work foldable remotely. There are over 250 million active large screen active devices. Last year, Chrome OS grew 92% year over year, 5 times the rate of the PC market, คุณไทย making เงียบไป Chrome เลย OS the fastest growing and second most popular desktop OS. ยังไงมีผมอยู่คนนึง Android app usage has tripled in the last year. It's so cool to see how apps are taking advantage of the extra space of larger screens. Like Disney Plus, watch how this looks on a Samsung Galaxy Z Fold 2. The app makes good use of the front screen, seamlessly transitions to tablet mode, and even makes use of the new Hinge API to tell when the phone is in tabletop mode. เชียร์ตัวนี้ครับ We studied how people interact with large screens, like ของมัน where ต้อ their งมีครับ fingers รุ่นนี้ and thumbs are put.
แต่ไอ้โหมดที่ And ดู we're giving ที่ you แบบพับ APIs ครึ่ง and จอแล้ว tools ตั้ง to อ่ะ make บอกเลยว่า that ใช้น้อยมาก easier. เพราะว่า Like พื้ having น your ที่จอมันเล็ก content อ่ะ resize automatically. ซื้อจอใหญ่มาเพื่อดูครึ่งเดียว Layout 2.0 or vertical nav rail. Max widths on components to avoid those terrible looking stretch UIs. Help updating fold and transition states with constraint layout 2.1 and motion layout. And updates to the platform, Chrome OS, and Jetpack Window Manager, so apps just work better by default. We're also making it easier for apps and services to access with voice, with the help of the Google Assistant. We heard your feedback. Enabling assistant capabilities with your app is pretty hard, and it isn't part of your normal Android development flow. So using existing Android APIs, we're bringing voice interaction right into Android Studio. With Android shortcuts and a new capabilities API, you can now create voice shortcuts for your apps. You can optimize your widgets for voice by connecting it to an app capability and adding TTS support, allowing your app to show up on surfaces like the lock screen on mobile, or even as a view on Android Auto. Now to our smallest screens, smartwatches. You heard the big updates we had for wearables earlier. A unified wearables platform built jointly with Samsung, combining the best of Wear OS and Tizen, a new consumer experience, and a world-class health and fitness service with Fitbit. As an Android developer, it means you'll have more reach. You can use all of your existing skills, tools, and APIs that make your mobile apps great to build for a single wearable platform used by people all over the world. And we're bringing the best of Samsung to that unified platform, like Samsung's sensor technology that measures exercise data more accurately with longer battery life. We now have new Jetpack APIs for Wear OS, tailored for small screens and designed to optimize battery life, like the Jetpack Tiles API, so that any developer can create a custom tile for all devices in the Wear ecosystem. It's now in alpha and will start to show up on consumer watches with the new platform update. Look at all these tiles coming from Adidas Sleep Cycle, Whole 19, Calm, and Flow. We also have a new set of APIs for health and fitness, created in collaboration with Samsung. Data collection from sensors and metric computation is streamlined, consistent, accurate, from data like heart rate to calories to daily distance from a single trusted source. The alpha of the health services platform is available to use today. And all of this comes together with new tooling, with the release of Android Studio Arctic Fox Beta, like easier pairing to test those apps, and even a virtual heart rate sensor in the emulator. And when your app is ready, users will have a much easier time discovering the world-aware apps on Google Play, with some big updates coming to ตัว discoverability. พวก assistant device Wear smart apps screen ยังไม่เปิดเลยนะปี We're นี้ working เงียบ with แบบ developers like ไม่มีเลยนะ Strava, Spotify, Calm, Adidas to นั่นสิ bring richer, more immersive app experiences to the platform. So that's it. It's a great time to get Android started TV here. ด้วยอะ That's our quick recap of the world of Android TV Android, มัน including มันไม่ได้ Android ของที่ 12, จะมีอะไร all of ให้ the อัปเดต latest in บ่อยๆ modern อ่ะ Android development like พวกแบบ Jetpack โฮ Compose, มหรือแบบ and สมาร์ท cool โฮม ways อะไร we're working with you to ไม่มี bring your experience to new screens. Before I hand it off to Barb, หรือเก็บ let's hear ไว้ from our เดือนตุ friends ลา at Spotify. The Spotify vision is to connect millions of creators with billions of fans. And we believe that smartwatches is an essential device for us to realize that vision. We just released our totally new and rebuilt version of the Wear app. Now we're working on the ability to download music and podcasts to your watch. So you can go for a run without the distraction of bringing your phone with you, but still listen to your favorite playlists and podcasts. We believe that wearables will be more and more important in the future, and we see our investment in Wear as absolutely essential for Spotify. The open web is grounded on interoperability, accessibility, and choice. Today, I'll share how we're working with you to add new capabilities and innovative approaches that advance what's possible on the web. We'll focus on 3 areas: powerful new capabilities, performance optimizations for fast and seamless sites, and new solutions for user privacy. Together, we've been bringing more advanced features and computing power to the browser.
from an array of new APIs to the ongoing evolution of WebAssembly, which lets you run code in the browser at near native speed. One trend that's really stood out in this past year is the browser's emergence as a first-class platform for voice and video apps, because it's so nice to jump right into a meeting without installing anything. And these new features ใช่ are making these ตัว experiences Bumblebee เป็น even โค้ด better. เนมตัว B For example, when ข we ยับเข้า couldn't มาแท gather น in ตัวนี้ person, จะใช้ IntelliJ WebRTC helped Yahoo 2021.1 enrich the online event แต่ว่าฟีเจอ experience ร์หลัก with ที่เขา live โชว์ล video งใน chat. เวอร์ชันตัว And Bumblebee ตอนเนี้ย WebAssembly's recently จะ added เกี่ยวกับ support for Android simple testing หมดเลย processor คือเขา instructions จะ optimize การ dramatically reduce การ run CPU test แล้วก็ overhead การ for เขียนเทส workloads ใน like ตัว video Android เราให้ processing มัน and สะดวกขึ้น streaming, อะไรเงี้ยครับ enabling Google จริง Meet มันมี release to note make แหละแต่ว่า background blur เหมือนตัว available เว็บมัน to จะยังไม่สม twice บูร as ณ์ต้อง many ไปกด users. ดูจะเห็นแค่ว่ามันมีข้อมูลล้วนใน Another บางหน้า visually immersive experience เขายัง that ไม่ได้ทำแบบ relies on official powerful block browser ไว้ให้ capabilities is 3D mapping. And while Google Maps on the web has been using WebGL to deliver high-quality graphics rendering for years, it wasn't available in the Maps JavaScript API for developers. That changes today with 2 new beta features that allow you to tilt and rotate the map in 3D, while a new WebGL overlay view gives you the ability to render objects directly on the map for the first time, opening a world of new possibilities. Now, if you've been waiting for access to more device functionality, this year we've added a growing number of hardware APIs to Chrome Stable, โอเค allowing you to มีคนถาม access nearly ระหว่าง any นี้ว่าแบบ device ควรใช้ peripheral ตัวไหนมาใช้ from your โหลด browser. โหลดตัวไหนมาใช้ And เนาะ we're enabling access to จริ the งถ้าถาม native ผม file ก็ system อยู่ที่ว่าคุ for ณใช้ทำอะไร developers building text, ถ้าใช้ทำงาน photo, and code editors. stable ดีกว่า So the Stacklets team แต่ถ้าอยาก builds ลอง an เล่น IDE ของฟีเจอร์ใหม่ all in the ๆค่อยโหล browser. ดมาใช้ อย่างเช่นแบบ And คุณอยากจะลอง meanwhile, เล่น simply Java getting in front of Compose ใช่ไหม people is something that we คุณ know เขาบังคับ every อยู่แล้ว site ต้อง cares ใช้ตัว about. Active Fox So we've been ส่วน working to Bumblebee better ตอนนี้ highlight ยัง progressive web ยัง apps ไม่ in the แนะนำให้ browser ลองเพราะมัน to ข้าง help ใหม่ people แล้วก็ install and return to your มัน app ต้องอีก through สัก their พักหนึ่ home งอะ screen, กว่ามันจะอัป dock, เดต or taskbar. เพื่อฟิกอิช And ชูที่ making อาจ it จะ easy เกิด to ขึ้น list your อะไรอย่างเงี้ยครับ PWAs in Google Play ถ้าแบ across บเอาจริง Android ก็ยังไม่ and ค่อยแนะ now นำให้ลอง Chrome OS with the Trusted Web Activity แต่ API. ว่าคุณทำงานเกี่ยวกับ Plus, การ you เขียน can เทสเลย implement Google แล้วคุณ Play อยากจะไปลอง billing ตัว for เวอร์ชันใหม่ล่าสุด subscriptions and เพื่อ in-app ออ Optimize purchases หรือเตรียม with ตั the ว Digital เตรียม Goods ตัวล่วง API. หน้าอะไรเงี้ยก็ไปเล่นได้ All of ครับ this work to expand the web's เพราะว่าเท่าที่ capabilities ดูตัว and Bumblebee มี reach แค่ is ฟีเจอร์พวกนั้น empowering นะ more เกี่ยวกับการ companies เขียน to Android come test to the web. Like TikTok, which brought its core experience to the mobile web in 2020 and desktop in 2021. So now people can find and share links to TikTok content across the open web. Or Adobe, which launched its rich Adobe Spark graphics and photo editor on the web to help creators and small businesses searching for a quick and easy creative app, or students doing classroom projects on their Chromebooks. Or e-commerce sites like Rakuten, which built an installable PWA in quick response to a surge in demand for online groceries, for the engagement of an installed app, and the cross-platform reach and efficiency of the web. We love to see developers combine the web's core powers with new capabilities and give us a clear vision of what the web can be. And that vision has to include performance. So we're continuing our work to make Chrome fast for users and developers. Highlights from the past year include making the V8 JavaScript engine even faster and dramatically reducing its memory footprint, introducing a next-generation compact image format, AVIF, and a back-forward cache for instant navigations on Chrome Android and soon all Chrome versions. We're also glad to see that lazy loading of images is now supported natively across all modern browsers, with the addition of a simple loading attribute. Of course, our work to build a faster web goes beyond the browser. We also want to help you improve your site's performance. So we examined millions of pages across the web to identify what makes a site feel fast to users. And 3 areas stood out: how fast a site loads, how responsive a site is to user input, and how stable a site is as a user reads it. We published these 3 metrics as the core web vitals to help site owners build the best จบ experiences แล้ว possible. คุณวรัตน์เราหนีไปนอนแล้ว Core web vitals are now integrated across many of เมื่อ our กี้เขาเมนชั่น tools เรื่อง like lazy loading ใช่ไหมแล้วบอกว่า available ใน modern browser and analytics services like modern คือ SpeedCurve. Safari ทุกอันใช้ไม่ได้เลย ใช่ And this คือ summer, Safari Core แม่ง Web Vitals will be เป็นแค่ added ตัว to เดี the ยว search ปะที่ ranking ไม่ได้ฟีเจอ signals ร์นี้นะ used ตอน by นี้ Google Search. เขาไม่เคย Helping เขาไม่เคย users ไป find relevant เดฟสมิธกับเขาเลยนะ fast Safari team เนี่ย helping fast sites find new users.
So to แต่อย่าง see Core how Web your site Vital ตัว performs นี้ and ก็จะ learn เป็น how you can improve your เป็น core เม web ทริกใหม่ vitals, เนาะที่ check out ใช้ our measurement ใน tools การ on วัด performance web.dev. ของตัวเว็บไซต์ And ใช่ finally, แบบฟีลแบบแยกออกมาจาก turn ไล to ฟ์ส the ปีด importance of improving privacy in the Chrome ไม่ใช่ browser ไลท์เฮา and ส์ไล across ท์เฮาส์ใช่ไหม Lighthouse In ไลฟ์สปีด 2019, มัน we kicked Facebook off the Privacy Sandbox initiative to develop new privacy-preserving technologies to help the web move away เป็ from นบอกว่า cross-site user tracking เมื่อกี้ while อินโทรก็ continuing เหมือน to สแตน support เจอร์ติง the สปีกเกอ critical ร์คนนี้คือแต่ capabilities that เหมือ keep น the web มาจากเรื่อง healthy. This requires technical innovation and iteration, working with countless stakeholders across the web. Several of the new Privacy Sandbox APIs are now available for แต่ developers ว่า to จริง test ตัว Lazy Load นี่มัน so นาน that มาก you เลยนะ can evaluate แปลกใจ them ว่า and ทำไม share เขายังหยิบมา feedback พูด before they roll out to Chrome เมื่อกี้ Stable ก็ for พูด broader use. TWA เรื่องเดิมแบบ And once พูด the new มาหลาย solutions are in place and เขา working พูดเรื่อ for งเนี้ย users and the ecosystem, we plan to พี่ตี phase พี่ตี out third-party cookies in เอ้ย Chrome. มาแล้วเอาทด We're ลองแอปเลย committed to navigating this transition responsibly. That means continuing to operate transparently every step of the way, เอ้ย sharing ตรงนี้มี proposals, มี learnings, ความ and ยืดหยุ่นมาก progress, ขึ้น listening to your อ่ะ input, เขารู้เลยว่าผมเล่น RV and providing meaningful notice before we make changes in Chrome. โห This includes our ongoing efforts to combat covert tracking techniques ไม่ such ไหว as fingerprinting. อันนี้คือ UI And ไม่ we'll ไหว continue to improve Chrome tools เทรน and จาก user settings โอ้โห for safety นี่ and คือหน้า privacy. setting So please bring your questions to ไอค our อนใหญ่ AMA มาก and พี่เอก check มี out ไอ our โฟนด้วย full privacy อ๋อไม่ sandbox ใช่ session. โทษดูว่ามี iPhone We ด้วย appreciate แต่ working ว่า with พวก you, the เทคไอ developer คอนมันใหญ่ community, เกินไปอ่ะดู to ดิ build powerful, fast web experiences ขอดูกัน that people love and that they trust. ที่ display size เป็น default ด้วยนะ Next up, it's Yeah, the yeah, Flutter yeah. team. It's been great working with them to add web support, and in a minute, you'll hear the latest on Ripple Flutter แบบใหม่ from Zoe. ฟัตเตอร์มาแล้วค มี รับทุกคน มีแบบติดเกล็ด For these events, I come for จ knowledge, ริงฟัตเตอร์เนี่ย ผมไม่ค่อย expect อะไรจากรอบนี้ว่ามันเพิ่งจัดงานไปตอนเดือนมีนา community as well. งานใหญ่เลย น่าจะไม่ค่อยมีอะไร ใช่ ตัวที่ตาม แพง Flutter is an open source UI toolkit by Google that empowers developers to build beautiful experiences across multiple platforms. With Flutter, you can use the same codebase to compile apps directly into machine code for Android, iOS, web, desktop, or anywhere that you might want to make pixels on the screen. พี่ตีพี่ตี It's the first UI platform designed for an ambient แต่เอกมันมี computing world. มันมีเจ้าไหนเจ้าอื่นที่ใช้ได้ด้วยเหรอ Additionally, when building apps, มี the first decision you เจ้า have to ที่ make ไม่ได้ is ใช้พวกเน็กการ์ดอะไรเงี้ย กรุงไทยใช้ได้ไหม with Flutter. You start from the experience you want to create มีแก๊งอื่นอีก and ไหม can ship to any มี device you want to target. Tomorrow And that's just the beginning. คุมาโร่ผ่านเหรอ Beyond Google, a global open source community is contributing to Flutter. For example, รอดว่ะ companies รอดว่ะ like Toyota, Canonical, Sony, Samsung, Chip. and the Microsoft Surface team are Oi, all working ขออะไรเยอะ to bring นี่อะไร Flutter โซ to นี่ even ซัมซุง more อะไรกับฟัต devices. เตอร์ Microsoft ด้วยเนี่ย รอด Already, there are more Microsoft than ทำไอ้นี่อะ Duo $200,000 Surface Duo Flutter in the Google เขาพาร์ทเนอร์กัน WeChat, IBMW, and Grab. Flutter is used by developers all around the Okay. world. For example, ByteDance, the company behind TikTok, is using Flutter in more than 70 apps. พูดถึง เฮ้ยรอด Productivity มี is มีจาก one ทางบ้านมานะครับน้องเจี๊ยบบอกว่าสปีกเกอร์เหมือนตั้งใจให้เป็นผู้หญิงหมดเลย Switching to Flutter has allowed them to ship new apps มี and คนเอ features เชียนด้วยเอเชียนด้วย 30% faster. แต่คนนี้เขาเป็น More than ตัวท็อป 30 ของ teams Flutter อยู่แล้ว choose to build with Flutter โอ for เค its productivity awesome, เมคแปลว่าเมคใช้ตัวลิบเหมือนกัน which unified its code Make base sense. with Flutter and went ใช้เด็กการ์ด from ปะ 2 million lines ไม่ of รู้อะ code เหมือนกัน to เลย 1.1 million, reducing it by อาจจะใช้ nearly แต่ว่า half. ฝั่งที่เหลือเป็นฟัตเตอร์ Today, we're excited to น่าใช้ตรง announce ต้องมี Flutter ที เฮ้ย built on this ที่ WA foundation. มันพอร์ตลงแอป Google Play ได้ใช่ปะ We ได้ครับ improved the beta support for แล้ว Flutter มัน on ไปพอร์ตล desktop, ง so it's แอป even Apple easier Store ได้ for ไห you ม to target Windows, ไม่ได้ครับ macOS, เพราะว่า and Apple ไม่ Linux ให้ เพราะว่า from a ที่ลง single ในสโตร์ได้เพราะว่ามันผ่าน TWA อีกทีหนึ่งแต่ Apple We've ไม่มี enabled sound ถ้า Apple เอา conversations native like ครอบ Call เว็บก็ไม่ได้ใช่ปะ จะโดนรีเจ็คครับบอกว่าฟังก์ชันน้อยไป eliminate a whole class of errors, increase app performance, Hey. and reduce package size. Additionally, building on these enhancements to our developer experience, Okay. we've upgraded the Flutter ขอตังค์ได้ปะ DevTools
to help you หลัก understand how memory มี is แค่ของกสิกร allocated in ค your รับ apps. กสิกรตัวเดียวน่าติดเรื่องเด็กอะ Another major theme in Flutter ดูบัวหลวง 2.2 is how we are สี investing ม่วง in สีม่วง ways รอดไหมสี to ม่วง help รอด connect ครั your บรอด apps to the rest of the Google ecosystem. เจ้านั้นไม่ได้ใช้อะไรอยู่ We're แล้ว launching a new payment plugin with Google Pay. We're updating the Google Mobile Ads SDK for Flutter. We're promoting the in-app purchase plugin to production. We're expanding the Google APIs and cloud services your apps can access. Google Map And ก็ได้ we're ซัพพอร์ต committed to fully supporting Material U when they ship later this year. อืม These are just a few of the updates in Flutter Google Map ก็ไม่ 2.2. ซัพพอร์ตอยู่ดี Join our What's New in Flutter product keynote, sessions, and collabs for more. One more thing. Here at I.O., we're celebrating by joining forces with Firebase, Google's mobile and web app platform, to create a fun, open source demo showing how easy it is to build a Flutter web photo app booth. powered by Firebase photo booth services. photo booth So before you go, head to photobooth.flutter.dev to check out the code and grab a photo with our mascot เขา open Dash. source ด้วยนะ And with that, it's time to hear more about Firebase with Francis. อันสุดท้ายเป็นฟรานซิส Thanks, Zoe. Our mission for Firebase is to empower you to succeed by making it easy to build and run mobile and web apps. Over 3 million apps use Firebase every month. We know you rely on our products like Crashlytics and real-time database throughout your app's lifecycle, and we rely on your feedback to continuously improve our offerings to suit your needs. I'm happy to share what we've been working on to help you accelerate your app development, ensure high-quality app experiences for your users, and keep your users engaged. Firebase's fully managed infrastructure products help you speed up and simplify development. But adding new features can still be time-consuming and tie up engineering resources. Designed to increase productivity, Firebase extensions are pre-packaged solutions that let you quickly add more functionality to your mobile and web apps, like translating text with the Google Cloud Translation API or exporting Firestore collections to BigQuery. And now we're expanding and releasing new extensions with companies you know and trust so you can do even more, like quickly integrate payments processing with Stripe, search Firestore with Algolia, send email with MailChimp, and communicate with your users via MessageBird, all without having to write any code or learn new ตัว APIs อื่น on เปิด your มาหมด own. แล้วแต่ว่าอัลกอเรียก็ So ไม่ let's ต้อง say you're an implement เอง e-commerce แล้ว app and you ไม่ต้อง want to ทำเอ keep งแล้ว customers informed about the status of their orders. ทำ full text You search can ได้ use the new MessageBird extension to send triggered messages to your users. ดีตรง It's เนี้ยแหละ easy to set up with just ไป a กับ few เติร์ดปา clicks ร์ตี้ in the ง่ายขึ้น Firebase นะ console. And once it's installed, you can add or update documents Pricing in มันจะต่างจาก Firestore, เราไปใช้ and the ของ third MessageBird party เอง extension เยอะ will automatically send messages to your customers on จริง channels ถ้า like ใช้ third messaging party apps ก็น่า or จะทำอะไรได้ SMS. เยอะกว่าป่ะ This implementation that normally ก็ would จริง have taken days เพราะว่าแบ can บ now be done in Firebase hours ก็พยายาม with จะเป็น Firebase middleman extensions. ก็พยายามจะ Check out ทำตัวเอง extensions เป็นกลาง now ที่ to สุด see อะไร how เงี้ they ย can help you expand your app's functionality without a lot of additional work. Once your app is live, users expect it to be fast and responsive. Performance monitoring presents mobile and web app performance data, so you know exactly how users are experiencing your app from their point of view. We're pleased to share our latest updates to performance monitoring. Now, you can track and improve your performance metrics in real time. This lets you monitor the rollout of a new app release within minutes and identify issues before they become major problems. But that's not all. We redesigned the performance monitoring dashboard to help you better identify your most crucial performance issues. The new comprehensive trace table lets you compare trends across your metrics and zero in on the biggest changes that need your immediate attention, like a network call that's been running slower than before. This is in addition to the customizable metrics you can select to appear right at the top of the dashboard. So if you want to keep an eye out on the performance of a new API call you've just added, or make sure a network request isn't too slow, you can track that front and center right in the dashboard.
Get started with performance monitoring today to ensure your users experience the best version of your app. Another challenge you can turn to Firebase to help you solve is user engagement. And that's where Firebase Remote Config comes in. Remote Config lets you update the behavior and appearance of your app for different audience segments without releasing a new version. This lets you run A/B tests, roll out new features, or push custom experiences to groups of users, all from the Firebase console. Now, while A/B tests are a great tool, it can take some time and expertise to set up, run, analyze, and roll out the results. And that's why we're launching a new feature called personalization, which uses the power of Google's machine learning to automatically deliver the best experience to each of your users individually. Setup is simple, and personalization starts to deliver optimized experiences within hours. Best of all, you don't need to manually analyze the results and pick a single winning experience to roll out. So let's say you're a game developer and you want to balance the difficulty of your game to keep users engaged. With personalization, you can set up different options and then ask Firebase to figure out the rest for you. Personalization automatically learns which types of users respond best to which difficulty settings. It then assigns each user the right sets of value to maximize their enjoyment, whether they are a more casual player or prefer more of a challenge. To get ready for personalization, install the Remote Config SDK today. And if you want to test out personalization right now, just join our alpha program, where you can get early access to it. พี่ตีต้องพูดแล้วว่าเขา With every เราจะ improvement จ to อย Firebase, อัลฟาโปรแกรม we ได้ยังไง aim to พี่ take away the hard work for you, so you can จำ URL ไม่ได้ delivering the amazing experiences อยู่ใน that Google people Form rely on every day. Now, I'll pass it over to Kamal to share more updates on machine learning. ยังมี machine learning มันอีก5 นาทีเหรอ like to meet other people in the community who ผมชอบ remote config personalization นะแต่ว่า เท่ดี เขาเพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันที่แล้วเองรีบจัง ในอัลฟาปะ ใช่ ส่งเมลมา5 วันที่แล้ววันนี้ประกาศแล้ว We've seen in many ways AI is making our products more helpful in people's daily lives. These inspiring stories are made possible by developers just like you, applying machine learning to solve the problems they're passionate about. But machine learning is evolving at an incredible pace with new algorithms, hardware, data sets, new use cases. We don't expect you to be an ML expert. Instead, we build our platform so you don't have to be. So today I'm going to show you how, with no ML expertise required, you can build these experiences on the platforms that you care about, whether it's on mobile, the web, or in the cloud. Say you're a mobile developer and you have an idea for a new app that reacts to different sounds in your environment, like traffic or bird songs or music. How would you build this app? The first step is to look for existing models. On TensorFlow Hub, you can find hundreds of pre-trained models for video, image, text, speech, and audio. Here, you will need an audio model, and this one by Google can recognize a variety of different sounds. The next step is to build this model into your app. To make it easy to integrate a model into your Android app, we've provided the TensorFlow Lite task library, which gives you simple APIs and data structures that work in the language you use. This allows you to go from all this code to this. Finally, to recognize your own sounds, you will need to customize. Building your own model can be time-consuming. It requires taking several uploading your own data, labeling it, defining features, and more. TensorFlow Lite Model Maker automates these steps for popular use cases, allowing you to take a state-of-the-art model and customize it using your own data set with only a few lines of code. As you can see, in just 3 simple steps and no ML experience, you can build an app that recognizes any specific sound around you. And that's just one example. You can go wherever inspiration takes you. The web is another area where we're making it easier to build AI applications. JavaScript is one of the world's most popular languages with millions of developers. TensorFlow.js, our JavaScript library, lets you build AI experiences in your website without having to install a single SDK.
It runs directly in the browser, and all you need to do is reference it in your code, include the model as a JSON file, and you're good to go. Let's take a look at an example. Imagine you want to detect spam in user comments. Bots can generate a lot of spam. By capturing it directly in the browser, you can save on server costs and improve user experience. A use case like this requires a text model that's been trained with existing comments. Luckily, TensorFlow Hub also offers a text model you can start with. And you can test this one directly in your browser before even including it in your web app. Now, not all comment spam is the same, and you might have specific examples for your community. To customize your model, you can use TensorFlow Lite Model Maker again. And since you're on the web, let's use Colab, Google's hosted notebook service, which allows anybody to run Python code through the browser. Colab gives you free access to TPUs and GPUs, so we can customize the spam detection model much faster. ML in the browser opens up many new exciting use cases for millions of web developers. For example, you can now use the entire collection of TensorFlow Lite models with TensorFlow JS, so they can directly be used on the web, no conversion required. And the new Web Bluetooth API is compatible with TensorFlow Lite for microcontrollers, so you can deploy models to a tiny board directly from your browser without installing software. As you can see, whether you're a mobile or web developer, you don't have to be an ML expert to start building these experiences. To help you get started, we've created a new on-device machine learning site with learning pathways and turnkey solutions where you can learn how to build common apps like the mobile and web examples I just shared. These tools are available open source and complement our set of cloud AI products, which support every type of ML developers. But we know that it can be frustrating to juggle with the various tools, frameworks, and platforms. This can make it difficult to manage your models efficiently. To solve this, we have an exciting announcement. I'd like to introduce Vertex AI, a new managed machine learning platform that is built off of our experience in creating machine learning tools. It incorporates new features that let you experiment and deploy faster while simplifying model management. Let's revisit our comment spam example using data from BigQuery. First, with Vertex AI, we don't need to build a model ourselves. AutoML can take care of that for us. No code is required. Just press the train button and AutoML will search state-of-the-art models, customize them to build just the right one for you completely automatically. Of course, you can also bring your own ML code written in popular frameworks like TensorFlow and use Vertex AI to train faster at scale. Next, Vertex makes it easy to understand and test our model. Here we can see a solid accuracy improvement, and we can use feature importance to tell us which inputs our model relies on most to make its predictions, giving you more transparency. Here, the comment text is the biggest indicator of whether our model marked it as spam. We can also easily test the model in the console. For this example, our model is 99.8% confident that this model is spam. So we have a great model, but we're not done. In reality, we will need to keep iterating on this model. We need to make sure new comments are classified correctly. And if spammers adapt, we should update our model by retraining it on new data, evaluate it, and redeploy it. This can be a lot of work. To automate this process, Vertex AI includes Vertex Pipelines, a new feature that helps you manage your models in production by letting you define and launch pipelines using Kubeflow or TensorFlow Extended. This is what our spam detection example looks like. With the output generated from each step, you can track the artifacts across the whole process. This makes it really easy to have Vertex AI automatically retrain your model on new spam data and redeploy it only if your quality targets are met. And we've already seen some great use cases from our beta partners. For example, Portal Telemedicina, a Brazilian healthcare startup, used Vertex AI and its model validation features to scan thousands of ECGs for heart problems across Brazil and Africa, helping doctors better detect and triage high-risk patients. We can't wait to see what you build with Vertex AI. Check out our resources or get started by going to your Google Cloud Console. Many of you have made our AI tools what they are today. And on behalf of the ML teams at Google,
Thank you. What inspires me the most is seeing what you do with these new tools in your hands. Whether it's on your phone or your browser or on tiny devices, we are amazed by the things you build. Things that we could have never imagined. Things like what we saw in the video of Jason Barnes and his prosthetic arm, which gave him back his ability to drum. That is truly amazing. Now I'd like to turn it back over to Jason. You can build and build and build. There's always endless possibilities. The things you can do with machine learning are truly incredible. Some of the most exciting examples I've seen recently have been through the work we're doing with startups around tackling climate change. Over the past 2 years, we've supported dozens of sustainability-focused startups in Japan and Europe, and we recently launched our first accelerator in North America. We're helping 11 startups use machine learning to tackle big challenges, from creating carbon-negative concrete to making everything from office buildings to pet food more sustainable. These are companies like Yardstick, who saw there was a huge opportunity to store CO2 from the atmosphere into the soil and decided to build the tools that were needed to measure it. They're using Google Maps, TensorFlow, and our compute platforms to allow instant carbon level testing. This can enable large-scale adoption of sustainable agricultural practices that will capture more carbon in the ground. Examples like this show how developers coming together can be such a powerful force. And that's what makes moments like I/O so special. While you're here, we encourage you to visit the Community Lounge to find and join the community group that's right for you. Now, we've covered a lot of ground today, but there's more our team wants to share with you. One of the benefits of a virtual I/O is that you can check out any session you want. No waiting in line or having to pick and choose what fits in your schedule. All content will be available on demand, so I encourage you to step outside of your comfort zone and explore something new. For developers interested in emerging platforms, we have updates from AR Core about new APIs and information on the new industry-wide Matter initiative for the smart home. We also have updates from the ads team, Google Pay, and others, as well as sessions and code labs to get you started on everything you've heard about today. And we've created I/O Adventure, which is an interactive environment where you can visit product domes, play with interactive demos, and chat with attendees. You can also hear directly from the experts with 26 live Ask Me Anything sessions with Googlers you know and love. We're here to support you as you build your next amazing products. This year has shown us so much, how interconnected we are, how resilient we are, and how powerful we are when we all work together. I hope we can take what we've learned and build the world we need for the future. So enjoy I/O. Connect with each other, learn new things, invest in yourself and in the community. I can't wait to see what you build, and I look forward to seeing you all in person soon. Thank you.เฮ้ยเราเข้าไปเดินในงานได้แล้วหรือยังนะมาแล้ว go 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 เผื่อใครไม่รู้นะครับก็คือเราสามารถเข้าไปเดินในงานได้เนาะเดี๋ยวจริงฝากพี่ตีโพสให้หน่อยสิได้ไหมพี่ URL เหรอใช่ครับ URL ของงาน Google I/O ที่ให้เราเดินเข้าไปเดินเล่นนะครับแป๊บนึงนะครับผมเขาบอกว่ามันเจอด้วยใช่ไหมแบบเราไปตีกับเล่นกับคนอื่นได้พอพี่เจอเบนพี่ก็จะท้าสู้แล้วพี่ก็จะต้องปล่อยโปเกมอนเลือกโปเกมอนทั้งหมด6ตัวมาสู้ใช่ป่ะใช่เนี่ยมันมีให้เราไปเดินเก็บไม้เบสบอลไงแต่ผมจะไปได้หาไม้เบสบอลมาตีพี่เดี๋ยวผิดเกมละมันมีให้หาไม้เบสบอลจริงๆจริงเหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้ต้องเล่าให้คนในงานก่อนเนาะคนที่ฟังก่อนเนาะว่าแบบมันเปรียบเสมือนที่งาน Google I/O เพราะว่างาน Google I/O มันจะเป็นอย่างนี้ที่จะให้เราเข้าไปเดินในงานได้จริงๆแล้วว่าก็จะมีซุ้มของแต่ละโปรดักต์เนาะให้เราเข้าไปเดินใช่ไหมก็มีซุ้มกิจกรรมซุ้มนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นวิชวล
วิชวลก็เราก็จะเดินไปที่ซุ้มต่างๆได้ผ่านบนหน้าเว็บนะเฮ้ยอันนี้ชอบเวลาเดินตัวซ้อนการเป็นการบวกเลย หา URL ไม่เจอป่ะเดี๋ยวผมแปะให้สักครู่ครับฝากพี่ติแปะทีเจอแล้วไม่ใช่อันนี้Adventure ครับเราต้องล็อกอินตัวเขาแล้วก่อนรีโมทได้ด้วยถ้าคนไหนเป็น Googler มันจะขึ้นเลยว่าคนนี้คือ Googler แล้วเราสามารถพิมพ์คุยกับเขาได้เลยของดีเจ๋งอันนี้เดี๋ยวผมปิดแชร์จอก่อน ขออนุญาตแชร์จอของตัวที่จะไปเดินเล่นเนาะจริงๆอยากให้ลองเล่นไปด้วยกันครับนี่ปึ๊บมาแล้วรบกวนทีครับเอาขึ้นไปอันนี้กำลังแต่งตัวอยู่ชอบความมีเสียงด้วยอ่ะเสียงเดินมันเหมือนแบบ Minecraft เลยแล้วคืออุปกรณ์แต่งตัวให้เราไปสำรวจเพื่อหามาแต่งจริงใช่น่ารักเชียวทุกคนได้อยู่เซิร์ฟเวอร์ด้วยแมปทำดีมากแบบกดวาร์ปไปโซนไฟล์เบสโซนอะไรอย่างนี้ได้เลยผมแดงไปเลยชอบนี่ชอบความแบบ accessibility มากค่ะคือเขาซีเรียสมากนะขาให้เลือกอ่ะใช่คือคุณจะเลือกขาเดียวก็ได้คุณจะเลือกขาเทียมก็ได้อันนี้คือชอบจริงๆนะคือ personalize จริงๆอ่ะคือแต่เอาจริงในงานเขาก็ทำมาดีนะคือแบบเอาจริงเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบสมมติถ้าเราเป็นบุคคลพิการใช่ไหมคือเราสามารถเข้าไปร่วมงานได้ดีมากด้วยเพราะเขาดูแลช่วยเราดูนั่นนี่เรียกว่าทุกอย่างในงานดีไซน์แบบสำหรับทุกคนจริงๆอ่ะไม่ได้ดีไซน์เฉพาะแบบ developer ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแซนบ็อกซ์ของ Bit Studio อยู่ข้างในนี้ครับผมอยู่ South East อยู่เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันปะผมเซิร์ฟเวอร์0เซิร์ฟเวอร์เดียวกันครับตรงไหนกันครับมันวาร์ปได้นะโอเคงั้นเจอสักที่เจอกันแอมพิเทเตอร์ไหมครับได้ครับแอมพิเทเตอร์กดในแผนที่ซ้ายหรือกดซ้ายบนตรงแบบครับแล้วเลือกแอมพิเทเตอร์ได้เลยโอเคทำดีจริงเดี๋ยวพอผมเล่นแซนบ็อกซ์แบบนึงเพิ่งแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวขอใส่เพลงเข้ามาด้วยอันนี้น่าจะไม่ได้ยินเสียงเพลงโอเคเสียงดังไปมั้งเสียงแบบทำดีจริงชอบเลยเราชอบแบบนี้ทักทายเข้ามาแล้วพี่ตีมาแอมพิเทเตอร์เร็วพี่สัญลักษณ์1+2คืออะไรวะคนซ้อนกันอยู่ใช่มันเหยียบกันเหมือนเขาแบ่งแบบให้เป็นช่องๆเหมือนเป็นคลัสเตอร์ของมาร์คเกอร์ใน Google Map เลยอ่ะใช่เพราะมันถือของมือซ้ายมือขวาได้ด้วยเจอคริสเบรนอ่ะเฮ้ยเจอฮิรัญญาด้วยฮิรัญญาที่เคยมาไทยอ่ะทีมไฟเบสคริสเบรนด้วยแอมฟิเทเตอร์เจอแล้วเหมือนคนไหนที่เป็น Googler เขาก็จะมีโลโก้บอกเลยว่าคนนี้คือ Googler ผมมาแล้วผมอยู่ข้างคุณเอกคุณเอกใส่หน้ากากด้วยทำดีจริง
ไปหาของรางวัลที่ดีกว่า แต่เว้นเรามาสู้กันไม่ใช่ ทำดีครับ จริงๆแนะนำไปเดินเล่นนะ แล้วก็ที่เด่นคือแบบพอเดินใกล้ใครอ่ะเราจะแชทกับคนนั้นได้เลยอ่ะ อ๋อเหรอ ตีมามันคุยกับคนรอบๆข้างได้ มันจะมีชแวร์ให้เราบ้างถ้าเราเล่นเกมเยอะๆแล้วเขาจะส่ง อันนี้คุยกับฮิรัญญาอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเป็น virtual swag อ่ะ ทุกคนเดินไปไหนอ่ะ เจอตัวเขายังไงเห็นปะของกดลูกศรได้ไหมอ่ะ เลเซอร์มีฮิรัญญาเขามีแบบไม้คาถาด้วยมันมีไอเทมให้เก็บเยอะแน่เลยอ่ะ มีพี่ตีลองหาที่เป็นกล่องอ่ะเราเดินชนกล่องมันจะได้ของมันตกปลาได้จริงนะ วอกกี้จากคนนี้แจกวอกกี้ตรงข้างๆรถสีเหลืองไม่แหลกเลยนะทำดีเหมือนกันของถ้าเครื่องผมกระตุกหน่อยมันมี NPC ด้วยนี่ตกปลากันได้ด้วย NPC อาจจะใช้ลัมด้าในการคอมมิวนิเคชกับเราไปหาเบ็ดตกปลาได้แต่ที่ไหนเฮ้ยเก้าอี้นั่งได้แล้วมันเป็น private chat เบนนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันนะใช่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นโต๊ะเดียวกันเป็นที่อยู่จะบอกว่าอยู่ไหนดีวะ มองไม่ถูกเลยเยอะก็บอกว่าเจ๋งดีนะจริงมันช่วยแบบให้ไวท์ของการไปเดินเล่นใน I.O. ได้อ่ะใช่ให้จริงๆมันให้ความรู้สึกดีมากเลยนะเพราะว่ามันเอาจริงก็ไม่เคยมีงานไหนที่เราได้ทำแบบนี้ป่ะใช่ของเดิมมาถึงว่าคือจะเล่นเกมด้วยกันระหว่างช่วงที่งานจะเริ่มอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือบูธไฟเบสแล้วโอ้เท่ว่ะผมไปไหนดีไปอยากไปดูบูธบอกว่าถ้าเราเดินไปชนไอ้ป้าย I.O. เราจะสามารถเซลฟี่ได้ชอบความมีเขาเก็บแอคทิวิตี้ที่เราทำกันตอนที่ไปที่งานอ่ะมอยเนี่ยแต่ผมว่ามันขาดแอคทิวิตี้นึงนะที่เขาไม่ได้ใส่ลงไปอ่ะเดี๋ยวหรอคือการต่อคิวเข้าเซสชั่นต้องบอกว่าการต่อคิวเข้าเซสชั่นแล้วก็เซสชั่นเต็มเข้าไม่ได้ใช่ทั้งเจ้าอยู่หน้าห้องแล้วแบบดูออนไลน์จากข้างนอกก็ได้เฮ้ยแล้วแบบว่าถ้าอยากจะแบบว่าออฟฟิศเอากับคนที่อยู่ที่บูธอ่ะเขาให้จองผ่านมันจะมีคาเลนด้าเด้งขึ้นมาเลยเว้ยเชื่อมกับตัว I.O. ใช่ไหมมันจองได้อยู่ให้จองเวลาโคตรเจ๋งอ่ะทำดีอยู่นะผมว่าใช่คือของผมค้างไปแล้วตอนเนี้ยเข้าไปเล่นไม่ได้ชอบความที่แบบเดินไปหน้าแผนที่แล้วมันก็เปิดแผนที่ข้างๆให้อ่ะอันนี้อยากได้ไม้คาถามากตีไม่มีครับไม้คาถาไฟเบสนี่ผมได้มาแล้วนะมาจากไหนวะไปที่ตรงไฟเบสครับห้องไฟเบสเขาจะมีกล่องที่แจกไม้คาถาอยู่ที่ไหนวะไม่อยู่ในห้องแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นกล่องที่มันล็อกไว้ป่ะใช่เดินชนกล่องได้เลยแล้วเราน่าจะเล่นกัน เพลินไปละลืมไปแล้วว่ามีงานอยู่ลืมไปแล้วว่าเรายังไลฟ์กันอยู่นะครับทุกคนหยุดเล่นได้แล้วพวกเด็กติดเกมโอเค ผ
ผมอยากหาแซนด์บ็อกซ์ของคนไทยอ่ะผมอยากไปดูอ่ะคุณเอกจริงๆแนะนำผู้ที่ชมอยู่นะก็ให้เข้าไปเดินในงานแล้วก็ลองดูแซนด์บ็อกซ์ของคนไทยครับชื่อว่าให้เซิร์ชไปเลยไหมไม่จริงๆน่าจะมีป่ะเขาน่าจะให้เราเซเลพอร์ตไปได้เลยตามภาษาเกมนะใช่ไหมบิดดัสตูดิโออ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างล่างแชร์เปียโนป่ะดิจิตอลฟอเรสต์ป่ะน่าจะดิจิตอลฟอเรสต์น่าจะโซนนั้นนะโซนที่เป็นแซนด์บ็อกซ์มันโหลดช้าแล้วใช่ไหมมันเริ่มแหลกแล้วกลับมาเล่นตอนไม่มีคนดีกว่าตอนมันลางโอเคทุกคนเลิกเล่นเกมครับทุกๆคนกลับมาก่อนนี่มาดีเฮียอยู่นี่มาดีเฮียโอเคพร้อมแล้วเพราะว่าได้คาถาแล้วพอใจแล้วเขาบอกว่ามีคนแชทมาบอกเนี่ยครับในไลฟ์บอกว่ามีเพจในงานด้วยเฮ้ยถ้ามีเพจในงานเราก็ต้องไปหาพี่อู๋สปินไนท์จะเขาจะอยู่ไหมนะผมเจอคนหนึ่งพี่เอกเขาเดินเข้ามาคุยกันแล้วบอกว่า Hello YouTube คนนั้นชื่อว่าป๊อปไอโอเคโอเคมาบน YouTube ข้ามไปแล้วแต่จริงๆก็กินพอประมาณเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคือด้วยความที่มาโหลดอินสแตนต์ของแต่ละคนเข้ามาด้วยแต่มันก็คือจ็อกเก็ตแหละก็ใช่แต่ว่าตอนที่มันเรนเดอร์คือตอนที่มันซิงค์อันนี้เข้าใจไงตอนที่มันเรนเดอร์มันก็ควรจะแยกกันปะเพราะมันดูกระตุกมากคือแบบทุกคนที่กดเลยเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก่อนเนาะโอเคโหขนาดงานจบไลฟ์จบแล้วยังมีคนตามดูไลฟ์เราอยู่ประมาณต้อง45คนเยอะอยู่เหมือนกันบุคคลที่ไม่หลับไม่นอนในเวลา 3:00 กว่าปกตินี่ ชอบก็คือปกติแล้วอ่ะเวลาเราไปที่งานอีเวนต์ใช่ไหมเวลาจะเข้าไปจอยคอมมูนิตี้ใดคอมมูนิตี้หนึ่งเนาะเขาจะมีคอมมูนิตี้ไกด์ไลน์ให้เราทำตามสิ่งที่ต้องเลี่ยงเพราะว่าเรากำลังเจอคนทั้งโลกไงถูกไหมมาจากที่ไหนไม่รู้มีบุคลิกต่างกันเชื้อชาติต่างกันสถานะต่างกันไงเขาจะมีไกด์ไลน์ให้ว่าสิ่งที่เราควรระวังในการพูดนะแบบมันมีเรื่องเชื้อชาติเราอย่าพูดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าความดังอะไรอย่างงี้ใช่เนี่ยอันนี้ก็มีให้กดเลยนี่มีเป็นหน้าเว็บอยู่แล้วเนาะstalking กับ following เมื่อกี้พี่เดินตามเบนพี่ก็ผมจะฟ้องคือแบบชอบแบบคือมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบการพูดเรื่องเพศเรื่องอะไรที่มันดูไม่ดีใช่ไหมแบบพูดถึงกับการแต่งตัวคนท้องคนพิการอะไรอย่างเงี้ยแบบลักษณะร่างกายอายุอะไรเงี้ยคือควรระวังในการพูดประมาณนั้นจริงๆเราบอกว่าคอนเฟอเรนซ์ทั่วโลกก็จะเป็นเวนี้กันหมดอยู่แล้วใช่ครับเฮ้ยมันมีพวกคีย์ลัดด้วยว่ะมีคนเดียวเล่นอยู่บนล่างๆซ้ายขวาดูแลที่ขาดไปก็คือฮะจริงเหรอพี่ไม่จริงในคอนโทรลเลอร์เราผมเอาภาพคืนไงพี่เฮ้ยได้จริงว่ะโอ้โหแล้วภาพแย่มากเลยภาพพิกเซลเลตมากอ่ะกดขึ้นลงมาซ้ายขวามันมีอะไรให้เล่นดีนะETA เยอะน่าจะเยอะนะถ้าดูแล้วเนี่ยใช่หรือว่าที่ฟีเจอร์โปรดักต์ออกมาน้อยเพราะว่าทำสิ่งนี้อยู่จริงนะเดี๋ยวเอาคนครึ่งบริษัทมาทำในช่วงที่ผ่านมาเบนเมื่อกี้เบนคิดว่ามันพูดเล่นใช่ป่ะมันได้เหมือนที่เอกได้จริงๆนะก็ลองกดไปดิผมกดแล้วจอก็ลายเลย
แล้วก็สิ่งที่คุณได้ลองเล่นนะครับมีบางอย่างที่ไม่ตรงจริงก็คืออาหารที่เป็นรสพิซซ่าแจกตลอดเวลาไม่จริง ไม่จริงแน่นอนแล้วก็ไม่มีพนักงานเนาะปกติจะมีสตาฟทั่วงานแล้วปีที่แล้วได้ปี2019จำได้ว่าไปหยิบกล่องอันนึงมาเขียนว่าเป็นผัดไทยเปิดมาแล้วถ้าจำไม่ผิดข้างในจะเป็นสลัดกับผัดวุ้นเส้นหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่ผัดไทยที่ฉันรู้จักมาเขาเขียนภาษาอังกฤษเลยนะว่าผัดไทยใช่แต่เราอ่านแบบมันไม่ใช่ผัดไทยที่ฉันรู้จักแล้วมันมีผักแปลกๆมาแบบแครอทอะไรอยู่ในนั้นคือแบบมันจะเหมือนฟีลลิ่งเราไปกินร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศเนาะเขาก็จะมีสูตรเขาแต่ว่าจำได้มีอันหนึ่งอร่อยมากที่เป็นแบบเคบับแล้วข้างในเป็นไก่สเต๊ะคือมันเป็นแบบฟิวชั่นที่แบบเฮ้ยชอบมากแต่ว่าเคบับชิ้นเท่าแขนก็กินไม่ไหวสมมติว่าถ้าเราจะจอย private chat ไม่ได้ใช่ไหมแค่เขียน+1ใช่ไหมถ้าเราจะจอย private chat เราต้องไม่คือถ้าพี่อยู่ใกล้ๆก็คือคุยกันได้เลยอ๋อคือข้อความที่เห็นมันก็จะอยู่ในระยะใช่ไหมใช่เดี๋ยวพี่สอนวิธีคุยภาษาอังกฤษกับฝรั่งนะสีเหลืองมีเลยว่า can you ไม่ได้กับผมก่อนเหรอไปอะไรนะขอโทษสีเหลือง yellow พี่โตเวลาไปเจอคนทั่วโลกก็คือเราถามไว้ก่อนเลยว่า can you speak Thai หรือเปล่าถ้าคำรู้ได้ก็ตอบพี่ว่าชื่อคนนั้นคุ้นๆป่ะเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าพูดไทยได้นิดหน่อยพูดอังกฤษไม่ได้เลย ครับพูดอังกฤษไม่ได้เลยผมก็พูดอังกฤษไม่ได้เหมือนกันครับมีน้องพร้อมมาอยู่ข้างๆพูดแต่ไทยได้เลยเดี๋ยวนี้มันทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่แล้วก็วิ่งมาที่หาพี่เอกนั่นแหละทุกคนมารวมตัวกันดีถ้ามันคือเข้าใจป่ะมันเป็นเกมที่แบบคอมมูนิตี้สำหรับคอมมูนิตี้เฉพาะอ่ะมันเลยไม่มีการบูลลี่ไงเพราะถ้ามันมีการบูลลี่ได้นี่คือชิบหายละนี่ทุกคนอยู่ตรงไหนกันเนี่ยตอนเนี้ยผมจะบอกไงดีอะพี่พูดยากจังเลยอะโซนไหนอยู่ด้านขวาของ Amphitheater เซ็นเตอร์ครับผมนั่งเก้าอี้อยู่ Amphitheater เหรอ Amphitheater ออกมาด้านขวาป่ะผมกำลังขึ้นไปนั่งเก้าอี้กับคุณเอกตอนนี้อยู่ตรงเธียเตอร์ตรงกลางเลยพี่ตรงกลางแบบเป๊ะๆเลยครับมันเป็นถนนที่ตัดอยู่ตรงกลางครับของ Amphitheater นะครับผมเฮ้ยพี่ติเข้ามาอยู่ใน Amphitheater ว่ะPatrickผมเข้ามาอยู่หน้าเวทีแล้วคนคุ้นเคยทั้งนั้นแต่ความรู้สึกเวลา user มันทับซ้อนกันอ่ะเหมือนไอ้ user อีกคนนึงอ่ะไปกินอีกคนนึงนะใช่คนสุดท้ายจะได้อยู่ข้างบนไม้เบสบอลได้มาแล้วเดี๋ยวไปตีหัวใครสักคนพี่คอมมูนิตี้ไกด์ไลน์พี่เปิดอ่านพี่ห้ามตีหัวคนได้มาเบสบอลก็ถ่ายรูปก่อนเวลาถ่ายรูปชอบวิธีที่เขาให้เซฟอ่ะคลิกขวาแล้วกดเซฟที่เบรกขวาเพื่อเซฟโอเคจริงปะเนี่ยดีใช่ไม่ทำไฟพี่ไอด้วยเยี่ยมเซตติ้งมีอะไรบ้างมิวสิกเปิดปิดเพลงได้ Sound Effect Dark Mode เปิดปิดได้ Enhance Contrast โอ้โหทำเผื่อด้วยเป็นNew Chat ก็มี Visitor Mode ก็มี Offline Mode ก็มี Offline สำหรับเล่นคนเดียวเลยใช่ความแลกก็จะหายไปพี่เอกไม่ตอบแชทผมได้นิดอะไรได้นิดหน่อยครับเยี่ยมเลยเราไปปาร์ตี้ไหมได้ไหมว่าแต่มันมีโซนปาร์ตี้ไหมนะใช่เพราะว่าปกติเป็นงานของเราที่มี after party ใช่ไหมใช่อะไรอยากรู้ว่าที่นี่มันจะจัด after party ยังไงเพราะว่าในแต่ละปีอ่ะมันจะมีนักร้องเนาะที่มาจัดคอนเสิร์ตให้เราเอามาเครื่องดื่มของกินเนาะซึ่งไม่รู้เขาจะทำยังไงฮะเพราะตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนคนไทยหมดเลยนะ
เชื่อหาไม่เจอว่ะ ปี จบแล้ว ไป พี่ ไอ ตี เวนเจ บ๊า อย ร์ บาย ตอนเนี้ย ถัดมาทางขวาของ IO ของ Amphitheater ด้านขวา เดียวเลย ใช่ครับ เฮ้ยเดินไม่ได้ชน ผมชอบคนเมื่อกี้ พี่ตี ฟอร์มออกตาย กเก้าอี้ฟาดหัวเขาเลย คือมันแหลกวะ ทำไมพวกคุณไม่อ่านใน community guideline ตอนนี้เหมือนไม่มีเซิร์ฟเวอร์เดียวด้วยนะไม่มีเซิร์ฟเวอร์อื่นให้เลือก ใช่ ซึ่งเราไม่รู้ user เท่าไหร่ แต่ว่าผมยังไม่เห็นคุณจิรวัตรเลยครับ เฮ้ย ทาง disconnect เลยอะ มี user บางคนได้ด้วยนะ disconnect เลยอะโคตรโหด เนี่ยพี่ตีเขารอโฟโต้กรุ๊ปกับพี่อยู่นะ ใช่พี่ตี อันนี้ใครที่กำลังชมอยู่ครับ ก็มาเจอกันได้ที่ตรงกลางแมปนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูพี่ตีไปดูที่ผมแชร์หน้าจอได้พี่จะเห็นจุด พี่ตี ได้ ผม แป๊บนึง ผมมารับ พยายาม connect connect ได้แล้วแป๊บนึง นะดูที่ผมแชร์จอครับ ผมอยู่ตรงกลางเลยใครที่ยังดูอยู่ก็มารวมตัวกันครับ ของแมป Amphitheater เหรอ ใช่ครับ ด้านขวา Amphitheater นิดเดียวเจอเลยจริงๆถ้าทุกคนยืนซ้อนกันมันแบบบวก10มั้ย เนาะ แบบคนทาง IO มายืนซ้อนกันก็แบบบวก100รอเนี่ยเจอแล้ว โอเคมาครับบูชารับหนึ่งนะ จ้าทุกคน ผมขอโพสต์ลงเฟซก่อน เรายืนแบบสลับฟันปลาไหมเป็นตารางหมากรุกมันจะได้ไม่บังกัน แก๊งคนไทย คนไทยใน IO ไม่มีตุ๊กตา Android ให้เพ้นท์น่ะหรือว่ามี ผมเห็นบางคนถือกล้องด้วยนะเอาไปถ่ายเซลฟี่ได้ เฮ้ย นี่ไง กล้องมันทำอะไรได้หรอ พี่ตีมาอย่างออกมาแล้วพี่ตีเซลฟี่กัน กล้องถ่ายเซลฟี่หรอ ทำดีอ่ะโอเคครับ ก็จริงๆแล้วเราควรจะไปนอนได้แล้ว ไปนอนนะคือพรุ่งนี้เราตื่นมาเล่นก็ยังได้ไง ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย แต่ถ้าไม่นอนเนี่ยพรุ่งนี้จะตื่นไม่ได้แล้ว เฮ้ยมีตุ๊กตาฟัตเตอร์ด้วยเห็นไหมซ้ายล่าง เฮ้ย เขาชอบแบบมีรถเข็นว่ะ มีป้ายไฟเบรดพี่ตีไม่เอาป้ายไฟเบรดมาด้วยอ่ะเฮ้ยหัว Android ไม่ได้นอนแล้วล่ะกูว่า โอเคครับพี่ผมว่าผมปิดแชร์จอดีกว่าไม่ผมจะออกก่อนพวกคุณ จริงออกที่ว่าแค่ปิดแชร์จอแหละแต่ยังเข้าเกมอยู่ ทุกคนเลิกเล่นเกม ล็อกเอาท์แล้วนะ ทุกคนควรไปนอน ทุกคนควรไปนอนไม่เบนเดี๋ยวพี่ล็อกอินทิ้งไว้ล็อกอินทิ้งไว้ไง เป็นที่เลยคือ โอเคครับก็จริงๆก็จบไปแล้วเนาะ Keynote สำหรับงาน Google I/O 2021 ซึ่งมีทั้ง Google Keynote ปกติที่เป็น Keynote หลักแล้วก็เป็น Developer Keynote เนาะเอาจริงตอนที่เป็น Developer Keynote ผมก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ มัวแต่เช็คนู่นนั่นนี่ใช่ ต้องรีแคปอะไรบ้างจริงๆเอาแบบสั้นๆง่ายๆของ Developer ก็จะมีหัวข้อก็มี Android Flutter Firebase Web Machine Learning ครับอย่าง Android ก็มีอะไรบ้างพี่เอก Android ก็มี Android 12 Android Studio ที่ ActiveFox เข้า Beta แล้วก็ Jetpack Compose ก็มีพวก Micro Benchmark อะไรพวกนี้ใช่ Micro Benchmark กำลังเป็น Alpha อยู่อะไรอย่างนี้แต่เขายังไม่เปิดตัว library อีกตัวใหม่ที่พี่แอบไปเจอ
ก็ต่อไปเป็นของฝั่งตัวเว็บใช่ไหมเว็บก็จะมีเรื่อง lazy load ที่เขาพูดถึงที่ไม่รู้จะพูดทำไมแล้วก็ตัว core web vital web vitals ใช่ครับก็เป็น Firebase ป่ะพี่ตีนี่ครับ Firebase ให้หน่อยครับมี extension ตัวใหม่เปิดอีกหลายตัวครับตัวที่น่าสนใจก็มีตัว Algolia ที่ทำ full text search ได้ไม่ต้องเขียนเองแล้วอันถัดมาก็เรื่องของ performance monitoring ครับที่มี real time update ให้ดูแล้วก็สุดท้ายก็จะมีremote config ที่สามารถที่จะ personalize ได้แล้วในคอนโซลเลยง่ายๆจะมี Flutter เนาะFlutter เขาก็ประกาศว่าเข้าเปิดเป็น Flutter 2.2 เฮ้ยต้องรีบซื้อลด 50% 2.2 Flutter 2.2 ต้องรีบไปซื้อจริงๆไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มมากเน้นเป็นทางด้าน performance กับตัวtools มากกว่าก็จะมี tools ใหม่เช่นแบบ debug ตัว memory graph อะไรอย่างนี้ก็ไปลองดูกันได้ก็สุดท้ายเป็น machine learning ก็จะเน้นไปทาง3ด้านก็คือ machine learning on mobile on web แล้วก็ on cloud on mobile ก็คือมีตัว TensorFlow Lite task manager task สักอย่างที่ทำให้เรา access ตัวโมเดล TensorFlow Lite เนี่ยได้ง่ายๆโค้ดก็เขียนง่ายขึ้นฝั่งเว็บก็เช่นกันแล้วก็ฝั่งคลาวด์ที่ว้าวๆก็จะมีตัว Vertex AI ให้เราสามารถตัว export data จากตัว BigQuery เนี่ยไปเทรนโมเดลโดยที่มันสามารถทำเป็น Auto ML ได้เลยแล้วก็เราจะเห็น artifact ในแต่สเต็ปของการเทรนว่าแต่ละขั้นเนี่ยได้อะไรมาบ้างซึ่งมันจะช่วยนักพัฒนาในการทำได้มากประมาณนั้นแต่จริงงาน Google I/O ยังไม่จบเนาะเพราะว่ายังมีเซสชั่นทั้ง3 วันมีพึ่ง1เป็นเศษเสี้ยวของ3 วันใช่ก็อย่าลืมไปเล่นพวก Easter egg ที่อยู่ในเมื่อกี้เนาะใช่เผื่อได้ของถ้าเก็บของครบทุกอย่างมีรางวัลอะไรจาก GDE Thailand ไหมครับไม่มีนะนี่คือง่วงมากๆไม่ไหวแล้วง่วงโอเคครับไปโอ้ปิดงานให้หน่อยโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามาไลฟ์ดู Keynote Google I/O กันและอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวเพราะว่าปกติมันเป็นแบบ Physical Event แต่ก็ลองดูคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายๆอีเวนต์ถ้าปีนี้ยังจัด Physical Event ไม่ได้อย่างเช่นพวกงาน Firebase หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์อยู่ครับผมครับก็จริงมีอัปเดตค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็น Product ซะเยอะจริงถ้าเราเข้าไปดูในเซสชันยังมีเซสชันอีกเต็มเลยครับแต่ว่ามันจะขึ้นแบบเป็นพรีเมียร์ไว้ก็คือรอถึงเวลาเซสชันนั้นก็เข้าไปดูได้ก็ใครสนใจอะไรก็ค่อยๆมาทยอยกดแอดลงใน My Session แล้วก็ไล่ดูนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็ทั้ง GDG แล้วก็ GDE เดี๋ยวน่าจะมีอีเวนต์กันมาเรื่อยๆในทั้งปีนี้ก็น่าจะเป็นออนไลน์หมดเลยเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วปีนี้ไม่น่าจะได้จัด Physical Event เลยนะครับวันนี้ประกาศกันตรงนี้เลยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะลอง keep connect กับ community เราเดฟอะไรอยู่เราทำอะไรเราอยากอัปเดตอยากแชร์อะไรก็ลองมาคุยกับทาง community ได้ครับพี่ตีมีอะไรฝากไหมครับยังไม่มีครับผมได้ครับผมโอเคเพราะวันนี้สมควรแก่เวลามากนะครับจะตี 4ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณคุณเอกนะครับคุณเบนพี่ตีมากครับแล้วก็ขอบคุณคุณตั้งด้วยครับที่กลับไปก่อนนะเด็กอนามัยที่แท้จริงได้ครับขอบคุณครับโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ